Bä. Ni duɔr cɛ nuɛni cɛ jiɛk. Is that Mir? Where's Mir? Trying to get me some snacks. Yours, remember the funniest thing? Ni ɛn video cɛ kulɛ wä ni ta. I was thinking about that one time. Ani yɛ riar ɛn däär We got chased by a dog and ran into each other. That was terrible. That was terrible. I literally think about that so much. You guys came back. Came back battered and bruised. Ni ɛn ala ŋa̱t jɔwdun wee rɛy ŋa̱t kä. Goes to him personally as the head of the state. Secondly, I would like to also appreciate the efforts done by the Minister of Defense, followed by the Chief of General Staff, Doctor Paul Nang, as well as General Johnson Olony, who is also the Deputy Chief of Staff for Mobilization and Disarmament. Then I would like also to appreciate the gallant soldiers who have sacrificed their time, their lives, their souls, who have also sacrificed their families, leaving their families and joining and signing up for this great call to go and liberate Akobo that we are now celebrating. First of all, also, I would like to extend my appreciation also to the communities of Greater Jonglei, who also facilitated the movement and understanding also that this mission, I call it a peace mission, so that the people of Jonglei could at least have peace of mind. So all those communities that have given a way so that the gallant soldiers could pass, liberating all the way to Akobo, which is, I believe, is the last inch now within the Greater Jonglei to be liberated. To go back a little bit about what has gone wrong, you know, there's Onyang who will be coming here in Dima to tell us about his history. But what triggered the SPLA to go and liberate Greater Jonglei is that all we know from 2013, we haven't seen any rest. We haven't seen any stability nor development within Greater Jonglei. We know all, most towns have been brought to ashes. Our children are not going to school. Almost 90% of the population are living in IDPs. And within Akobo itself, we know that all these years from 2013 until present, it was under the SPLM-IO. So, which means SPLM-IO is the negative force that is currently disturbing the security of the country and even the security of the citizens. They are there. And for us as the Anyuak, we don't recognize them as the residents of Akobo. They are the invaders, the land grabbers. Even that, we have seen most, I mean, the content of those who are now living in Akobo, most of them are the supporters or are the White Army from all Greater, they call it Greater Lou. And also, they are also those who were displaced from all the way from Bentiu, from Nasir, they gathered into Akobo. So we, as the land owners and those who are directly attached to the land, we thank the SPLM and the SPLA, the SSPDF that came and cleared those negative forces. And now we are calling for the government of Jonglei, all the way to the presidency, to stop all the activities, all the information that were disseminated by those of Ezekiel Lul Gatkuoth, with those of Lul Gatkuoth, Lul Gatkuoth also, who were sending tribal messages in the last 7 days, calling Akobo as a land of the Lou, leaving or excluding the Anyuak, something that they don't know, that Akobo doesn't belong to the Lou Nuer. And these need to be condemned by the citizens of South Sudan, even the government at police to summon those of Lul Ruai and Ezekiel Gatkuoth? Why don't they mention Anyuak in their messages? And they are there representing, like Lul Ruai is representing, he's the spokesperson of Sudan People Defense Force. How come that he is sending those negative messages, excluding, segregating the Anyuak from Akobo? So they need to be, like, held accountable for any damage that will occur, because they are now calling back all those negative forces. They are calling back the White Army to come back to Akobo. That means the effort that was done by the SSPDF will go in vain. The same thing to Lul Gatkuoth also, as he has to be stopped because Akobo is already liberated, and everyone who was in Akobo there is not a resident of Akobo. They were there as internal IDPs. They are supposed to be directed to where they came from. They have to go back to Bentiu, to Waat, to Walgak, not to Akobo again. All the services that they are supposed to be given in Akobo is to be sent there to where they are supposed to, because we don't need IDPs again. So the call is supposed to go to the Anyuak who are the residents, who are the real owners of Akobo. Secondly, also, the so-called commissioner of Akobo, James Jack, he also sent a message which is very negative and also discouraging from someone who called himself a commissioner. He said that all the citizens of Akobo should come back. He told people to hide the guns. That message is outside, that leave the guns at home and come bare hand. So what does it mean? That means people has to come and leave the gun behind. So at any given time, they will go back and rearm themselves. So the message that is supposed to go there, everyone has to disarm. We all know the residents who were in Akobo, those IDPs, they are all armed. No one should come bare hand. If they need services to go back to Walgak or to Uror, they have to come back. Everyone has to come with a gun and hand the guns to Olony, who is the commander in charge of the disarmament. Anyone who didn't hand over his gun is supposed to be held accountable for any insecurity that will incur, because these are the renegades, those who will be, like, doing anything that will create insecurity. Otherwise, from this podium, I appreciate the gallant SPLM. Cɛ gua ala yɛn ciɛ marä tɛtɛ ŋuamɛ ti. La ruacɛ mɛ ma lat kɛ ma liŋ kɔnä. Ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ ala Lol Gatkuoth kɛnɛ Lul Ruai Kɔŋ. Ci kɛn tëëkɛ message mi ci kɛn a gɔ̱a̱r raar mi pek ŋa̱t kä. Ala ɣöö ci kɛn ala thöp kɛn formation. Cikɛ ji̱ kumɛ. Ala tekɛ connection kɛ nɛy ti la nɛɛkiɛn. A ruac ɛmɔ a jɛn ruac ɛn kuɛn wut ɛmɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn, ca lar i̱ cɔal i̱ Dak Nyalɛw. I̱ cɛ na cɔl ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn luɔ̱nyɛ jɔk, banyɛ mec, banyɛ kɛ piny. Yɛn bia wi̱c kɛ puɔ̱nydun. Thilɛ yɛ riɛk. Ɛn täämɛ jɛn ku wut ɛmɔ jɛ la lar ɣän ɣöö nɛnɛ. A jɛn i̱ thilɛ lɔa mi go̱o̱r kɛn ɛ kä Akobo. Wut ɛmɛ a bar. Ɛ kɛn i̱ kɔn ci Kuoth nɛy luäk kɛ ɣöö nɛnɛ ca wecda ca luɔ̱c nɛy. Thilɛ lɔa mi go̱o̱r nɛy kä Akobo. Go̱o̱r nɛy ni bär ɛ kɛn bi ben kä Akobo kɛ ɣöö ca kɛ luɔc dhɔriɛn. Ɛ kɛn ram lɔa mi luny jɔk. Bɛ luny jɔk ala ɣöö bɛ macdɛ bɛ ka̱m wuluny. Bɛ jiɛɛn bɛ wä ni rɛy lɔɔkä raar. Thilɛ Akobo mi nyɔk lɔa rɔɔdɛ nyuuth thi̱n. Ɛ jɛ ruac ɛmɛ ma lat kɔn ɛmɛ. Ku thiecdä la ɣöö yɛn gaat Nuääri tin kɔn tin kui̱cɛ tin la ja̱ lar inɛnɛ ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r kumɛ kɛnɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ ko̱r Nuäärä. Thiecdä ni ɣöö ɛn täämɛ min cia kulɛ jiɛɛn. Ciɛ jɛn yɛn gaat Kööbä tëë wä na lor cäŋ ɛ min cia ku jiɛɛn. Ɛ cia na wä lor. Ciɛ ji̱n Dak Nyalɛw. Ɛ wä na lor wi̱i̱ Dɛɛŋ. Inööŋ na wi̱c kä Kööbä. Ku thiecdä la ɣöö nɛnɛ ruac ɛmɛ ciɛli. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö cuɔth kɛ wi̱c kä ti thi̱n kä cɔɔl na yɛn a luny wi̱c. Ku ala wi̱c nyuun a thar jiɛn. Kɛn tɔ̱ rɔɔdiɛ ji̱ thiec kɛ kɛ. Ruac ɛmɛ ma lat kɛ mɛ. Mi ken yɛn liŋ. Kä ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n kuäär Akobo wu. Ala ji̱n ci baŋ ciɛ ŋa̱ thuŋä. Cɛ ri kɛ wut ëë ci guɔ̱p ciɛ kua̱r ciɛ lath rɛy thuŋä i̱ jɛn ɛ la dhok man. Mɛ yɛ wee guɔ̱p lɛpɔ cɛ guɔ̱p jek cɛ jiɛn cɛ yio̱w. Kä cɛ kuän cɛ lo̱k. Ɛ jɛn nɛnɛ ci lɔcdä cɛ mi̱eth go̱o̱r. Kɛ ɛ jɛn mɛn cɛ guɔ̱p cɛ ka̱n cɛ deth rɛy thuŋä. Cɛ wi̱cdɛ kum kɛ ko̱l ɛ jɛn i̱ jɛn la thiɔl kuanɔ. Yɔ wee jiɛn bee duun ɛ wä cam. Mɛ ya wee tok yɛ kuän ɛ ciɛ gɔaa lɔmɔ cɛ lar i̱ thilɛ kuän mi go̱o̱rä. Kɛ ɣöö ŋäthɛ guɔ̱p. Ala ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱n gat Nyalɛw ni Dak. Cɛ rɛ mi ca i̱ cɔl i̱ Dak Nyalɛw. Jɛ ram ruacä. Biɛ kui̱c ɣöö ci guɔ̱p ciɛ ŋa̱ thuŋä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Akobo. Ma wi̱i̱ rɔɔdu nyɔk ɛ mat kui̱c mi. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ ci can jiäk i̱ ya kuäär ëë tekä Akobo ëë ca juɔc raar. Ciɛ kui̱c ɛn ɣöö ci rɔɔdu juɔc raar ɛn tekɛ kɛ kuäär ma kɛɛl. Yɛn gaat Akobo ti ci wä kui̱ kumɛ. Cia kui̱c ɛn Akobo cia däk ni rɔɔdun. Yɛn kä rɔɔdun. Kɔ jɛn cia cu liŋ ɣɔn tämɛ. Ɛn ɣöö a bäri thilɛ ram go̱o̱r kɛnɛ kä Akobo. Ɛn muɔɔr. Min dɔ̱diɛn ɛn tämɛ bär tekɛ kä prepare. Ɛn ɣöö ni ɛn puɔ̱ny Akobo tiɛɛr go̱o̱l bi kɛnɛ attack. Tëë mi ŋäc yɛn thin nɔmɔ. Ala ɣöö kɔn Nuääri. Canɛ thil Nuäär wi̱ni, i̱ kɛ Nuäär wi̱ni, i̱ kɛ Nuäär wi̱ni. Bi ŋuani a kɔn a Nuääri ti ri te te kui̱ bunyä te. Okay. Ala bär diɛ wä jɛ tëëkä tha̱a̱ŋdun ŋäc thok Nuäärä. Liŋ yɛn thok Nuäärä ma ruac kɛ ŋämä. Ala ruacnikun diaal iti liŋ nɛykɛ. Ci nɛykɛ ŋa̱c, cakɛ kɛ jek. Ɛn ɣöö cia rɔ̱dun kɔn nɛɛk bä. Kɔn nɛy ti kɔŋ ɛ ti ŋäc nɛy. Ɛn ɣöö yɛn cia rɔ̱dun kɔn nɛɛk kɛ kumɛ South Sudan. Nɛ kɛn yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱r ni kɛ Luɔ̱ɔ̱, ni kɛ ji̱ Uganda, ni kɛ ji̱ Kenya. Ni kɛ tɛɛt ciɛ mɛn lät yɛn wä luny lät yɛn ɛ thɛŋ ciɛ wä di̱i̱t indan. Ɛ yɛn ɛ nɛnɛ ɛ ci community Luɔ̱ɔ̱ni cɛ contribute ɛlɔ̱ŋ rɛy problem ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ca Nuääri ca kɛ juɔc raar. Dhɔr bär. Ɔ tëëkɛ wä ni bä ku la la̱r yɛ. Ciɛ ma dɔ̱ni last year kiɛ 2 years ago canɛ ca kɔn ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Mëë dan ëlɛ yɛn a näk dup kä ro̱l buny kä Ethiopia. Thɔl kɛ yio̱w a wut i̱ cɔal i̱ wi̱c juɔk inɛ. Cia kä ka̱n cia kä turuɛn. Mä dec ni dec dun ëë bä na bä näk thar pa̱a̱m. Kɔnä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn Nuääri ŋäcnɛ i̱ ɣöö nɛnɛ. Di raan mac kɛ gua̱a̱th nyuurä ɛ bi nyuuthin ci nɛ kui̱c. A jɛn ɛ kulɛ jiɛɛn kɛ nɛy ni kɛ Bentiu. A bi nɛ cop ni kɛ East ɛ Nuäär kɛ ro̱l ɛ naan cɔal ɛ East ɛ Nuäär. Ɛ kɛn ɛ jɛn ni kɛ mi cɔal i̱ kui̱ cieŋ kueth. Ɛ wee yiɔ̱ɔ̱n ni kä Gambɛl cɔal ɛ East ɛ Nuäär. Ɛ wänɛ rɛy Lɔɔkä, ɛ wänɛ kä Pangak kɛnɛ Ayɔt. Ɣän bä yɛ nyɔk ɛ länɛ mɛ bia lar ɛn ɣöö nɛnɛ ruac ɛmɛ ca kuɛn ɛ ciek mi tekä Canada. Kɛ evening mi ciëndɛ mɛ kɛ thaa 8 mi ciek kɛ thaa kɛ mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Dee yɛ lar ɣöö dee ɣän ciɛ ma dɔɔni lɔcdun a ci tɛth ɛlɔ̱ŋ. La yɛn a lar i̱ Nuäär i̱ dɔlɛ ni lia̱a̱dɛ. But kä yɛ duth yɛn i̱ riɛkdun ɛ tämɛ. Wädɛn bä ba̱ny yɛ gua̱a̱mɛ duth yɛn i̱ riɛkdun. Ɛn mëëdan cɛ kɔn la̱r yɛ mëë ca video dun ëëdan ca käp. Cia duɔl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ yɛn i̱ Nuääri banɛ kɛ displace cia wi̱n ɛn tɛ. Cia nɛy displace cä ni mëë cia lar. Ala plan dun. But then mëë dan ëë cä liŋ cä bɛ raar tëëkɛ ruac mi cä kuën yɛ. Cä lath wi̱c juɔk ilä mëë lööŋ pan kä jɛ jɛn nɛnɛ. Lɔwkun tɔ̱ cuarɛ kɛ naŋ kä kɛmni. Cuarɛ kɛ naŋ kä jɔɔk kä cuarɛ kɛ naŋ thaar pa̱a̱m kä cuarɛ kɛ naŋ kä Panyiduk. Yɛ kɛ pek kä tëëk wuɔl. Ɔ tëë kɛɛl ken yɛn kulɛ ŋa̱c. Mi bä la̱r yɛ. Mëë dan ci yɛ jiök i̱ dee ɣä. Kɔn mi wa nɛy wä joc kä South Sudan. Option da a dhɔrun. Yɛn nɛy ti cɔl a bär. Kɛ ɣöö cia rɔ̱dun lar ɛn tämɛ ɛn ɣöö kɛ yɛn ji̱ tɛ̈rä. Option da min bakɛ la step in dɔ̱ŋ. Ci ɣɛɛ cɛ dan. Ala bi a dhɔrun. Yɛn nɛy ti cɔl a bär. Ko yɛn ca yɛ jiök yɛn bär ba yɛ luɔc kä Akobo. Ca ku gɔaa kua wä kä Akobo. But bi nɛy Ethiopia bi nɛy kan. Cuarɛ di̱i̱r ji̱ dhun ɛnɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ca lar yɛ kɛ ta̱a̱ mɛmɛ. Pua̱nykun. Mi cia nɛy ku displace kɛ ja̱a̱ŋkun kui̱ South Sudan. Ŋa̱cɛ jɛ bi nɛy ɛ ka̱n kä tiɛɛr go̱o̱lä wä ni kä di̱mä. Ŋa̱cɛ jɛ bi nɛy ɛ occupy nɔmɔ kɛɛliw. Ala yɛn mi yɛn i̱ cia lät kä nɛy bia lät kärɔ̱. Ko ciɛ ma ti dun i̱ ci nɛy liɛŋ walɛ mɛ. Mi ci ko̱r ja̱a̱n ni nɛy dhal ci ko̱ru nɛy bi dhal. Ko cia lat in ɣöö nɛnɛ cia yɛ moc kɛ mäc. Ɛ kumɛ South Sudan ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ dee dun ɛ wä na näk ni thaar pa̱a̱m. Ken yɛn ɛ ŋa̱c yɛn tuɔɔc tin kɔn in thiee kɛ nɛy. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi cia nuɔ̱ɔ̱ri displace cikɛ thiɛ dhɔr. Ɛn ɣöö ŋu ba lät kä nɛy. Diɛ wä jɛ. Wä nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ thilɛ mi la carɛ ni wän. Ala kɔn canɛ bi tɔ̱ɔ̱c thiec ni walɛ. Ci nɛy thiɛ duel cia duel kɔ cia kä cua̱th ni rɛy lɔɔkä. A gaat ɛ ɣaa köpä. Amäni Nathir. Kɔn Nathir ca ka̱n ni wi̱c ya̱r adiw. Ca wi̱c yuan ni thaar waŋ ciëën do̱k ca cua̱th. Kɔn canɛ bi niɛn thiec ni walɛ. Kɔn bi ni niɛn raar rɛy nhial. Ban mäni yɛn bia niɛn raar rɛy nhial. Yɛn bär. Akobo bi mi ciɛ duŋ Nathir bɛ rɔɔd nyɔk. Cia wi̱i̱ mëë dan ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ nɛnɛ tëëkɛ man jur mi ca näk kä Nathir i̱ ca ja̱a̱ŋ 2000 i̱ ca kä näk kä Nathir. Diɛ wä jɛ duŋ Nathir bɛ rɔɔd nyɔk. Kumɛ South Sudan. Mi jɛn i̱ cɛ lät kä nɛy i̱ cɛ nɛy displace. Dit ta̱a̱m bakɛ kac dɔɔr ɛmän kɔ. Ɛn ni mɔ nhɔk ni ɛn ni ɣaw palä mi la gaat nuɔ̱ɔ̱rä a ruac mi tëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä mi ci rɔɔdɛ wä cuɔt gua̱a̱dɛ mi cuɔt rɔɔdɛ thi̱n. Ci wä kä dam a thirɛ ci wä kä jalap. This time thilɛ ram bi complain kɛ yɛ. A lɔŋ mi ji̱n gat mi pɛl pɛl a ci mac du jiäk bi rɔ wä cuɔt piny bi luny jɔk bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ben gaŋ kɛ jɛ. Ɛn ni gua̱a̱th ɛn ni ma dee gat nuɔ̱ɔ̱rä dee rɔ mac jiäk thi̱n ɔ. Palä tin kɔn di ruac na i̱ nɛnɛ tekɛ buay rɔl nyaŋ kä ŋa kä ŋa. Ni ɛn buay rɔl nyaŋ mi derɛ na moc kɛ mäc. Ti dee ben tɛɛr ko̱r kä South Sudan dee na wä kä jɛ. Mɛ dan Ethiopia mëë jiäk kɔn ɛ di. Ethiopia jiäk kɔn ɛ ko̱o̱c can i̱ nyieny. Kɛ kumɛ mëë nyieny kɛ Ethiopia. Ɛ jɛn kua kɔn recognize kä Ethiopia ala ji̱ Ethiopia. The same thing this time kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi tëëkɛ ni tëë ram mi dee kɔn luäk mi dee kɔn wä kä jɛ. Ɛ bɛ kɔn luäk ɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk mi banɛ ben nyieny kɛ jɛ. Kɛ bär kɛ Murle kɛ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti. Ala ko̱r ca ko̱r wi̱i̱ni. Cɛ ku gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri cia ku nɛn ca kɔn ku yiay raar kä South Sudan i̱ can jiɛn kä South Sudan. Ri nhial buni jɛn wi̱i̱dan nhial ala käät. Kɔn ti juɔc kɛ kɔn piny. I̱ thɛ nuäär kɛɛliw ɛn te cɛ puɔt. Cɛ wä kä Ethiopia. Thiŋ. Yɛn wuni Nuäärä ni bia ku think about it. Palä nyinkun te la yɛn a wee na lätdɛ kɛ ɣöö ni̱n dee la̱t kɛ piny ni wal. Cɛ ŋɔaŋ a ci na cop ni kä Ethiopia ɛ la lar na mëëdan. Duŋ mi mɛ ŋa̱c kɛn i̱ män tëë kɔn cakɛ dee näk. Mi cia lar yɛn wuni Nuäärä ci yɛn ɛ nɛy ti thil luɔt män ti ca näk rɛy lɔɔkä cakɛ dee näk. Gaat tëë ca näk kui̱ ji̱ kään cakɛ dee näk. Dee ma Nuäärä dee kɛ puɔ̱t dee kɛ cu wä kä Ethiopia dee kɛ wä cieŋ a lar ɔ bi ji̱th kɛn diaal. Ba nyɔk kɛ play. I mean, South Sudan People Defense Force and all the other organized forces, including those who are Gwalek and the allied militia also who have contributed to this great mission. Otherwise, I will end up this thing, and I will also maybe appreciate everyone who came and to celebrate with us here. Keep praying for us, the Anyuak, and also as we lobby for the Anyuak to return home, to be given the services, to be given whatever necessary representation. We want your support so that wherever we go and knock the doors, we want you to be there also with us. Otherwise, thank you and thank you and thank you. Thank you, Brother Friday, for your appreciation. So to move on with the program, there was someone who was supposed to speak before Friday earlier. So we have one person here, General Ongel. The chance is yours. Go ahead and, you know, give us a brief history of Akobo. You know, rol mi cikɛ ti̱i̱ mɔ bär. You know the history of Akobo. So just give us a brief history about it so that the audience know what's going on. First, before I start, I need song from Madut. Tämɛ wut ɛmɛ ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ jɛn i̱ dee lan ɛ Marom Dut Kai. Marom Dut Kai ɛ wal ɛ dan ɛ la tuar wal ni kɛ diöör riŋ. Kumɛ thɔt tudan ɛ wal. Lo fi zol indu gona bita Marom Dut Kai. So lo, if somebody have that or any victory gona song before I started. Thank you. Anyone in the audience, if you know the song that was requested by General Ongel, anyone in the audience, if you can locate that, go ahead and play it so that he can move on with his speech after the song. Akori nyiŋ dut, nyiŋ wä dut iŋa? Dudi muane, mua SPLA. Ɛn mɔ ŋak ka mak ɛ ga̱a̱di. Who's the singer, though? Marom Dut Kai. The name of the singer. The name of the singer. Dut? Marom Dut Kai. Okay. Yeah, if anyone can pick it up from there, look it up on YouTube and play it. Kɛ thuk ga̱a̱di, kɛ thuk ga̱a̱di ma. Abang, the dude mar da nyuak buti you up. Any song you can put it for now because I'm still looking for another phone. Bor ci käk ni cä rɔ di ci ci kɛn ci kɛn kɛ bor kɛn kɛn. Cä rɔ di muk tëë kɛn. No, sorry. Okay. Auntie, let me know when you receive. Akobo liberation is not just Akobo liberation, it's a border security. Border security is not just a border security, it's a peace for Akobo. Peace for Akobo is not just peace for Akobo. It's peace for the two nations, Ethiopia and South Sudan. This should be a wake-up call of Akobo liberation today, calling on Akobo sons and daughters to actually learn from this. Akobo is our land. Akobo is our motherland. Akobo is not just a land, but Akobo is our identity, is our history, is our legacy of our ancestors. For generation, the Anyuak people have been lived there. They protected, they build the culture upon that. Akobo remain the heart of peoples and vital border region between South Sudan and Ethiopia. If Akobo is peaceful and secure, both nations will benefit from it, both Ethiopia and South Sudan. Our identity, our family, not just ethnical level. Anyuak is often described as ethnic group, but we are not ethnic group. We are just Gua ala ji̱n bar mɔ mi ti kɛ bar mɔ ŋäc thok Nuɔrä biɛ luɔc bar mɔ. Ciɛ lar nɛnɛ yɛ ji̱n Akobo mi cɛ luny kä bär. Ɛ peace between Ethiopia and South Sudan. Ɛ ji̱n Akobo ɛ benefit between Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Ala dee ku thiec ni ɣöö nɛnɛ yɛn bär ŋu la jiäk kä yɛ mɔ. Mɛn dee a benefit. Kɛ ɣöö cia ku lar Nuääri bikɛ jiɛɛn kä lɛn daan yɛn wuni Nuääri liŋ yɛn ɛ gɔaa liŋ ɛ jɛ kɛ ji̱thun mɛ. Liŋ yɛn ɛ gɔaa ruac mɛ. Ala ji̱n pa̱nykun yɛn bär. Ɛŋu la jiäk ɛ la benefit kä yɛ mɔ? Mɛ kui̱ yɛn a lar ɛn ɣöö Akobo. Akobo mɛ te yɛn thi̱n wal. Mɛ kän lɔw kän kɛ wä thi̱n. Akobo tëëkɛ tiec yɛ tiec kɔn. Akobo ɛŋu te thi̱n ɔ? Mëë dan ɛn Akobo is a nothing. Ji̱ kɛ diaal mëë te yɛn thi̱n la kɛ wä ni kä Nathɛr. Tëëkɛ Akobo. Akobo ɛn ɣöö bɛ ben Akobo mi wec mi ciɛ wec ɛnan nɛɛnɛ mɛn ca nyuɔ̱ɔ̱th kɛ lɔw. Yɛn ɛŋu la benefit kä yɛ mɔ? Mi dee ku kuany la benefit. Ɛŋu la pi̱th kä yɛ mɔ? Yɛn i̱ ti na̱a̱k nath. Cäŋɛ kɛn ja̱a̱ŋ a ti̱i̱. Mëë dan ciɛ kɛ thuk kɛ näk kä yɛ täŋ. Yiërkun tëë la na wa mäc thi̱n. A yɛn ja̱a̱ŋ wa näk kɛ ɣöö cia lar nɛnɛ ci yuɛl i̱ ca nööŋ a Nuääri. Mi cia rɔ̱dun ku la ben mat today i̱ kɛ ɣöö Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ i̱ cikɛ gaak kä South Sudan cia jek la benefit. Kamdun a yɛn tuac ni tɔt ti kä South Sudan. Bia thuny jɛ thuny yɛ riaak ni one day bia yiɛny puɔ̱nydun. Mɛ cia lät kä nɛ yɛ bia thuny jɛ thuny inɛ kä biɛ kɔn thuny yɛn yɛn bär. Thil nɛ ti kɔn kä biɛ thuny. A di yɛ ku lar nɛ nɛ tëë benefit. Ni ɛn Gambɛl mɛ tɔ kɔn thi̱n Gambɛl cɛ cuŋ kɛ Nuääri in tämɛ. Tin cam yɛn kɛ kɛ mi̱th Nuääri. Kuak tin kööt kɛ kä ba̱a̱m ni ti la tin yɛn la pal la tal ithin ɛ Nuääri. Mëë ca Nuääri kum mëë ca ni nyieny. Ani cia yɔ̱ŋ kɛ buɔth kä Gambɛl ɛ la yɛn ɛ bäni kui̱ Nuääri la raan ɛ ba̱a̱c ni ɣöö ba näk. Bä yɛn ben go̱o̱r kɛ ti cam yɛn kɛ. Ci benefit mi dee kulɛ jiäk kɔɔrun a leŋu. A cäŋ wa wuɔc kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca yɛ wuɔc yɛn bär tëëkɛ mi dee tim kä yɛ. Kɛ ɣöö yumɛ la tiɛm kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi̱eth ba jɛ kɔɔru. Cäŋ ni ɛ North America mɛ te kɔn thi̱n ɛ yio̱w tin jiäk nɛy kɛ jiäk yɛn kɛ. Yɛn puɔ̱nykun yɛn bär. Okay. Luny ni jɔk. Bet nyɔk kɛ lat ruac mɛ a luɔc yɛ. A family. Imagine you will travel from Botupeno to Tiernam. You will find a relative there that can actually take you there out. You can travel from Abubo all the way to actually, let's say, Adongo, you're still gonna find your relative there. So we are just a family. We are actually ethnic group from Luo ethnic group, but we are family. Because of that, border security means, if border security means Simon, go on mute. Sorry. I'm sorry. Is that somebody talking? Bringing noise. Go ahead. secure the border between South Sudan and Ethiopia will bring lasting peace for both nations. We all know that. And that South Sudan should know the very first, the beginning. As we all know, South Sudan, considered like a poor right now, is actually the richest country in East Africa. If we use our resources effectively without this, Okay. Wut ɛmɛ cɛ lar South Sudan ɛ jɛn i̱ ɛ rich country. But mɛn pen ɛ ɣöö ba rich ɛ duundan. Kɛ ɣöö tɛn kɔn kɔn Nuääri kä border Ethiopia. Ɛmɛ wä ben kɛn kɛn bär. I̱ bi South Sudan kɛnɛ Ethiopia bikɛ te connection. I̱ bi riaŋ South Sudan bɛ rɔɔdɛ nyɔk loc thi̱n. Dee kulɛ lar i̱ di̱da. Ɣaa nyuak. South Sudan buɔth bɛ ŋuɔk raar mäni cäŋ kɛl. Mɛn ca juɔc ni nɛy raar rɛydɛ kɔn Nuääri buɔth bɛ na näk bi na pek ni wanɛ mɛ pälɛ mɛ thäl pä nɛ nɛ ram bi kuäärä lɔ guäl lɔ. I̱ bä cuɔt yiër bɛ lɔ thot yɛ bi thuny kɛ pek ni wanɛ mɛ South Sudan nuɔ̱ɔ̱n i̱ jiɛn thi̱n. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ti. Bi nɛy ti ŋuan bi kɛn lɔ ta̱a̱ bɛ bi thunykiɛn pek ni wanɛ mɛ. Päth buɔl. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ ku te ɣɔk ciɛ mɛn te nɛy kɛ ɣɔk kɔn Nuääri. But ja̱a̱ŋ kui̱c kɛn ko̱r. South Sudan ba tha̱a̱n ɛ lɔ naŋ ɛ Uganda. South Sudan ba tha̱a̱n ɛ naŋ ɛ nɛy ti cɔal i̱ puɔri. Nɛy ti tekɛ border. Mi wä, nɛy ti tekɛ border kɛ puɔri bi kɛn tha̱a̱n ɛ lɔ naŋ. Ba tha̱a̱n ɛ naŋ ɛ Uganda. Ba tha̱a̱n ɛ naŋ ɛ Kenya. Pua̱nykun yɛn bär. Yɛn nɛy ti la jäli yɛn kɛ mɛŋgani. Kuɛ la business in diɛn bia lɔ biɛ lɔ. Cieŋ ɛ buɔ̱ni tin jiɛn tin wä kä, tin la jiɛn tin la wä kä Köpɛ. Mɛ ca Köpɛ däk in tämɛ. Ba kɛ naŋ ɛ ŋa. Ɛ benefit in diɛn bia jäk ɔ. Thilɛ benefit. Ani ber liŋ yɛn i̱ yɛn Nuääri te ri. I̱ yɔm mi tëë ram go̱o̱r ɣöö bɛ riet. Aŋä jäkä kä pɛrɛ rɔ kuɛ gua̱a̱mɔ bɛ ben. Those people that doing further in South Sudan, actually South Sudan will hire most of the East African people. From Kenya, Ethiopia, they will hire people from all that border. This, to secure the borders is for our safety, our communities, stabilize family and farmers, protection for future generation. Peace along this border will allow our people to live with dignity, secure, and hope. Nɛn liŋ yɛn kɛ. Without hope, Bär dee liŋ dee ti kä Nuääri tɔ. Without hope, we're not gonna have land. Without hope, we're not gonna have generation to come. That being said, development and infrastructure also bring coexistence. Securing Akobo will allow the nation to establish schools and hospitals and develop market and trade. Kɔn kɛ jɛ mɛ bɛ na ni kɔn ni. When infrastructure grows, prosperity grows. Tamɛ kuɛ ji̱ download. We are calling all on our because the land belonged to Anyuak for generations. Elizabeth. Malɛ gɔaa kuäär. Malɛ, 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 malɛ. Yɛn a thin mal yɛn ɔ. Kɔn a thin mal yɛn, yɛn a thin mal yɛn. An mal ni. A nyuɔn guam tak gualat. Ɛn la jiɛk ni nyuɔn cin. Gɔaa tɛkɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi ci nööŋ raar. Bär mëë tekɛ kä Köpɛ. Tekɛ kui̱ yiër. Ciɛ jɛn biɛl kä inan in te naath thi̱n, ciɛ jɛn in tekɛ thi̱n. Ɛn i̱ lɛn tekɛ nuäär tekɛ thi̱n. Min jiɛɛckɛ kä lɛn ɛ ciaŋ jiɛɛkdiɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r bikɛ thiek ɛna kɛ jɛn ta̱a̱diɛn ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ a nɛy ti ŋuan. Ci thilɛ kɛ relationship ni mëë cikɛ dak kɛ tɛɛt ŋuan ni tɛɛt ɛ tekɛ kä bär. Kɛ ɣöö tɛɛt nhɔk kɛn gabil ni kɔ̱kiɛn rɛy tɛkɛdiɛn. Tämɛ kɛn ciɛ ma dɔɔni min ci kɛn kula lät. Ɛ ci kɛn kula lät min jiäkä bɛc alɔŋ kuäär. Nyarik ɛ duŋ kä ɣöö kɔn ci kɔr liŋ kä Ethiopia. Ba näk ɛ kui̱ kɛl ba kui̱ in dɔ̱diɛn guic. Bi ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bi ram mi tekɛ ŋu bɛ wee in ɛmɛnɛ. Buɔ̱ny duŋ kuecɛ lɛ nɔk ɛn Diktor Abiy. Ciɛ min ca kɔn ku la̱th ni tɛtɛtdɛ. Ciɛ ruac ëë lat kɛ Lol Nyakiɛɛr. Ɛ ɣöö ji̱ Köpɛ ba kɛ juɔc ɛ bi ɣɔn kui̱ bunyä. Kä cuäärɛ tɔ̱ criminal te kui̱ Nathir ba kɛ juɔc ba kɛ la̱th ni guunyni. Kä jɛn tëëkɛ cieŋ mi te kui̱ bunyni. Kɛ ni̱n dɔ̱ŋä dee dɔ̱ŋ derɛ bä thi̱n. Okay. Kɔn män go̱rɛ bä kɔn ban tekɛ unity mi bumum. Ban tekɛ unity mi bumum everywhere. Banɛ contribution kɛ mi lat kɔnɛ, banɛ contribution kɛ mi lät kɔnɛ. Mi ca bi kam wuni. Banɛ tekɛ liŋ bä kɛ kɛn mäni ti. Mi la ciek a luäŋ banɛ jɛ lat. That's it. Banɛ jɛ lat. Ɛ thil ko̱r, thil ko̱r mi tɛɛrkɛ. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ di mathin. Kööp mi naan mi guic yɛ. Ɛ cäŋ kɛn cäŋ bi nööŋ jɛ kuäär ɛ kukɛ party lat, ɛ kukɛ celebration lat. Kä lar kɛn Thanksgiving kä ɣöö ca kɛ support kɛ ɣöö cikɛ rop ji̱ näk kä ka̱n kɛ thiec ɛ kum wec muɔ̱ɔ̱n. Ca kɔn näk thilɛ ram thiec kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi Kuoth kɛ thiec kɛ ɣöö Kuoth Nuäärä ŋot mi jälɛ kɛl. Kööp mi naan bɛ cɔp, bɛ cɔp, bɛ cɔp. Ɛ kärɔ marriage. Ɛ kärɔdiɛn marriage kɛ duŋdiɛn jäl kɛ kɛ. Kuoth wec jaathin. Mac kɛlɛ dee tɛ min jiäkä bec mi la car ɛ ɣöö kɛ kɛn män kɔn loc ɣöö wä na rɛɛk. Rɛɛk mi ya cuath kä ca na displace min wa go̱r thin ŋu. Ɛ kɛn party ni kiɛ la̱t. Ciɛ ŋa̱c ɛ bulɛ ca la̱t last week kɛ kɛn. Ciaŋ kɔn jiäk ni rɛy Gambɛlɛ te kɔn kɛ national security in di̱i̱t ɛ raandan. Police ɛmɔ kɛ li̱w nɛ kɔn diɛ li̱w nani ci na li̱w ko̱r Ethiopia. Mi wat kɛ kuäärɛ dan kuäärɛ ci li̱w a wat kɛ jɛ tɛ tɛ tɛkɛ. Lɛ situation can cop thin ci kɔn tɛ cop thin kɛ Ethiopia. Dee ruac kɛ Nuääri kɔn, dee ruac kɛ di̱t kɔn diaal. Kɔ kɔn diaal te kɔn kɛ waldani, aŋa dee lɛ lar ɔ, ɛ ci ɣä raan Gambɛl. No, te kɔn kɛ waldani, ya. Kɔn diaal te kɔn kɛ waldani, ɛ päm cuɔl juac na dee gɔny ɛ tämɛ, ɛ ji̱ bur bi kä dee wä thi̱n. Kä ji̱ Nasir. Ɛ gua̱a̱tiɛn. Cɛ contribute. Ci nɛy ti ŋuan ti contribute. A wä ba kɔn kulɛ näk kiɛ min pay kä nak piny ɛ tämɛ. Ɛ jäpɛ. Go̱ri jɛ ɣöö kɔn män ti la män Nuäärä. Banɛ ruac kɛ thok kɛl. Kɔn män te gua̱n ti kɔ̱kiɛn. Kɔ män kɔn ti kä Jubɛ cikɛ rɔ ŋäc kä gua̱a̱rdiɛn. A wa te ni kɔn kɛ duer, ɣän kuecä duer kɔ ciaŋ na jiɛk. Raan mi ëë ciaŋ jiɛk ti kɛ rac wä di rɔ di self defend. Yeah. A bärɛ kɛn bul dɔ̱ny. A kä wä kööp. Kööp ɛ bany ɛ yɛ piny kɛ run ti. Kiɛ ciɛ jiɛkdiɛn. How many years they live Köpɛ? Ma wä kɛn ɛ claim. Kä mëë ci kɛn ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛn kä Nasir. Ɛŋu ci kɛn pi̱i̱t ɛmɛ naan area Nasir kä jɛn ɛ duŋdiɛn, ɛŋu ci kɛn claim? Ma wä kɛn claim ni Köpɛ ɛŋu? Ɛŋu wä kɛn claim kä kɛn i̱ dhɔriɛn? Power, raan mi cɛ te buɔ̱m ca muc kɛ buɔ̱m ca kɛ ɣɔr kɔn mi nɛ kɔn a walɛ nɛ kɔn wä kɔn ci kɔn cuŋ kɛɛl. A kɔn duɔr a gäi. Ci wuni kɔn ci cuŋ kɛɛl. Nakɛ nɛɛkiɛn kä ci kɛn a guic. Kɛ tɔn a bul. Cieŋ ɛ cɛ tuɔɔk kä Nasir ca wee duŋ Nasir duŋ ruɔl mi dɔ̱diɛn. Kä görkɛ ni tuk kɛ thilɛ wɛl mi ci tuɔɔkä. Ba tuɔɔk kɛ nuɔɔk ba ciaŋ jiäk nan ni tekɛ mi tekɛ ma jur bɛ na ciaŋ jiäk alɔŋ kɛ bi na kulɛ kɛc. Kɛ Nasir jɛn kulɛ tekɛ bɛɛr kap kɛ bɛɛr nhial a bi kɔn kulɛ na wal. Lazim bi kɛn tuɔɔk thi̱n. Bi kɛn tuɔɔk thi̱n. Kɛ stronghold mi la Riɛk Macar nyuur rɛydɛ. Ba tuɔk thi̱n, ba ji̱ Nasir ba kɛ displace, ba kɛ näk, ba kɛ go̱o̱r raandiɛn, ciɛ mɛ ca kɔn nöŋ nɛ kɔn. Tɛn cɛ jiɛn cɛ wuni. Aŋu dee rɔ lɔw rɛɛt ɔ, ciɛ rɛɛt kɛn gaat lɔw kä kɛn kärɔ̱diɛn, kɛn gaat Nuääri. Ciɛ Makal Kuɔl kɛn gaat i̱ ti la gaat lɔw kä. Täämɛ dɔny kɛn i̱ bul. Lat kɛn i̱ cayni. Ɛn ɣöö cikɛ kööp jäkdiɛn kɛ kööp ɛ cärɛ mi ci kɛn mi di̱i̱t jäk, but mun inan. Kɛn kɛn ni jek. Feeling dä. Ciɛn guic ɣöö ci kɛn ka̱n a cäŋ kikɛ wä rɛc la bath ɣɔri. Mun naan. Kɛ guay a ben bi raan lo̱k ɣöö bɛ wä thi̱n. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ a kärɔ di̱t thi̱n kɛ kumɛdiɛn. Cikɛ kɔn nyuur bä. Kä waat kɛ guuk mi di̱i̱t kä guuk nɔmɔ cɛ te thi̱n tɛ̈ɛ̈. Kɔn män go̱o̱rɛ jiök ɣöö kɔn ci kɔn bi duɔl. Te kɔn kɛ raay. Ban nɛ kɔn ban kɛ protect. Mi tɛkɛ ram luäk kɔn. A tɛ lar this time tɛ tɛkɛ 3000 girl ti ca wä training kä ja̱a̱ŋ ti ca naŋ kä wec mɔ cual ŋa̱t. Wi̱i̱ni tekɛ thi̱n kä Senegal ni kä Rwanda kɛn wi̱i̱kiɛn diaal tɔ ma kɔŋ kɔ tekɛ nathɛn ti kua train. Ɛ jɛn nan go̱o̱r kɔn kɔn la nɛ bum. Ji̱n mi tëëkɛ nɛ dhieec ti thieek kɛ ji̱ wuni mi cuɔ̱ŋ ɛ bum la dee bum. Bia rɔɔdun encourage bi yɛn nyuur gua̱a̱th kɛl bia nyuur bia tekɛ bok mi gɔ̱r yɛn. Kɛ tëëkɛ ti bia la̱th piny ti bia pass. Bia män ti te rop ji̱thni te wuni mi bia kɛ kuany. Kɛ kɛn thilɛ kɛ buɔ̱m buɔ̱mdiɛn ɛ kɔn. Bikɛ rɔ̱diɛn ruac thɔ̱k mi. Ni ɛn bär te tekɛ plan. Ɛn ɣöö gua̱a̱n te nɛ kɔn thi̱n ci ku kui̱ yiëë thi̱n dee kɛn na a jak thi̱n te. Ci kɛn a lat ɛ ruɛdi. Ca lat cɛ kuäär a kok a tiɛɛr go̱o̱l cɛ ruac kɛ Japan ca lar ɛ. Ɛn na dee kä jakä ɣöö dee kä moc security mi gɔaa. Kɛ na thilɛ kɛ bär mëë cakɛ mëë ko̱r ëëdan ëë tɛɛr kɛ kä Ethiopia. Kan kɛ juɔc ni duel i̱ Nuäärä kä Nuäärä kɛ tɔ̱w. Cu Nuäärä kɛ tɔ̱w. Kodi cakɛ bi nak. Kɔn canɛ yɛ ŋa̱c ɣöö canɛ cop kä min cup kɛ kɔn rɛy ri kä mi ciën ɛmɔ. Ɛ kumɛ South Sudan ku jɛn cɛ go̱r ɣöö wi̱i̱ kɔn banɛ cieŋ thi̱n. Ɛ kɛn kɔn cop ni kä 2030. Banɛ tha̱a̱ŋ nath banɛ go̱o̱p raar rɛy mac. Bi ram mi ci tiam, okay, mi ken ci tiam luäŋ na. Luäkɛ kɛ ruac ku kɔn thilɛ kɔn yur. Ti bi kɔn luäk tin diaal ni kɔn a rieth nhial a bok. Ciɛ min wielɛ. Nɛy ti luaŋ kɛ ma piu. A bär a kɛn min go̱o̱r kɛnɛ kui̱c ɛmɔ wä kɔn wä nyuuth thi̱n. A wä kɔn wä nyuuth thi̱n ɛn di̱mɛ kiɛ peny duk naan. A caŋ bɛ kɛ rieth nhial ciɛ bi luäŋ. Kɛ kuec gua̱a̱p rieth nhial wä jek thi̱n a bar. Mi bä kɛ na cɛ na bä kɛ lɛn bunyä. Ɛn min jiäkä bɛc ɣöö Kuoth Nhial min jiäkä bɛc ɛ duŋ ɣöö thilɛ kɔn mat. Thilɛ kɔn mat. Gambɛlɛ thilɛ kɔn mat thi̱n. Kɛ canɛ naan te na thi̱n duŋ te kɔn kɛ mat. Ɛ jɛ kɔn ɛ puc ɛ city kɛ jɛ kɔn ɛ wec mi dee na cieŋ dee te piu. Nɛ kɔn ca kɛ destroy ɛ bär kɛ gua̱a̱ bär. Pan kä jɛ mëë ci kä nɛr i̱ yiër kɛn bär kɛn bunykiɛn. Ŋa̱r kɛ yiëë wä ni tɛr kiɛɛr kä pan. Nɛ kɔn tekɛ ji̱ wä mëë kɛn wä kɛ yiër kɛ li̱w kɛ kɛ rɛw. Kɛn nyaŋ nɛn mëë lätdɛ mëë juɔc jɛ ni ga̱a̱l. Nyaŋ diɛn a bär. Lo̱k ni kɔ dee pi̱w jɔk tɛr man ni rɛy pi̱i̱ni. Cikɛ Ethiopia kal la mundiɛn. Kuoth wä ja̱a̱thin kɔn cuanɛ give up kä cuanɛ dual cuanɛ ŋɛɛr. Luaŋnɛ rɔɔdan. Ɣöö min te nɛ kɔn thi̱n te bɛcɛ. Luaŋnɛ rɔɔdan kɛ riet. And then I really appreciate bä kɛ way nan ku communication kɛ naath gua̱thnikiɛn diaal. Cu ruacdiɛn päl. Even ci ben ci cuuc, try your best kɛ ji̱n kuäär. Bikɛ a yɔt kä bikɛ guil bikɛ thiec bikɛ jiɔnɛ. Tämɛ nyɔk kɛn ciɛ rɛ kɛ mi ku kɛn kɛ target. Kä rɔ i̱ kä ci tiɛn na bikɛ wä kä jiwä kiɛ bakɛ naŋ kä Gambɛl. Ci kɛn go̱r ɛn tɛn duɔɔp ɛmɔ i̱ kɛn mi wä kɛn wä gäk cäŋ raan cɛ bi gɔ̱a̱r. Cäŋ ciɛ liŋ ben kä kööp ya ku kuany ɛ bi kut loc kä bär kɛ wä kɛn bär ma jɛ kɛn buɔ̱mɔ ɛ dak i̱ täŋ. Kä dak i̱ täŋ mëë dan ci kac dɔr yi wä ben kɛ kum mëë dak mëë bi ro̱l buny ni bɛ täk. But kɛn buny ŋa̱c. Cupɛ ma yɔt kɛ nɛy tëë kɔn tëë la tëë te dɔɔr. Cu na cu jiɛn wi̱c. Mëë cikɛ duɔth cukɛ wec cu lɔ sandɛr kɛn i̱ wec i̱ wecdiɛn. Rol buini mɛ wut ɛ kuäär mi wut ɛ kuäär ɛ dan mi wa̱t kɛ jɛ kɛ nɛ di̱t i̱ ci li̱w thi̱n kä nɛ kɔn. How many people? Ti ci puɔt kɛ ɣöö bi Ethiopia bɛ stand up today. Cɛ kɔn kɛ blood mi ci pɛn piny. Thousand of people ti ci li̱w kä wuni. Kɛ ɣöö bi Ethiopia bɛ remain like today te kɔn ti. Mi ruac na kɛ thuɔ̱k. Ruac na kɛ thuɔ̱k ni män kɔn te kä Gambɛl te kɛn kɛ rac, but pen kɛ ɣɔ̱ pi̱thni pen kɛ riet nɛ kɔn dee te kɛ rac dee gɔ̱r kɛ warɛgak. Män dee tekɛ buɔc, män wec muɔ̱n tekɛ buɔc, even Africa kɛ union. But pen kɛ cäŋ ca warɛgakdiɛn kɔn ca dee naŋ rɛc. Kɔn ciɛl kɛn kɔn i̱ yɔ̱ŋ te yɛ mɛn propaganda na. Cɔl ni kɔn ciɛl kɛn kɔn i̱ yɔ̱ŋ kɔn i̱ te ciɛ kɔn i̱ te ruac kä America te freedom fight. Ni ŋa la jiök ŋa tha̱a̱ŋ nath nɛ ciɛ manä kɔ te thi̱n. Ciɛ manä kɔn diaal ni ji̱ Nasir ma kɛn kɔn män ji̱ Nasir can yɔ̱ŋ. Yan yɔ̱ŋ raar kɛ ɣöö tëëkɛ ti cuɔ̱c kɛ kɔn. Cɛ jiök ɣöö kui̱c ni jɛ. We are better than you guys. Kɛ yio̱w ni lä nɛy kɛ ci nɛy installing ni kɛ. Kɛ the money lä nɛy kɛ sweat. Kɛ hard work. Ci kɛn ŋäc ni jɛ. Kä ci kɔn bi dual a kɛ bä. Kɔn banɛ tekɛ ɣöö ɛn ni gua̱a̱th te kɔn thi̱n. Lazim banɛ nyuur, banɛ ruac. Banɛ tekɛ buɔ̱ŋni ti kɔr kɔn, banɛ message dan banɛ jɛ thuk. Tëë gua̱th ŋuan ti dee kɔn luäk thi̱n kɛ mi naan in näk na. Ni rɔ li̱n li̱n te kɔn kɛ ciöcni. Te kɔn kɛ ciöcni. Mëë dan ɛ cɛ tuɔɔk kä Nasir, ko̱r Nasir mëë cɛ tuɔɔk. Ciöc ɛ te ni thi̱n cu nɛ cu contribute. Kɛ ba ji̱ buɔ̱n ba kä moc kɛ duɔ̱k. Kɛ ca lat kɛ. Ɣöö ca gaat kɔn kä ci kɛn thur ɛnɛn ca guic kä ciöc wi̱i̱ kɛ ma dɔŋ. Ca guic. Ɛ kɛn mac ɛmɛ ci nɛy ŋäc ɣöö daa mac mi duackɛ mac mi dee ben i̱ yɛ nhial kɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ciɛ min bä kɔn rɔ̱diɛn wanɛ mɛ. Ciɛ kɔn ci kɔn bi give up. Ci kɔn bi give up. Kä ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ bi thuɔ̱k. Bi Kuoth Nhial bi tet ni kɛ ram mi rɛ mɛny. Ma canɛ dui̱r ɔ. A canɛ dui̱r ɔ, canɛ dui̱r ɔ. Banɛ jɛ go̱o̱r, banɛ jɛ jek. Raan mi ci duɔ̱ɔ̱r bath kä jɛ la go̱o̱r jɛ kä bɛ jek. Kä mi kɛn Ŋundɛɛŋ now cɛ thil power. Ko cɛ lar biɛt kɛy kä nɛɛkiɛn la ruac. Kä thil mi luäŋ kɛnɛ. A ram ku cuɔ̱ŋ kä kuɔcdä min cuŋ kɛ jɛ mi tɛk kɛ gat mi no̱o̱ŋ power mi tɛk kɔn luäk. Kɔn män go̱o̱r jɛ bi kɔn a nyuur banɛ liking banɛ jɛ ŋa̱c. Banɛ jal in jɛ lɛ jɛ ŋa̱c. Ci kɔn bi ruac kɛ ruac jɛn wuni. Kɔ tɛ tha̱a̱ŋdiɛn ruac ni kɛn kä ya raan mi mɛ ciöl guɔ̱r. Män mɛ bi li̱w. Bi la tin jɛn ri̱i̱t ri̱i̱t a ɣöö ruac ni jɛ. Ma nakä na nakä na te diɛn kɔn kän kɔn dual kä kɛn kän kɛ dual. But tiak i̱ yic mi yic kɛ cɛytan cɛ kɔn bi luäk kɔn män. That's why it, but no, it never happened in Jesus' mighty name. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial in the blood of Jesus. Amen. Ɛ cäŋ kɛ bi tueth kän kɔn ji̱ media ca kɔn bi luäk tuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn lar ɛ ɣöö banɛ gaat banɛ kɛ protect. Gaat cikɛ thuɔ̱k. Duŋdɛ a wä kɔn wä buɔ̱m banɛ jɛ ŋa̱c ni a kɛn la kɛn a ga̱a̱c. Tɛ ciek mi lɛ nɛ kɛɛl. Ciek ɛmɔ lɛ nɛ kɛɛl wanɛ mɔ. Way dhol ɛ dan cɔal ɛ Red Belt. Cɛ gatdäman cɛ wuc Red Belt ciɛ bi nyɔk nɛn, kuäärɛ min kuäärɛ ciɛ bi nyɔk nɛn wanɛ mɔ ɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ mi ca lɛ nyɔk ni yɛ mɔ yio̱w kum. Ɛ wä rɛ puɔmɛ. Jälɛ ni gööli kɛ ca ram rɛw dee näk. Cɛ naŋ mëë cɛ käp kɛ thɔn ma. Cɛ nööŋ kä Gambɛla kä ŋa̱t kä ŋuŋ cɛ weth ma gɔl. A cɛ ni ciɛ ɣän paat gat dämaar ma li̱w ni gua̱n ko̱r. Ciɛ ɣän wä gua̱n wëë li̱w ni wä Torit ni kä ŋa̱t ni kä Kapota. Cɛ wee ciɛ ɣän part of this ko̱r. Ciɛ ni nhɔk mi ciɛ ni cɛ wuc ɛn kuäär Red Belt. Ɛ ciɛ mi tieŋ nɛy mi lɛ nɛy kɛɛl gua̱a̱r lɛ nɛy thi̱n kä basic. Mi lun ɣöö mi luäŋ mi ciën amäni ɛn kɔn bä banɛ te mi luäŋ kɔn banɛ ruac ruacnɛ kɛ dhɔɔl. Ciɛ kɔn ji̱ Nasir a thil ko̱r mi kä rɛɛ. Dhɔɔl kä nyuur bikɛ rɔ̱ diɛl rial kä bikɛ lɔ lɔ̱ŋ. Nɛ diɔ̱k tɔ ci duɔth banɛ kɛ lɛ guic. Te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱n ti ca tul banɛ kɛ lɛ guic. Tëë mi ku kɔn contribution kä wal kɛnɛ kuän kä ciɛ mani kɔn ci te riɛk banɛ contribution. Min la riɛk rɛwdɛ Ɛ ɣöö ko̱r mi tɛɛr jɛ kä cieŋ luäk. Ko̱r mi tɛɛr thok duël kä ca i̱ luäk nyimuɔɔr kɛ dämuɔɔr. Täämɛ min cɛ pɛn kä bul jɛ nɔn. Kä mi ci kɔn rɔ mat, ci kɔn rɔ mat cɛ na dee tiam. Nɛn kɛn ciɛn ɛ rɛdä. Cieŋ ɛ dan nuŋ cikɛ ben, cikɛ ben. Ɛ tɛ̈ kɔn tɛ̈ ma ka̱l. Ni ɛ ŋa̱t Nyabiɛl kä rɔ̱diɛn la ciɛn ɛ rɛdä. Kä mëë ca guic i̱ guic mi dɔ̱diɛn. Cɛ te di tɛ̈kɛ. Cɛ cu thil nɛy ti lua̱k kɛ naath. Kɛ ɣöö la nɛy ti rɔ̱diɛn wä kuany kɛ rɔ bi kɛn jɛ kɛ ɣöö ya duɔ̱ɔ̱p gäk. Thilɛ wɛy mi dee ben kɛ ji̱ Pangak. Tha̱a̱ŋ yɛn rɛy yiër. Cikɛ thuk mäni yiël in kɔn go̱rkɛ. Kuoth la luäk ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci buɔ̱m ka̱n. Kuoth luäk ji̱ kɛ ɣöö ci kac lɔr ala. Ci Kuoth dee wä ben nhial thilɛ jiäk ba nööŋ. Biɛ luäŋ ni kɔn ni mɔ kä biɛ thɔl ni kɔn. Kɛn wuni kɔn a tɔ. Te la kɔkɛ. Ba jiök wä rɛy lɔkä wec näŋ na wä rɛy buli wä rɛy nathɛ. Ca kɔn kam. Ala guath in buɔm buɔm rɛy nuɔrɛ kɛn kɔn däk ni kɛ tɔ. Bi na kulɛ wä kä guath. Ɛ jɛn go̱rɛ. Ɛ jɛn go̱rɛ. Kɔn tɛ mi ca rɛy lɔkä däk bi kɛn a go̱rɛ ba dhol buli ba däk. Ko kɛn thuk duël da̱r rɛw tin di̱t ni kɛ rɛy nuɔrɛ. Thank you, Lele. We need to try it. We gonna try it kɔn diaal. Ram kɛl cɛ bi luäŋ. Three of us. Ni a ji̱n nyam well educated. Tëë ti ŋäc ji̱ more than us. You try it and we are behind you. Bi nɛ i̱ luäk kɛ ɛn i̱ Magori. Bi raan a gɔr warɛgak kɛ ɣöö cɛ bi ruec. Kɛ ɣöö bɛ lath nhiam mi ca pa̱a̱th banɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Ci kɔn mi guic ni ram mi kueth na ɣöö ci yɔ̱ŋ thilɛ yɔ̱ŋ mi la lät. Yɔ̱ŋ cɛ lät kulukulu. Yɔ̱ŋ mi lät kä pɛy duel kä nyuur duel kä kuɛth ɛ yɔ̱ŋ. A kä kuɛth ŋäc kɛnɛ. Ŋäc kɛnɛ. Jɛn ɣöö jɛn nan go̱o̱r kuäär, jɛn go̱o̱r thank you, I really appreciate. Wee in ci latdä, wee mi go̱o̱r. Be strong. Ji̱n kuäär mi bo̱o̱n na. Ci rɔɔdu bi jakä ɣöö ruac nan a ruac kɛ ji̱, ɛ ruac mi gɔaa. Ci rɔɔdu jakä nyuɔ̱n cäŋ tëë mi ci nɛn ɛ ci dee pɛn. Just say in your room when you coming up, bi bä ruac, lɛ ram mi bi ŋuɔ̱m. Ba share ni. Ban rɔɔdan luäk kɛ ɣöö ban ŋuak ɛ share ni. Kɛ ɣöö ba jek ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba wä liŋ ma gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kä cuɔ̱ŋnɛ bum. Luaŋ mɛn tɛ, luaŋ mɛn tɛ gɔrɔn. Go̱o̱r jɛ wä kɔn nɛy ti la ji̱ Nasir. Ciɛ lo̱k ni thuk duël kɔ̱kiɛn. We need to be strong as a man. Dhɔl cikɛ dee buɔ̱m without us. Go̱o̱r jɛ wä kɔn banɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ gaat kɔn kä banɛ kɛ protect. Ɛn mi lät kɛnɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu lät kɛnɛ. Mi cam kɛnɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c cɛn kɛ wɛy nan ku kɔn ɛ lɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn an dee la̱r bi Kuoth Nhial bɛ te yɛ kɛɛl. A kɛn ci bär ɛ kɛn köpɛ kɛnɛ, ɛ kɛn dony bul. Mëë a käp cieŋ ɛ Nathir ŋu kɛn kɛn dony bul. Ɛŋu kɛn kɛn dony bul. Ɛŋu kɛn kɛ ben bikɛ bul dony. Wä kɛ bul dɔny kä köpɛ ŋu. Ya bul dee dɔny kä Nathir, tɔ dɔm a giek ɛ diɛn. Kɛ ŋa Nathir thil guac cikɛ wä thi̱n. Ɛn ŋic yɛ around Nathir nan kɛɛliw bul yat ni ciaŋ. Nɛ kɛ rɛ kɛ dhɔr. Wä kɛn kɛ liep ni ŋuŋ. Kööp mi a ba̱ny piny 1,000 years. Kä kɛn pa̱nykiɛn yakä da̱a̱k kä dhɔl dhɔl kä group biey. Tha̱a̱ŋdiɛn rɛɛ kä Nathir, tha̱a̱ŋdiɛn kä group biey kä mɛn cɔal i̱ Buɔl. Jɛn i̱ wut nani ya kɔn moc kɛ 72 hours. Ti bi na move on kɛ kɛ. Dhol pay ni. Alɛ dɛ, alɛ dɛ, alɛ dɛ. Kan ben kä live video kɛ jɛ, bä ben kä live video kɛ jɛ. Bäs bä ruac kɛ wɛy mi go̱o̱r, bä ruac kɛ ŋäc jɛ. Tɛ ti ŋuan dɛ bä lat dɛ. Alɛ mi nan go̱o̱r. 72 hours ca kɛ kɔn toc kɛ kɛn kɛ wä kɛ guardian. Ɛnɔnɔ. Nyaku Jiök thil gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Ŋa̱ŋ dɔr thil gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Kɛn ji̱ kɛn ɛ näk. Ka beni kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tëë ciɛ lar ɣöö nyakɛ rɔɔdun kɛ dap. Nyakɛ rɔɔdun kɛ dap. This is why kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar ni banɛ rɔɔdan nyɔk kɛ dap. La ran mi a jiö nyɔk rɔɔdun kɛ dap. Mi jɛ mɔ ji̱ pursa mi bi lät kɛ ji̱ bum. Riet ɛ ji̱ kɛn lar ɛ riet ɛ gɔaa nyɔk rɔɔdun kɛ dap. Banɛ rɔɔdan jakä very strong. Ɛn dhɔl in te nhiamdiɛn banɛ dhɔl kɔkiɛl nyɔk dap. Banɛ kɛ lat. Min ci lat kɛn min ci lat lenyɛ ŋu, lenyɛ min ci kɛn lat. Cɛ rɛ dhol. A cun kɔn bum. A kɔn ca mɛt nɛy ti kɔ̱kiɛn cuanɛ liŋ nikɛ mi ci raan mi la video a cia tual wä ba wä kueth. Let them talk. Nɛy ti wä iloc kuɛ tɛtɛ mi la guac mi ya wä lat kɛ cuɔk bi na wä käny inɛ. Jiäkni ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱m dɔ̱ŋ cukni ɣöö thok duëlun. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri lat thori kɛ thuk duël kɔ̱kiɛn, but mi tëëk mi go̱o̱ri lat dikɛ dhɔrun yɛn ji̱ da̱a̱ thil lat dee jɛ. Lɛr jɛ bi raan lar kac. Biɛ lar kac ram mi ciɛ wä lo̱k a wee bɛ rɔ wä ŋap. Kä mi cɛ lo̱k ŋap rɔ bɛ nyuur. A kɔn ca leny kɛ ruac ɛ kɛn. Without us thil mi cɔal i̱ cieŋ. Nyiri tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ jakä bum kuɔk ɛ kua̱r. Banɛ kɛ jakä kua̱r. Nyam tɔt te yɛ kɛɛl ja̱ŋ ni kä kuäär. Ba kuäär bɛ waya mi bɛ bo̱th. Kɛnɛ dhɔl. Tä nɛy kä lany ni kɔn kɛ ŋuar diaal kä ŋa̱t kä Europe, kä US, kä Australia, tä nɛy kä lany. Kä jɛn dan bi la̱t. Just bi rɔɔdu moc kiɛ dec bi la̱t piny wanɛ bɛ tɔ̱tɔ̱cä. Dec mi lät, dec mi ŋäc thok, dec mi gɔ̱r. Tä nɛy kä lany. Täämɛ lo̱k ni bikɛ border gɛk thilɛ duel gɔ̱r bi kɔn lɛ jäk. Ci na bikɛ gɔ̱r. Ciɛ min cikɛ gɔ̱r cikɛ thuɔ̱k kä cikɛ lät kä Gambɛl. Cikɛ gɔ̱r cikɛ thuɔ̱k rɛy cucä mi ci cak tëk kɛ ni li̱w kɛ dhuɔ̱ɔ̱p. Kɛ dak riɛm. I̱ yɛ ci bä raar thilɛ duel gɔ̱rä. Thilɛ duel gɔ̱rä kɛ duɔ̱ɔ̱p larä ni mi, duɔ̱ɔ̱p larä ni mi ɛ wee wä naath rɛɛk bikɛ di cu gäk. Bikɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱m. Doctor Abiy cɛ kɔn bi luäk tɛɛrɛ i̱ wecdɛ. But kɔn canɛ contribute kɛ bi lɔ̱ɔ̱t. Canɛ li̱w nɛy jɛ kä dɔkmɛn ca jiök nɛy tɔ̱ cukɛ lɔ ba̱ny piny kɛ nɛɛku. Duŋ a ɣöö mi nakä kɔn cɛ kɔn mi ŋa luäk. Ban rɔɔdan depend. Ban rɔɔdan depend cɛ ŋɛ tɛ gat mi ci wä ruacni kä parliament. Wut dee ci wä ruacni kä parliament. Mi jɛ kɔn nɛɛrɛ kɛ nɛɛ diɔk ŋut dee kɔn lat. Ŋut dee kɔn lat. No, Ethiopia te kɔn lät kä parliament thin. A jɛn kɔn la lat. Dhɔran. Ya, a dhɔran. Ti lat nɛy ti ruac ti lat kɛ thuɔk, lat nɛy ti ruac ti lat kɛ thuɔk. Mi can nɛ diɔk nɛ ŋuan jak ma warɛgakdan dee cop ni ɛmän dee gɔ̱a̱r kɛ warɛgak. Ɛŋu dee na li̱w ni mëë ca ma thuri däk li̱w na kɛ rɛw. Kumɛ janikä. Kä UN kun na lɛ tɛtɛ dee janikä. Mɛ la problem ti sɛrɛ. Ala mi lɛ rɔɔdɛ kä Sudan jɛn lɛ rɔ kä Ethiopia. Ala gaat kɔn tɛ lätni. Raan wa gaŋ ni yio̱kɛ. Ci raan wä lätdɛ lätdɛ ni dhɔran kä la raan wä lätdɛ lätdɛ ni rɔɔdɛ kä. Ɛ jɛn ɛ nɔŋ nɔmɔ la thok nath ɛ ruɔp kɛ män cikɛ ruac piny. Ruac ni kɔn män ɛ piny ta̱a̱ män kɔn cikɛ ruac piny. Ɛ dɔk ruac di dɔk ɛ näk. Cikɛ ruac. Dɔc ɛ. Dɔc ɛ. Cikɛ ruac. Cikɛ ruac, thilɛ kɛ ruac, thilɛ kɛ ruac. Anyway, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth, ya riet ti ti ci lat ji̱ dhɔran diaal ci kɛn kɛ nhɔk ci riet ti gɔw ci kɛ lat. Ala ni diaal ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛth ɛn tɛth kɛ riet ti ci lat. Kɔn kanɛ buɔ̱m lɔaac ala mëë canɛ la dhɔran jɛn go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö ciɛ nɛr dan dee kɔn kɛ ɣääc dee kɛn buɔ̱m lɔaac bä dee kɛn ɛ ka̱n. Mi ciɛ mëë dan i̱ ci tuɔɔk kä kɔn go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn ɛ la̱t. Ko̱ tuɔɔk. Bumkɛ, bumkɛ, bumkɛ. Rɛy lɔkä thilɛ mi ci ɛ däk cäŋ cikɛ cop kä thil wec ji̱n man. Ala ɣöö te nɛy tin kɛl kɛɛl ti kɔn te luakä. Bi kɛn bi lɛn tiɛɛr bɔ cäŋ luäk nɛy ti kɔŋ bi kɛn lat mi ciɛ lat ɛ di̱i̱t ɛ cä kɔn ɛ ka̱n. Cäŋ mi a kɔn luäk nɛy diaal ni. But canɛ go̱r banɛ luäk ala pua̱ny kɔn. Mäni mi ciɛn tämɛ kɛn kɔn ɛ päl. Ŋot kɔn kɔr yɛn kɛn ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö ɛn wec nɛy ti lɛ yɛn ka go̱o̱r bia luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö bɛ kulɛ tɛm mi cam kɛn kɛ bä pua̱nydiɛn bɛ buɔ̱m. Yes. Kä bikɛ jal kɛ wa̱a̱rkiɛn. Yeah. Ala ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ɛn go̱o̱rɛ bi kɛn ɛ la̱t. Ɛn mi ciɛn ɛmɔ. Ala kɔn. Ala ciɛ kɔn gaa jiök la ɛ lar a dak bä cɛ kɔn ɛ ŋic. Ni kä jalabä ni kɔn nɛy tɛ la displace ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. La kɔn ɛ dak bä kɔn loc thi̱n. Kɛ yɔc kɔn ben jek ɛn tëë ca kɛ cuath mi canɛ wä mac jɔr ruel banɛ bä luny thi̱n kä ca kɛ cuath kɛ tɔt banɛ puɔt i̱ jiɔm banɛ kɛ ben nyɔk loc thi̱n. Yep. Kɔn ka lɛn. Ɛ jɛn go̱o̱r, ɛ jɛn ɛn go̱o̱r tëkɛ. Ciɛ ni̱w kɔ kɔn. Ya ci lɔcdä tɛth bi loc lät kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth. Ruac nikɛ kɛ, ruac nikɛ kɛ. Ɛn ji̱ burɛ biey tɔ kɛ män in tɔ kä lɔc. Bi rɔ kuec män ti gɔw bikɛ bä ruac kɛ ji̱ burɛ biey. Bikɛ ruac mi tɛ ti gɔw kɛn ti ŋu bikɛ al tekɛ duɔl ci bikɛ buɔm. Ruac kɔn ci wä ruac ni ŋän tɛ mi ca wä ruac gua̱a̱ ya thin la wä jek ci ruac thin. La lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö ci na dee ben kä ŋa̱t ba bä lat nikɛ. Ca dee bä lat nikɛ lät män, they're doing a good job. Yeah, gua̱a̱r thi̱n bä te nyɔɔk thi̱n te nyam tɔt i̱ cɔal i̱ nyamal thi̱n bä kɛn gua̱a̱r bä ruac kɛn. Kä te nyɛ yiɛn te thi̱n nyɛ yiɛn bä la ruac ni ciaŋ. Tekɛ te thi̱n nyɛ yiɛn te thi̱n. Kä nyin dhɔaaran a tɔɔl ani a go̱o̱r in wä bi ni ruac thi̱n. Ciɛn tämɛ ala ɣöö kamɛ ni lɔw mɛn ci tuɔɔk gua̱a̱mɛ bä ŋuɔ̱t a ta̱a̱ kä ɣöö bä ruac kɛ kɛ. Mani a kuɔran a tekä Akobo bä moc kɛ riet ko an. Ɛ ram mi lät kä Akobo South Sudan ɛ dhɔr ɛ ŋa̱t ɛ randan ɛ kuɔran. Ɛ gat dhɔran. Yeah. Ci nɛ ruac pan. Yeah. Mani a ŋa̱n wa tɛ tam bi jɛ kä message tɛ ram bi jɛ kɛ ji̱ bä bä ruac kɛ ji̱ bä. Bi te kä connect kɛ ram ɔ. Dhɔran wä ni mi. Ɛnɔnɔ kä dhɔr. Okay. Thank you, thank you. Ci lɔcdä tɛth, dha̱a̱ŋ ci lɔcdä tɛth. Bia ku guut kɛ mal. Ci nyit kɔn diaal kɛn lar mal ci lɔcdiɛn tɛth ala nya yual ka bɛl jam guam mɔ. Yeah. Nya julɛ. Mal dit, mal dit, mal dit. Mary Luakon. My name. Amen, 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 amen. Thank you, thank you. Ci mal. Cɛ gɔaa, ci lɔcna tɛth, Elizabeth. Good afternoon. Yeah, ɣän bia ku tɛm mal bi wä lät bi gaat wä lät kä. Yeah. Cɛ gɔaa ala ɣän bä ku luny kä mɛ naan lät kɔnä. A tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn ci ɛmanä dakä nyaakun cä ci lat tɛth lɔaac ɛn ɣöö ci wän ti ri ci kɛ bä lat kɔn ci lɔc ji̱ dhɔaaran cɛ tɛth. Kɔn banɛ rɔɔdan bum. Ala wecä cia lar mëëdan ɛn wä nɛnɛ wec. Ala mi ciɛ wuni mi cɛ kä gäŋ. Kɛ män kɛ ti la bum. Koni cieŋ nuɛrädan mëëdan mi ci wi̱i̱ mi cɛ ben. Ɛ ci na wä ko̱r män kɛ la na la thäti kɛ wi̱i̱ tɔ. I̱ yɔ wä kɛ ben ba wuni ba kɛ ben bum kɛn ba mi cam kɛ ba go̱r. Kɔn banɛ go̱r ji̱ dhɔaran bi kɔn kɛ bum. Kɛ kɔn män ni buɔ̱m buɔ̱m kɔn män wärɛ. Cikɛ kɔn män ti ci ti kɛ kɔn män ni buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣän riɛk ɛmɛ. Ni ɛ kɔn i̱ ti bi ben ti ci ben cuɛ rɛy dee ti mɛ dan ɛ tuɔɔk rɔɔdɛ a thiali kɛn ɛ ŋa̱t ni kä Nyanya wan kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ ti diaal ɛ ti. Ci kɔn ben pi̱i̱th rɛydɛ. Ɛmäni mɛ canɛ lɔ dɔŋ rɛydɛ mɔ. Dee lar i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ wäni tin ci lat nyaakun, keep it up. Yɛn bä lät yɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn nyi̱t Australia lät yɛn lat mi di̱i̱t. Ta̱yɛ ni thi̱n bä. Ɛ lat ɛn lät yɛn. Cɛ gɔaa ala thok na ruɔp kɛ jɛ li nyamaar cäŋ ni ɣän cäŋ anaŋ ta̱a̱ mi bäär kɛ ɣän cäŋ mɔ juey ni kɛ pay rɛw. Puɔ̱nydä pay tɛ gua̱th ni da̱a̱ rɛw ti. Lɔcdä diŋ kɛ kɛn tɔ diaal tɔ̱ lat kɛ rɔɔdiɛn tɔ. But ɛn ciɛn lac ni tin la nyin dhɔaran ciɛn ka mi̱ethä. La ta̱a̱ thi̱n. La go̱o̱rä jɛ bä min la riɛk in ci tuɔɔk rɛy dhɔaran bä liŋ. Cɛ gɔaa. Yɛn ciɛ närädä. Yɛn ciɛ närädä ni Lɔw. Dee jiökni yɛn ɛnɛ. Ala na gua̱a̱n ciɛ nyuuthin. Dhɔr ɛnan ciɛ nyuuthin. A dhɔran kɛɛl. Akoba kui̱ Bunyä ɛ dhɔran. Kɛ kɔn in cia jek kɛ kɔn gaat nyietkun. Kä kɛ yɛn gaat nyietkɔ. Thilɛ mi bi dual kɛ kɔn bi Kuoth kɔn nyuɔr kɛ mal. Banɛ tini nyuur nyuur kɛ kɔn rɛy dhɔar mɔ. Mɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ käm yɛ dee jiöŋni yɛ gaat dee kɛ naŋ rɛy tuɔcni. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ rɔɔdiɛn wä jiɛk rɛc. Dee ra wun ɛ nɛn tämɛ. Kɛ te na go̱r UN mɛ dɔ̱ŋ dee yɛ luäk kɛ dɔ̱ŋ dee go̱r dee gaat dee kɛ luäk. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ yɛn ji̱ dhɔaarä diaal bia wi̱du riet kä Akoba tiɛɛr gol bia kuäärɛ bia go̱r. Mi tëëkɛ ram mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ŋal ŋa̱c kɛ ɣöö ɛ jɛn kula ram mi la kuäärä mi la kɛnɛ kɔn diaal la ka jälɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ tëëdi cikɛ bakä di jɛn ɛ ku yɛn la nɛn mëë tëëdi kut cikɛ ɛ pay dap ɛ dan ɛ kɛn bi kɛn kula go̱r gua̱a̱m deri nyuuthin. Go̱rɛ jɛ bi yɛn a ruac kɛ jɛ bia go̱r. A jɛn ɛn di ba̱ny yɛ. Ɛn mi kua ben kä nyin dhɔara. Nyin kɔkɔn itin cɔal i̱ Gaa Jiök. Ciɛn bi ruac thin ɛlɔ̱ŋ ba ta̱a̱m ba jek. Ɣöö ruac ɛmɛ cia tuɔɔk kɛ video mɛ mɛ dan. Ba ruac kɛ kɔn Gaa Jiök diaal. Wädɛ tɔɔdɛ mɛ ba ka̱m kɔn. Kɔn ni tin cɔal i̱ Gaa Jiök kɛ kuɛ ka̱n kä ciɛn läŋ. A bä ni kä ciɛn waŋ kɛɛc a bä kä gua̱n lɛndan ni gua̱a̱ŋ. Ɛn kula nyaŋ ki̱i̱r. Kɛnɛ gaat däman tin ti kɛɛl kä kɛn. Ɣän dee yi jiök ɣöö nɛnɛ. Kɔn. A la jɛ riɛk a jɛn cɛ wi̱cdɛ tiɛth cɛ ci mandɛ ŋɔ. A riɛk dan cɛ wi̱cdɛ nyɔk a ti̱th kä kɛ riɛk dɔŋ. Cɛ wi̱cdɛ nyɔk a ti̱th kä kɛ riɛk dɔŋ di. Tämɛ dhiec jɛn dan in ci ben kä Akobo. Bɛ go̱r bɛ wä dhɔran. Bɛ jiɛɛn bɛ duɔ̱pdɛ kuany bɛ wä rɛy dhɔran kɛɛliw. A la ji̱ dhɔran ɛ ti tin te kui̱ Wandiɛŋ, payam Wandiɛŋ. Cɛ mup, cɛ puɔt kɛɛl kɛ Lɔw, cɛ wä kui̱ Bunyä. Kɛ ɣöö ɛn Wandiɛŋ kɛnɛ rɛk Akobo thia̱kɛ kɛnɛ jɛ. Cikɛ rɔɔdiɛn woc kɛnɛ kɔn tin kɔn la cieŋ kuek tin te kui̱ Bunyä, tin te kui̱ Thudan, cikɛ wä kui̱ Bunyä. Ɛ yi̱th kä kɛ kɛ ɣän kui̱ Bunyä dhɔriɛn. Jiɛn ni raan ɣööth dhɔt dämuɔɔr mi ci duel bany piny. Jiɛn ni ji̱n ɣööth ni dhɔt dämuɔɔr kä ɣööth ni dhɔt nyimuɔɔr kä. Mɛn dɔŋ bä kɛ mäc ɛmɛ la wä kɛ mac kui̱ Kiɛɛr. Nɛy tin kɔn te rɛy cieŋ ɛ kɛn te nɛy ti te kä kan kan. Tekɛ thiec bä kä kan kan. Ɛn kula mɛn ca lɛl la rɛk. Gɔwkɛ ci dakdiɛn cɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ kɛ dak ɛ ci dak ɛ Lɔw. But ɛn min diɛ ku lar. Ala kɔn gaat Gaajiök tin cɔal i̱ gaat Nathɛr kiɛ Maciëŋ Läŋ. Ciɛ maar ɣän duŋ mi cä yɛ kam lɔcdä. Cäŋ ɛ jɛn mëë ci tuɔɔk rɛy Cieŋ Läŋ cäŋ ɛ cä dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɔnä banɛ raan banɛ kam credit. Na cieŋ te na ko̱r tëëkɛ mi ba lar ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ luäŋ raanä. Wut ɛmɔ ma te kä Wulaŋ ɛ cɔal i̱ Nhial Ba Tääŋ. Nhial Ba Tääŋ. La ja go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee na rɔɔdiɛn liŋ kɛ jɛ. Ni yɛn mëëdan duŋ ciɛ nyuur. Yɛn ciɛ läŋ. Ci wuɔr ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Dee yɛn a go̱r bia nyuur gua̱a̱th kɛɛl dee yɛn lɔ̱ŋ. Ciɛ mari. Ala nɛy ti la yɛn ji̱ politician ni. Dee yɛn a go̱r bia gaat. Bia kɛ lɛ pälikä. Dee yɛn kɛ lɛ ja̱ lɔ̱ŋkɛ. Ko cia gaat cia kɛ dee ɣɔaa ko̱r. Mi ci yɛn bi wä luäŋ. Ciɛ ɣän ɛmɛ dee duerɛ dee kam wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɛny Ŋuthä. Ɛ ɣöö yɛn Nuääri. Ala mi lat kɛ yɛ ci yɛn a go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ mi ca yɛ la thuɔ̱k la yɛn a wa liŋ la mi ciɛk. Gaat pay kɛ ben. Kɛ ji̱ kɛɛl puɔ̱nydu ji̱n Kɛny Ŋuth mëëdan a ŋäc yɛ. Dee riɛl a go̱o̱r ni ɣöö bikɛ lɔ̱ŋ. Kɔnä ala riɛkdan ɛmɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ today bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ kä ciɛ tomorrow kä ciɛ next year. Ɛ many, many years. Mi banɛ te thi̱n. Yɛn pua̱nykun yɛn gaat Nuäärä diaal tin cɔal i̱ gaat Nuäärä. Mi lot rɔɔdɛ yɛn go̱o̱r ɣöö bia thiŋ. Ci bia moc ni rɔɔdu kɛ gaat ti tɔt. Bikɛ ka̱n bikɛ naŋ bikɛ wä duɔth. Bikɛ luny jɔk kɛ tetku. Ɛ ruɔ̱n mi ŋak rɔɔdɛ ben nyɔk kɛ muɔc kɛ gaat. Nɛmɛ go̱o̱rɛ car thuɔ̱k. Dee lar yɛ yɛn gaat in cɔal i̱ gaat Gaajiök. Mi lot rɔɔdɛ. Kumɛ mɛ kenɛ ben kenɛ yi yan mac. Go̱o̱rɛ jɛ nyuɔrɛ. Lɛr yiëëkun lɛr kɛ pal piny. Lɛr li nyuur. A lɛl ben kumɛ kä yɛ. A jɛn a dee lar yɛ. Gua̱a̱ni ko̱r mi ciɛ ko̱r nan la bä na ben nyieny kä gurbiey. Ko la jiɛn kɛn i̱ ba tec ba kä ben dak kä ba cieŋ ba ben cuath. A jɛn bi dhɔl bi kɛn kulɛ gaak ɛn ɣöö ca tec dee ben cuath kä wi̱i̱diɛn. Thilɛ kɛ ca kɛ dee bɛl. But cu yɛn pua̱nykun yɛn gaat Cieŋ Läŋ tëë jiɛn kɛ pua̱nykun. Tëë wä Kɛny Ŋuth kä Ko̱lɛk kä wä yɛn ko̱ tɛrɛ kä Wulaŋ. Kä Nhial Ba Tääŋ ci nyuur kɛ kumɛdɛ bitdɛ biɛtdɛ. Kenɛ lar bɛ ben bɛ yɛ ben go̱r gua̱n ikun ɛ ti yɛn thi̱n. Ciɛ ma te yɛn kɛ duer. Kɔn banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Gaat cikɛ thuɔ̱k. Mi wä na kä thuɔ̱k. Mi cɛ lɛ la tëë kɛ kuël mi duŋ tiit. Go̱o̱ri jɛ dee kɔn rɔɔdan la pal piny. Kɔn cuanɛ mi ken rialikä. Cu jal lätdi. Ciɛ ɣän ŋa̱cä jɛ wee ci yɛn ka liŋ kɛ wee in dee liŋ ni kɛ. But car in cär kɛ nɛy. Ciɛ jɛn car in cär kɛ yɛ. Yɛn pua̱nykun yɛn dhɔr tin cɔal i̱ gaat Gaajiök. Luɔcɛ kä ɣöö yɛn liɛŋɛ ni kua̱r White Army. Kɛ ɣöö bia lät ti lät yɛn kɛ lätkun kiɛ yɛn nɛy tin ci rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ɛn ŋa̱t i̱ ɛn White Army jɛ la gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɔ. Go̱rɛ yɛ jɛn tëkɛ kɛ tëkdun cuarɛ tëkɛ tëk politician ni. Kɛ ɣöö politician ni ti lät kɛn kɛ cikɛ ti gɔw. Mɛn da̱a̱n na mɛn te tharɛ kɛ ɣa̱a̱ di̱th ciɛ kɛ lɛk ɛ ca lar i̱ ca yiɛ lɛk ni kä ŋu. Ɛ Gatluak Paŋuɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ bär tharɛ. Ala ɛ jɛn dee yɛ jiök ɛ ɣöö ciɛ maar. Mi luɔt ɛ rɔɔdɛ. Yɛn pua̱nykun yɛn White Army. La ja lar kɛ mi ci nɛ lar kɔn duɔth nath kɔŋ ti. Ɛn go̱o̱r da̱a̱k rɔ̱dun kɛ ɣa̱c ɣöö ba lar lo̱k nɛ ɛ ɣöö nɛ ci nɛ jiɛn kä ɣa̱c ɣöö ciɛ jam. Ala kumɛ a jäl kɛ jalä. Yɛn jäl kɛ jalun. Kɛ mi kua yɛ wa ka̱n kɛ ram mi thiet dec. Bɛ yɛ wa ka̱n bɛ yɛ wa dhiat gua̱a̱ liɛth. Namɛ derɛ gɔaa. Ciɛ ruac mi gɔaa. An dee lar yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ala politician ni ti ri. Ɛ kɛ jiɛn ɛ kɛ wä rɛy dee ni kiɛn. Ba ko̱r wä tɛɛr ala dee ni kɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ kɛ jiɛn ɛ kɛ wä rɛy dee ni. Yɛn pua̱nykun la ba liɛpɛ ni mi ci ben kä yɛ. I̱ yɔ cɛ ben i̱ bee kä yɛ i̱ bee kuakun ben ŋa̱r ŋa̱r ciɛ mi la bee raar kä buɔl i̱ bee yɛ ben mak kä gur biey te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ i̱ wä biɛ nyi̱i̱ŋ kä jɛ. Ban mi bitdɛ. Go̱rɛ jɛ dee yɛn biɛt. Ruac mɔ dee kuën yɛ. Ɛn mi bä ku ben kä ji̱ ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ cieŋ Kuɔth. Mɛ pay nööŋ kä Nathɛr. Yɛn gaat Gaajiök tin cɔal i̱ gaat Nathɛr ci ruacdun cɛ na cuɔ̱ŋ. Cɛ na cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn dhɔran cɔal i̱ Kuany Lual Thuɔ̱nɛ. Cia kui̱dun cia ka̱m raar thi̱n. Kui̱dun cia ka̱m raar thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn jɛn la ɛ lar ɛ cia yɛ leny Nhial Ba Tääŋ. Kɔ Nhial Ba Tääŋ mëë tëë rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Nathɛr. Liŋɛ rɔ kɛ dëëcni kä liŋɛ rɔɔdɛ kɛ caap ni wec. Ni Nhial Ba Tääŋ kɛ rɛy di̱t di̱t ɛmɛ ba ka̱mɛ. Ni ɛn puɔ̱ny Kuany Lual Thuɔ̱n duŋ ka̱n man jur. Ka̱n bi nööŋ ɛ tɛn Nhial Ba Tääŋ thi̱n ko̱r ɛ di̱t ɛ ca tɛr kä Nathɛr ca dee tɛr. Kɔ Nhial Ba Tääŋ kuɛ dëëcni luäŋ kɛ ɣöö kuɛ kɛ control kä luäŋ ɛ ji̱ wec kɛ ɣöö bɛ kɛ control. The same thing cɛ wä la̱t kä Wulaŋ. Cɛ ji̱ wec jiɔk i̱ cieŋɛ kɛ ciaaŋdun bi kumɛ bi cieŋ kɛ ciaaŋdɛ rɛɛk. Thilɛ ram mi nyɔɔt ji̱ wec kä thilɛ ram mi nyɔɔt ji̱ kumɛ. Mëëdan cieŋ ci riɛk cɛ tuɔɔk kä Nathɛr la ja ko̱o̱l dɔɔn bi nɛy diaal bikɛ lo̱c nyuur. But ɛn tämɛ mɛ kuay yɛ la nööŋ kɛ yɛn gaat Kuany Lual Thuɔ̱nɔ. Bi tëkdun ben a ɣöö bi ram a ben bɛ näk. I̱ yɔc cɛ thuɔ̱k ba ram a dɔ̱ŋ woc bi ram a ben bɛ näk. Cieŋɛ dan ɛ bä kɛ Gatwec Jiɔak rɛy kä Nathɛr. Nɛy tëë cɛ cɔl. Ci ja̱a̱ŋ ɔ näk rɛydiɛn maman. Puɔ̱ny wut ɛn ɛmɛ cɔal i̱ Gatwec Jiɔak ɔ mi ci män jiɛɛn kɛ ɛn ɛ ci ɣɔw tekɛ pi̱th i̱ waŋ ɔ a kak rɛɛk kap kɛ män piny nyɔk. Ciɛ ta̱a̱ i̱ dan mëë no̱ŋ na ko̱r. Kɛn män i̱ kɛl kɛɛl ni kɔn ti la wä rɛɛk wa kä kap piny. Kɔn puɔ̱nydɛ buɔth la na yic bä. But ji̱n ɣöö ci dee wä gua̱p bi li̱w thi̱n. Thiäk ni ɣöö di li̱w kɛ buɔth kɛ ɣöö thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Ɛn tämɛ ci rɔɔdu nyɔk ɛ ben. La ni cieŋ i̱ la gɔr i̱ warɛgak biɛ lar i̱ ci yɛ tuɔc a ɣɔr i̱ danɛ. Ci yɛ tuɔc a ɣɔr i̱ danɛ. Ɛn tämɛ mi kuac yɛ wä thiec ɛn yɛn gaat in cɔal i̱ gaat Kuany Lual Thuɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ji̱n tämɛ ji̱n la last option ɛn bi ji̱k mɛn bi lɔ duɔth wi̱c kä Kuany Lual Thuɔ̱ɔ̱n kä ruaadu. Ko video ɛn pay play guamɛ. A lat ruac inan a latkɛ. Mɛn jiɔk kɛ gan nyan lɛw. Ɛn ɣöö ji̱n i̱ bi wä ni raar. Ni rɛy lɔɔk mi di̱i̱t mi. Puɔ̱nydu yɔ cikɛ ku juɔc raar kɛn Gaajiök. Rɛy Nathɛr bikɛ ku puɔ̱t. Ciɛ mi la ka gɔr yi ŋa̱t ni. Ko ɛn te you don't know ɣöök ɛ ka̱ ɣöth. Ko ca i̱ bi ben jiök kɔn ɛ ɣöthni. Ko wi̱c kɛ caapni. kɛn män kɛnɛ gaat kɛ ŋuɛ̈tni mi cia ku juɔc raar rɛy wec ci nɛy diaal cikɛ ku thuk kui̱ buny aŋa bia lɔ ruacɛ. A ram ɛn ba yɛ lo̱o̱ nööŋ kä Nathir kɛ yɛn kua̱rkɛ. Ciɛn tämɛ ci gaat lɔɔkä jɛ lät kärɔɔdiɛn. Cia köpɛ. Cia ko̱r ɛ tɛɛrɛ kɛn gaat lɔɔkä kärɔɔdiɛn. Ɛn tämɛ kɛn bär kɛn ti ri̱t liŋ kɔn ruacdiɛn te. Ala ɣöö köpɛ ɛn tämɛ cia wec bär tëëkɛ wut i̱ ca nööŋ mi kɔm wut i̱ cɔal i̱ Lual ɛ jɛn bia commissioner thi̱n. Ɛn tämɛ ɛ jɛn nyɔk i̱ län ɛmɛ. Kɔn tämɛ kä ji̱ Nathir. Mɛn ci köpɛ da̱k dee Jubɛ jiɛn ɛ kɛrkɛr ciɛ mi la na tuc i̱ ɣän ɛ ka̱n jäl. Kɛ ɣän ɛ la tuc i̱ ŋa̱t ni ɛ ciɛ dee jɛn te rɛɛ kä Nathir. Ɣän ɛ tuc i̱ ɣa̱ ɣɔr i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci ruac kɛ dee jɛ mi te kä köpɛ mɔ. Ba rɔ̱diɛn ben mat kɛ dee jɛ te kä Nathir. Ba na ben juɔc kä Nathir. Ɛŋa bi lɔ ruac ɣän mi ca i̱ bi lɔ jiök wäl kɔr ciɛ mɔri. Ɛ lat ti lat kɛ ni ti liŋ yɛn kɛ kɛ ji̱thun. Yɛn gaat Nuääri liŋ yɛn kɛ. Kɔn ni ɛ lur wec kɔŋ cia kɔn dɛm. Cia lo̱l gar Kuɔth ɛ la thok da te nɛm nɛm cia kɔn dɛm. Guɛcä däman lat yɛ cieŋ i̱ nyir yɛ lo̱l i̱ ko̱ la lär ni yɛ ŋɔak. Ala ji̱n mi la ruac i̱ kam nath. Ni ti la tek between people ɛ kɛ ni ti la riɛk kɛ ŋa̱l i̱ jäk. Ɛ kulɛ gɔaa ni ɛn ti ri ti mi̱th bet ti. Kɛ la riɛk kɛ wa jiäk kɛ jɔk. Ji̱ raan mi ti kam ti kä between people. Ɛn tämɛ jɛn i̱ ca cu lar ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ruacni ti lat kɛn kɛ ti lät kɛn kɛ Nuääri. Ɛ wa ca kɛ bi tuath. Kä min ca bi tuɔth kɛ ŋu? Ɛ Nuäär ci ɛ ɣöö tëë ti gɔw ti lät kɛn kɛ kä Nuääri. A ciötdɛ mɛ ma jäl kɔn kɛ jɛ neemɛ mɛ ma jäl kɔn mɛ. Neemɛ cɔal i̱ Nuäärɛ. Ca ji̱ bi believe kɛ jɛ, ca lat gaat in wal cɛ kɛ jiö. Cäŋ kɛl in ca ni ku joc. Ca lat kɛn gaat in diaal mëëdan. Cɛ kɛ jiö la ba ka̱ny raar yɔ tëë raan dun ci li̱w bia ni ben kuethin. Yɔ tëë mi tiŋdun mi dol yɛn bia ni wä kuethin. Ciɛ ma cɔal kɛ ni yɔ̱ŋɔ thilɛ yɔ̱ŋɔ cäŋ mɛ tɛk tɛk. Ko̱r liŋ lieth mi te wi̱cdu juey ca i̱ dee pal duel kɛ gaat ci dee lät kɛ kɔmpɛn liŋ lieth ci Africa dun mɔ. Kɔn thilɛ juey mi te wi̱i̱da thilɛ yɔ̱ŋ mi te nɛy. Rɔ liŋ lieth mi ci yɔ̱ŋ naŋ ji̱ gua̱a̱ yɔ̱ŋni buɔ̱m man wal. Thilɛ yɔ̱ŋ mi la pal kɛ rɛy naath ci yɔ̱ŋ Africa. Yɔ ci nɛy thuɔ̱k kulɛ lat. Bia wä cɔl i̱ yɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ kɛn gat ti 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 ca kɔn dɛm ti. A jɛn tuk dee määth bɛ rɔɔdɛ rep bɛ rɔ rep bɛ rɔ rep bɛ ni mi cɛ di̱t bi raan com ni kɛ bulu a ɣɔ̱ thi̱n. A riɛk ɛmɛ cua riɛk guic nɛy. A riɛkdan kɔn diaal. Kɔn Nuääri riɛk thɔɔk thokdan ɛmɛ. Cieŋ ɛn ci nɛy thuk kɛ joc raar bia lɔ cuɛ thi̱n ɛ bia pek ni gua̱a̱mɛ. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ni kä wut ëëdan ëë bä ja̱a̱ŋ tëë ci jiɛɛn kä Nathir. Bɛ kɛ ben ka̱n naŋɛ kä kä Jubɛ. Wä lul a ruacɛ lathä jɛ. Ala ɣöö jɔɔcɛ la buɔc mɛ pɛli kumɛ South Sudan. Ɛn tämɛ wut ɛmɔ dee ku thiec ni ɣöö ɛn tämɛ cɛ kulɛ puɔt cɛ ben kä Akööbɛ Tiɛɛr Gol kɛ wut ɛmɔ mi cɛ ben kä Akööbɛ Tiɛɛr Gol dee jiɛth ɛ ba luɔc ni kä Akööbɛ ŋa̱t Sudan. Cɛ dee ben kɛ cɛ lar mëë nan nɛnɛ i̱ kɔn. Kɔn i̱ kam da̱a̱ tëëk i̱ yiër nɛy tɔ̱ cikɛ nɛɛkɔ. Kä diɛw ɛ jɛn tämɛ. Mëë cɛ da̱k rɛy lɔɔkä ɣän i̱ ci kam ga̱a̱c jiök. Kɛn lɔw cɛ thiec yiër. Kɛ jɛn i̱ ji̱ käny i̱ tekɛ ni kui̱ kiɛɛr ni kui̱ kiɛɛr. Diɛw jɛ cɛ thiec kui̱ kiɛɛr te nɛy thi̱n, te mɛ kɔn nɛy thi̱n cual i̱ ji̱ käny. Mi dee raan a ŋäc ciɛ mëë la ja lar ɛ riɛk lɔɔkä, a riɛkdan, kä riɛkdan, a riɛk lɔɔkä. Nɛmɛ puc ciɛn kɛ mɛn dan a lar kɛ Elizabeth. Duŋ mi canɛ dee jɛ tekä Nathir yan ɛ joc, yan ɛ joc, yan ɛ joc ni kä Makal. Ɛn tɛmɛ mi canɛ dak. Dee kɔn tharan dee kɔn nyɔk ri̱t kui̱c mi. Dee jɔkdan mi dee rɔ lɔar. Cieŋ ëë ci ko̱r tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Dee nyɔk pok thi̱n kɛn ji̱ käny ti dee pok rɛy lɔɔkä. Ci riɛk ɛmɛ cɛ dee di̱t ɛ bɛ kɔn ben joc ɛ bɛ kɔn wä naŋ ni kui̱ bunyä. Tɛm South Sudan ɛn can ɛ luth ruac ɛ lɔt ɛ yɛ last year. Cɛ yɛ jiɔk i̱ yɛn wuni Nuääri mɛ lät kɔn ɛ dal dalɛ. Guecɛ jɛ nɛy ɛ la kɔn ji̱ Nathir. Tomorrow bɛ wa riɛkdan kɔn diaal cɛ na jiö dee mɛn ɛ kɔn. Nɛmɛ cɛ rɛ lia̱a̱. Kɔn liɛl la ŋak li̱w wal ɛ run bi ɛ guic dɔ̱ŋ a ŋak ci li̱w ɛ muɔl a dɔ̱ŋ bi li̱w. Ɛ jɛn cian wä thi̱n. An dee yɛ jiök a la pua̱nykun yɛn gaat ka jiök. Mi lot rɔɔdɛ. Ɛn gua̱a̱ny cia nyuuth thi̱n. Pal rɔɔdun piny thi̱n. Lɛl rɛ ruɛth. Mi cikɛ ben kä yɛ. Bia protection bia ka̱n. Kɛ ca yɛ bi ben jiök nyuɔrɛ kɛ tetkun. But politician kun a ti. Kɔn kumɛ. Gan marɛ rɛ col. Ani bi yɛ liŋ ko la guiy video ni kä la guiy video ni ku. Nin tëë la tok mi di la leth mi tɛr kɛ korɛ ilɔk ci wä nɛnɛ ci nyimar lar. Inɛnɛ i ɣac ɣöö ɛ la tuɔk ji̱ thar jiath bɛ guur thar jiath. Ɛn tɛn cɛ bi lɛ guur thar jiath bɛ wä guur ni kä Jubɛ. Ɛn tɛmɛ bä yi ku nyɔk a thiec brother. A la riet nyi muɔɔr ëë cɛ lar. Kɛn a ben a la thuɔk ɛn tɛ. Diɛ jɛ ɣac ɣöö ɛn ja̱a̱n thäri jiɛn tɛ. Ko cɛ thil kä Köpɛ. Ca wɛr piny rɛy lɔɔkä. Ɛn täämɛ ja̱a̱n thäri jiɛn. Kä mi naŋ ja bɛ te thäri jiɛn. Ɛ selfishness ɛn te kɛ leader kun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ko ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee gua̱a̱mi dee na tëk thi̱n ka̱n leader mi la te nyuur rä. Li̱i̱ bɛ ni kuän mi camɛ. Ka̱n ɛmɛ inɛn. Kɛ ɣöö ji̱n raan mi ji̱ leader cieŋɛ ni ɛn kɔn ŋäc ji̱ ɛn yɛn rɛy dhuaaran ɛn daan mëë cɛ tuɔɔk ɛn ko̱r kä Nathɛr kɔn diaal ɣɔn gaa Nathɛr yan ɛn yɛn päl. Thilɛ ɣöö kuäär, thilɛ ɣöö raan baaŋ. La kɔn ɛn in nyuurä. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ la thɔɔl ko̱r Nathɛr ɛ bi kɔn man jur näk ɛ kɛn ɛ wä. Ɛ cieŋ tia kɔn lɔ displace kä canɛ man jur näk ɛ canɛ col tɔ̱ɔ̱r. Cieŋ ɛ pan mi ci raan liŋ kä kɔn gaat Nathɛr diaal ɛ ci raan wee man jur a naŋkɛ. La kɔn ɛ mun ɛ bi kɔn wee tuɛk ɣöö dee man jur derɛ jiɛn ɛ bɛ leny kä Nathɛr. Kɔn diaal canɛ niɛn päl. Problem Nathɛr. Ni ɛn dhɔran diɛw jɛ dɔ̱ŋ bɛ kuan tämɛ bɛ dakɔ. Puɔ̱ny Nathɛr däk ni ɛ rɛy rɛɛk Nathɛr dan ɛ gulgul ɛnan. Ɛ känɛ ni puɔ̱nydɛ rɛy rɛɛk kä Nathɛr ɛ wäkä, ɛ wec in cɔal ɛ kɛɛt bɛ ɛ wäkä tɔ̱ puɔt. Ɛ la wi̱i̱ tin kɔn tin tiɛn tin te rɔɔn Nathɛr. Ɛ kɛn ca päl tɔ kɛn ɛ kɔn da̱ŋ ɛ wen ɛ dhɔran. Kɛ kɛn ci jiɛɛn tɔ. Dhɔran kɛɛliw ja̱a̱n thi̱n kui̱ kiɛɛr. Ja̱a̱n thi̱n raar cieŋ waŋ, cieŋ yɔl. Ɛ ŋa̱t i̱ tëë thi̱n ma kui̱ ciɛ läŋ. Kui̱ kiɛɛr kɛn kui̱ kiɛɛr. Ɛ puɔ̱ny Wulaŋ ɛ rɔɔn, ɛ jɛn ca päl. Duŋ mi, ko̱n Nathɛr tëëkɛ 1 year ɛ tämɛ. Kumɛ dun, mi ɣëë kumɛ lä ga̱a̱ma. Ɛ ɣëë kumɛ mi la te plan. Ciɛ yɛ go̱r gua̱a̱th. Yɛn i̱ te tekɛ i̱ thi̱n tämɛ. Cia dee ŋuɔ̱t jäl yɛn baaŋ kɛ tetkun, i̱ bia ko̱ tɛr kɛ tetkun. Mi bi yɛn kɛ kua̱r la ni nyuurä, ɛ bi kɛn ŋa̱c i̱ problem thɔk thokdan mɛ bi ni thuk. But kua̱rkun. Pekɛ ɣöö raan wumdɛ gueny gua̱a̱th ɛn ɛ yɛ rɔw. Ciɛ mɛ la rɔw käny raan rɛy toc toc i̱ jɔc wumdɛ gueny gua̱a̱th bɛ ri̱th rrrr. Ɛ jɛn ɛ tekɛ thi̱n. Rɔm kɛn i̱ pi̱th kɛ thokdiɛn. Ala puɔ̱ny pi̱thä, ɛ jɛn rɔm kɛn i̱ yɛ thokdiɛn ɔ yɛ mi ca thok raan moc bɛ biɛt. Ciɛ ma tiɔl kɛn gɔw kä Addis Ababa. Kɛn ɛ kun. Yɛn ti kui̱ yɛn ɛn ɛ kumɛ dun i̱ cɔr Dubai, leny ni yɛ ŋäc jɛ kɔn i̱ ti ci tekɛ ɣac ɣööt. Mi ci wee wi̱i̱ dhɔran ɛn tämɛ, ɣac ɣööt jälɛ kɛ two way. Rɛy dhɔran kä Nathɛr. Ɛn puɔ̱ny kua̱run ɛmɛ, mɛ pay yɛn a wä pal gua̱a̱mɛ, ciɛ kui̱c i̱ yɛ kuäärun in di̱i̱n tekɛ jiɛl i̱ ciɛ ku. Puɔ̱ny na ŋa̱cɛ jɛ. Bä lat yɛn tämɛ, bia kɛ wä jek cieŋ kɛl, ciɛ tëë kɔn tëë la lat i̱ yɛ. Ko nyin kä tëë la lat i̱ yɛ kɛn diaal cikɛ ben ɛ tämɛ. Puɔ̱ny wut ɛmɛ danɛ kɔl yɛn ɛ kɔl i̱ pan kä jɛ. Cia kui̱c in ɣöö ciɛ wut ɛmɛ ciɛ ku. Mi ciɛ kɛ duŋ ga̱a̱c thut cɛ rɔɔd inyɔk. Kɛ pua̱nykun yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ala yɛn duɔɔl, ala yɛn a wanɛn. A cɛ thil wei mi dee yɛn a thɔɔl kɛ jɛ. Dhɔran kä Nathɛr ɛn täämɛ ruac kɔnɛ. Tëëkɛ two IO. Tëëkɛ IO Wi̱i̱-yɛt kɛ IO Riɛk Macar. Kän thil liɛŋ ɛ ɣöö ci IO ci rɔɔdɛ liŋ i̱ cɛ jäl kɛɛl. Ɛ jɛn däk lɔ wä. Kɛ ɣöö ba ram ɛmɛ wä yɔt kä gekä. Ey, a ko̱r ca tɛr i̱ te ɣɔw kɛ pi̱th. Ba wee ɣɔw. Cieŋ ɛ bä kɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ ga̱y ga̱y rɛy lɔkä. Ɛn tämɛ yi̱ŋ tuɔɔk ji̱ ɣa̱c ɣöö yɛn diaal ciaŋä wi̱i̱ni kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ yɛn a lar nɛnɛ. A tiɛɛk ram mi ciɛ lar nɛnɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydä puɔ̱nydä a puɔ̱nydä nyɛ kiɛ riɛk la ja̱ lar. Ɣöö la lar kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣa̱c ɣöö ni ɛn kumɛ Riɛk Macar ni mɛ tuɔɔk ɛ jɛ kä kuany lual thään ta̱thi̱n. Ka̱n kɔn ben kä North America gua̱a̱mɛ. 1991 mëë thia̱a̱c kä Nathɛr. Ta̱thi̱n. Ma näk yɛ näk Nuääri, general Nuääri kɛnɛ general Ja̱a̱ni mëë nak rɔ. Ken yɛ mi ca wee kam kɛ general Nuääri jäŋ raar kä Nathɛr cɛ ja nhɔk ɛn gat Macar. Kä ca gaat Nuääri ca thuk näk Gäräŋ kä Jubɛ. Cɛ ja nhɔk ɛn yɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ta̱thi̱n ta̱a̱ kä Nathɛr. Ŋa̱cɛ kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱. Ɛn tëë tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ lar ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ŋäcɛ tëëkɛ problem kä bɛ ka̱n ɛ kɔmdɛ bɛ niɛm. Ɛ tämɛ jɛn ciënɛ dee bɛl ɛ ko̱ ja̱a̱ŋ kä jiɛɛl. Ba nɛy ti kɔn te raar. Ɛŋu dee kɛn ɛ la̱tdä? Pua̱nykun ɛn tämɛ yɛn Nuääri bia la̱t ni ɣöödi ɛn puɔ̱ny ɛ Riɛk Macar bia ku kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt kɛ go̱o̱run kɛ position. Ɛ jɛn i̱ cia jiɛɛn ya kɔt ɛ bɛr wɛɛr kä wa̱i̱ wäl kɛ liw cä wi̱c jɛ wä nɛn go̱o̱r kä ŋa̱t. Cia Riɛk Macar ku wee ruɛdi. Cia kɔt ɛ bɛr wɛɛr wä yɛn kɔl i̱ wut inan kɛ position kɛ go̱o̱r position. Kɛ yɛn mɛn däk dhɔran kɔn Nuääri ɛ go̱o̱r kuäärä mɛn di̱i̱t in cia lar i̱ yieenikun in cia kɔn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bia Riɛk dhɔran bia pinic bia kuäärä ku lɛ wä gɔ̱r. La yɛn ɛ jäl kɛ kumɛ mi thil mɛy. Thil ɛ mɛy te te pinydɛ. Ala ɣöö thil ɛ ciök. Te nhial nɛnɛ. Ɛ jɛn ila ka̱n kɛ yɛ ba yo̱ yut bɛ thuɔ̱k. I̱ yɛn i̱ ca kɛk mi ca kɛk la ci rɛmɔ ɛn kuëëth ɛ jɛn bi ɣa̱c ɣöö ja̱ gɔaa mɔ. Cia bi go̱ri kɛ ti latkɛ ɛ yɛn ram mi te raar kä Nuäär mi cɛ na jiök ɣöö te nɛmɛ nɛnɛ ɛ dee yɛn ɛ la̱t lät. Ci yɛn a nhɔk. Pa̱nykun ɛ yɛn a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛ yɛn i̱ ti lät yɛn kɛ gɔw kɛ. Kä kɛn ti da̱k kä dhɔn Nuäärä. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee tɛɛr kɛ te naath. Ko̱r mi ku kɔn ɛ lɛ tɛɛr, I think diɛw ɛ jɛ wëë kä 13 years kiɛ wëë kä rundi kiɛ 10 year. Rɔm kɔn i̱ pi̱th i̱ pi̱th kɛ go̱o̱r position ni. Banɛ rɔɔdan ben yiath thi̱n kɔn i̱ ti ti thil yo̱r go̱o̱r kɔn kɛ kä South Sudan ti. Dhen ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn thäm ni ciɛ manä kɔn i̱ ti te te wi̱c ti manɛ rɔ ben yiath kɔɔriɛn. Ɛ la ɣöö ɛ riɛn kɔn kɔɔriɛn. Kɛn ji̱ position ni tin go̱o̱r yio̱o̱kiɛn. Kɔn tɛn cieŋ min yakä yieen kä Jubɛ lan ma car jian ni̱n dhɔrɛ la ciam ni kuɔ̱ndɛ thilɛ riɛk bä puaak rɛy duëël thilɛ problem. Tɛn dhɔn wɛrɛ ca tiɔr cieŋ ɛ kɛl. Gaat kɛ dap kɛ kɛ rɛy duaar rɛy pi̱i̱n rɛy yiëë rɛy nhial rɛy ca̱ŋ. Everywhere. Kɛ gaat tɔ bikɛ thɔr ba i̱di. Thilɛ wei. I̱ yɔm i̱ ca ben wä lar kɛ jɛ ɛn nɛmɛ deŋ dhɔn wärä mɛ ɛ jɛn ɣöö mɛ kumɛ mɛ dhir ɣöö mɛ mi la thuk li dhir ɣöö i̱ jɛn deŋ dhɔn wärä mɛ ca nhɔk. Ɛn a rɔ̱diɛn yuɔr bikɛ ben pɛn ɣɔn. Tëë kumɛ mi dee rɔm ɛ caapni kɛ 13 years. A liɛŋä jɛ tëë ram mi ruac cieŋ ɛ ɣɔ̱k kɔakɛ. Ɛ ɣɔ̱k kɔakɛ ba kɛ luäk nyiik a i̱ ɣöö ba ɣɔ̱k lɛ wä jiäk cieŋ kɛɛl cɛ kulɛ mec tuɔɔk wi̱c ji̱th. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A cieŋ canɛ kɛ kɔak kɔn ɣɔ̱k kɔn diaal kɔn Nuääri kä bun nɛy kɛ mi pɛy kɔn yio̱w kɔn nɛy ti te kä North America ci kɔn ɛ dee joc. Ji̱ raan mi ciɛ lar ti kɛ movement. Movement ji̱n kuäär. Ɛ plan. A ɣöö ji̱n bi maar kɛ country imɛ. Bi rɔ wä nyɔk ɛn ko̱n nɛɛk kɛ kuäär country inɛmɛ. Bi rɔ nyɔk ɛ ko̱n nɛɛk kɛ kuäär country imɛ dɔ̱ŋ. Bikɛ bi lɛn tiɛɛr ba ji̱ luäk kɛ kuän ba ji̱ luäk kɛ mac ba ji̱ luäk kɛ thokdiɛn. Ala ruac ɛmɛ mɛ ruac kɛ kɔn. Bi kɛn i̱ luäk kɛ jɛ. Cieŋ ni ma la kɔn lo̱k ni ɣöö nɛnɛ tëë ram mi ci rɔɔd wä thieŋ kä kum mi dɔ̱ŋ a yɔ̱ɔ̱ bɛ na bɛ näk. A naŋ a gaat kɔn, gaat kɔn nak kɛ South Sudan kɛ näk in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t. Ɛ mi tëë kɛ guɔ̱ɔ̱m mi dee raan tetdɛ wä tëë mi muɔth muɔth wut mi te tetdɛ mut a li̱w ɛ tëë mut. Ɛ very important. Tëëkɛ wɛy mi derɛ rɔɔdɛ naŋ raar kɛ jɛ ɛ bɛ wä gua̱a̱m mi bɛ tëk thi̱n. Kä gaat ti ji̱l kɛ tetdiɛn kuɔkɛ kä kä ɣa̱c ɣöö mi wa̱a̱ dee kɔak ni ɣɔk thi̱n kä kɛn dee mäcni ɣɔk kɛn dee kɛn gua̱a̱m mi di̱i̱t mi ni̱n dee kɛn kɛ naŋ. Yio̱w ti la kɔn ka thol ti mɛ ku kɔn tekä North America ti. Thilɛ ram dee kɛ yuɔr piny walɛ dee kɛ yuɔr piny run dee kɛ yuɔr piny muɔlɔ gaat kua̱r thi̱n duël lua̱a̱ thi̱n biɛliku tin pɛy i̱ ka̱n thi̱n. Ci kɔn ɛ dee luaŋ kɛ länä. Ɛn tämɛ yɛn gaat Nuäärɛ yɔ ci raan wee go̱r rɔɔdɛ gua̱a̱th. Ba wä ka̱n yɛ ba ŋuɛth ni yɛ ba jiääk ba tëëdi ba yuɔr yɛ thɔŋ mi. Ɛn tämɛ ci leader i̱ diaal ya cuɔn rɔɔdiɛn piny. Ci duŋdiɛn a tɔ̱ɔ̱c. Kɛn i̱ diaal la raar a jiɛɛc. Ɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ movement mi derɛ lɛl. Thilɛ caap ti wä kɔɔriɛn, caap diaal a kɔɔr Riɛk Macar. Thilɛ gaat ti wä kɔɔriɛn, gaat diaal a kɔɔr Riɛk Macar. Thilɛ di̱t ti wä kɔɔriɛn, di̱t diaal a kɔɔr Riɛk Macar. Thilɛ män ti wä kɔɔriɛn, män diaal a kɔɔr Riɛk Macar. Ɛn täämɛ yɛ ku nuɛɛn, yɛ ku nuɛɛn ɛn dhɔran ɛ cɛ ku jiääk ɛ ca kɔn ku displace ɛ ci kɔn ku a palat ali. Ɛn täämɛ bi thulu cɛn ɛ ku a leŋ ŋu gaa Nuäärä. Mi ku yɛn ɛ guic thulu cɛn dee leŋ ŋu. Ay ɣöö ɛn i̱ cɛ kɔn ku cuɔt yiëër yɛn ben pek ni wanɛ mɛ ci ku duɔth ni, I think thilɛ gua̱a̱th tɔt ci duɔth. Ciɛ kɔn nɛy tin tekɛ yieth. Kɔn nɛy tin tekɛ yieth mɛn däk dhɔran ŋu ɛ ɣa̱c ɣöö däk dhɔran ŋu. Kumɛ South Sudan dee kɔn nyieny kɛ jɛ. Ciɛ dee te ci kɔn nyieny kɛ jɛ. Cieŋ ko̱r ɛmɛ mɛ wa tɛr rɛy lɔɔk ɛmɛ ɛ ko̱r ɣa̱c ɣöö. Ko̱r ɛ tɛr kɛ kä Nathɛr ɛ jɛn ci mɔ a ko̱r ɣa̱c ɣöö yɛn mɛ la nɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dal kɛ ruɔ̱t yin thi̱n. Kɛ ɣöö gaat Nathɛr tɛr kɛn ɣöö ŋa̱r kɛ dhɔriɛn ŋa̱r ɛ kum mëë nyuur kɛ ɣä kɛɛl. Mɛn däk Pangak, mɛn däk ŋa̱di, mɛn däk wec in da̱a̱n i̱ cual i̱ Ayot. Kɔn gäi kɔn ko̱r ja̱a̱ni. Malɛ, malɛ, nyan dɔ̱a̱ŋ, malɛ, malɛ. Liŋɛ ni ɣöö ciɛ ko̱r ja̱a̱ni, ɛ ko̱r Nuäär, ɛ ko̱r kumɛ. Mi ciɛ ko̱r ja̱a̱ni ɛŋu näk dɔ̱a̱ŋ mi tekɛ run ti 100. Ɛŋu näk gat mi tɔt mi bebi mi lueth. Ɛŋu näk ciek kam kɛ gaat raar ji̱dɛ. Ɛŋu naŋ män kä ɣöö nɛnɛ i̱ ba män i̱ ba ciek kɛl i̱ ba ja tua̱c kɛ wun i̱ ba lo̱r kɛn. Mi ciɛ kam ja̱a̱ni thiecɛ yɛ yɛn i̱ ti diaal tɔt tɔt gua̱a̱ mɔta. Mi ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri ɛŋu no̱o̱ŋ kɛ tɔt diaal tɔt. Ɣän mëëdan piɛth ɛmɛ nyieny jalap. Kɛnɛ kumɛ South Sudan. Mëë nyieny kɛ kɛ dieny. Kɔn dhɔra kä buk teŋ la nɛ jek kä babɛ. One day ya nɛ jek tɛ lo̱ thɛɛda mi ci wi̱t wuɔth. Rɛy kac ŋuak ci nɛ wi̱t a ruɔc raar nɛ dee ja ɣöthni ja ɣöthni. Cua ŋuɔk nɛ. Cu wut kan nɛ cuɛ nɛ kam lo̱k thia̱a̱c wut jalap. Kɛ kɛ nyin gan kɔn lɛl nɛ la pan kunɛ ci nɛ wi̱da ku ɣöök raar kunɛ jalap ɛn guic gua̱a̱ ɣöth thi̱n jiɛndɛ kä kot kɛ wädɛ kä Nathɛr. Mëë kuɛ kot kɛ li̱i̱p. Cu wut jalap kan lo̱k thia̱a̱c cuɛ kam nɛ yɛn ɛ moc buth kuni diaal nɛ ba̱ny thok keri. Ken kɛn thiŋ bi kɛn nɛy luɛŋ kɛ luɛŋ ja̱a̱ŋ ɛ naath ɔ. Kä ken ɛ guic ɣöö cieŋ thilɛ kɛ mi tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ tiek ŋu thi̱n. Mi cia bi nɛn ɛn ɣöö mɛn däk dhɔran ɛ riet ila kɔn a lar nɛnɛ i̱ ɣɛɛ i̱ kɛ ŋa̱t ɛ kumɛ i̱ kɛn ɛ kumɛ. Tëë kumɛ kɛn ɛ kumɛ. Mɛn ku kɔn displace i̱ dhuaar dan leŋu. Kɔn Nathɛr ɛn tɛmɛ ruac kɔn mi ci män wä rɛɛk wakä ka̱p piny ni kɛ käp piny ɛ dan ja̱a̱ŋ. Kɛn män ni kɔn ni la rɔɔdiɛn ɛ kua rɛɛk. Ɛ tëëkɛ gat maar mi ci ciöt ciöt ɛ bi biɛl guamɛ ci nɛy ruac jɔɔt ɛ cieŋ i̱. Cuɛŋä jiök i̱ nyamaar i̱ ŋu aŋu bi lat thi̱n ɔ. Kɔn i̱ amäni ti wä jiɛɛn rɛy rɛɛk mi ŋäc kɛnɛ wä kɛ kä ji̱ tɛ̈r yɛn. Nhɔkɛ ni ɣöö ba kä wä tuac. Cieŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ca nothing. Mëëdan ɛ liŋ yɛn ɛ nyieny kɔr yɔm. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kuek. Tɛɛr kɛ ni duŋ ciek. Kä kɔr yɔm cua näk kä Pibor kɛ mɛ ca mac ɛ liŋ ɛ lɔw. Cu lɔw ri̱i̱ŋ cu ko̱r rom juɔc kɛ kui̱ lɔɔkä ba kɛ juɔc kui̱ ji̱ käny. Cu na nyieny kɛ duŋ ciek. Ɛn tämɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ya nothing. Jiɛk jɛ ba ŋuɔ̱t ɛ. Ɛ mi ca lɛ lom ni jɛ kä cɛ wee wee cɛ tëk. It's okay. Ba tuac ba ŋuɔ̱t. Ba gat nuɔ̱ɔ̱rä ba jiäk ba ŋuɔ̱t. Ala ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱rä nothing. Wä nuɔ̱ɔ̱rä yɛn solution ɛ leŋu. Min kui̱ yɛn guic ala solution. Yɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ leŋu. Okay. Mɛn dee lar yɛ yɛn man tin cɔal i̱ man nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛn däk ni dhɔran. Ciɛn dhɔran ɛ ŋɛt ŋɛt inan i̱ ci duɔth in cɔal i̱ dhɔr Gaajiök kui̱ kɛɛl inan in ba ku jäl in tämɛ ɛ cɔɔth cɔɔth i̱ ja̱ŋ. Mi lot ɛ rɔɔdɛ please. Cu bi ben go̱r ɣöö bi rɔ ben bar ɛ ca ma yiaat wi̱i̱du. Mi ti kɛ can kɛ ɣöö dhɔran la na mäc kui̱ bunyä kɛ mäc kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn diaal ri̱wdiɛn diaal tekɛ kui̱ bunyä. La na mäc kui̱ bunyä kɛ mäc. Mi ti kɛ can nyuŋ rɔɔdu yɛn ɛ gaat ku mäth. Wiaa kui̱ bunyä. Bia wä mac thi̱n. I̱ tɔt mi cɛ lɛ wä ŋuɔk ɔ pi̱w ɛ yɛ thil gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ dee cu jiɛth kɛ jɛ bɛ ben. Kiɛ ci kɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ lɔ thiɛŋ ɛ ca lɔ naŋ kä lɛ bol ŋo̱o̱r kɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Bia lɛ wä luny jɔk. Mi luɔt rɔɔdɛ. Yɛn diaal. A raan weth a ko̱k a kɛ riɛk. Dhɔaran a kɛn ni tuɔɔk. Kɔn ja̱ŋ a tämɛ dhɔaran bɛ däk rɛydɛ ciɛ muɔr muɔr bɛ ka̱n kä Akobo bɛ wä yɔ̱n ciɛ kuäth. Think about it a kɛn ni ben. Ɛn kamɛ ni jɛ a la suggestion. Mi biɛ bɛ nhɔk biɛ ben ŋɔc ci mac a wak. Ɛ mi go̱o̱r ji̱. Kä mi biɛ bɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ bi rɔɔdu naam amäth. Mi a duel mi ka lɔ cuath bi lo̱ luny jɔk ɛ tɔt i̱ ci ɣɔw te pi̱w. Dee kam yɛ la suggestion yɛn ci ma̱a̱ri ni ji̱ Nathɛr. Dee yɛn ɣöth amäth kɛ ɣöth i̱ ci ɣöth kɛ ji̱ Wa̱a̱ndiɛŋ. Kɛ Wa̱a̱ndiɛŋ kɛ liw yɛ ka̱n kä kiɛr ɛ bänä kä Wa̱a̱ndiɛŋ ruɔ̱ɔ̱p in ku la pek wec. Ka̱n kui̱ yiër ɛ dämɛ kui̱ bunyä. Mani yɛn. Kɛ ɣöö cieŋ mi ciɛ go̱o̱r nɛnɛ bi gatdɛ bɛ lɛ wä pɛn yiër i̱ yiër. Di rɔɔdu gɛr kui̱ yiër ka mi lɛɛrɔ di wä kui̱ bunyä di wä mac thi̱n. Ruel di wä luny jɔk. Jɛn in di kam yɛ la suggestion nu. Bia duundun ku diɛl guec kɛ ɣöö lätkun ti lät yɛn kɛ ŋäc kɛ yɛn. An jiök ni yɛ yɛn män kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ la bi ben thuk wi̱i̱dun. Wuɔr yɔ wut mi cɛ cop. Cɛ tɛm mi ciɛ gäi bɛ ŋɔc. Bia lɔ duɔth nyuɔl nyuɔl kɛ ɣöö ciek cɛ gat bäny piny. Ciɛ ma ci män lɔkä cikɛ thuɔk. Kɔr gan. Kɛ ɣöö ciek cɛ gat a bäny piny. A jɛn a dee lar yɛ ruac ɛmɔ wä. Dee kam yɛ yɛn ji̱ dhɔaran ni ji̱ Nathɛr. But riet in cä lar yɛ yɛn gaat in cual gaat Gaajiök. Lɛ a rɔɔdun lɛ pal piny. Ciɛ puɔ̱nydu ji̱n kɛc ŋuth. Gaat ciɛ läŋ cukɛ nyɔk a naŋ rɛɛ kä Wulaŋ. Mi ka̱n yɛ guɔ̱ɔ̱r a yɛn i̱ nyuurä. Lɛrɛ lɛ lim ni ŋa̱di lɛrɛ pi lɛl a go̱r ji̱ ɣa̱c ɣöö. Mi kɛ yɛn i̱ ti ŋot kɛ ko̱r lɛrɛ pi lɛndu lɛrɛ jɛ rialikä. Cuara bia ben ka̱n a gaat bia kä bä ruɔl. Kɛ dec mi wɛth wɛth. I̱ bia wä nɛnɛ tɛkɛ cia ŋa̱t cia gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛnɛ ŋa̱t jakä dec dun nɔ. Kɛ gaat ji̱kiɛn ti gaŋ ɛn amanikiɛn kɛn gua̱nikiɛn. Ŋa̱c jɛ bia li̱eŋdɛ lo̱k yɛn Nuääri ko̱ yɛn ɣa̱c ɣöö a te rɛy community ɣä ruth ruth nɛnɛ nɔ. Ciɛ thuɔ̱k. Ni a gaat mi luaŋ kɛ kɛ luek ɛ ba kɛ luaŋ kɛ luek ba kɛ ruac kɛ kɛ kɔn duath na thi̱n kɔn. Kɛ ca kuäär mi thil a gua̱a̱r naŋ a jɛ thi̱n ca bia ŋɔ̱a̱ŋ kɛ na. Puɔ̱nydu ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ cieŋ kuɔth ŋa̱t i̱ cä wee ruac ɛ ji̱ mi naan cä wä päl däär kɛ ɣöö nyin Nuäärä. Ɛ thuɔ̱k bä yɔ̱ŋ kɛ nɛy. Kɛ ɣöö la wi̱i̱ ruaci bi ti diaal bikɛ ben wi̱i̱du tin ci na gäi. Rɛy cieŋ Nuäärä. Dee ji̱ jiök ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ cieŋ kuɔth ɛ kuec la guur ɛ pal ɛ ruëëc. Mi nhɔkä kɛn ji̱ Nathɛr. Thilɛ 24 hour ti nyök kɛ jäkä na. Ala na ca kɛ win kɛ ko̱r. Ba lari brother. Ko ji̱ dhuaaran ci ko̱diɛn pa̱a̱r. Ji̱n biɛ lar gɔr ni ɣa̱c ɣöö warɛgak. Ɛ ɣa̱c ɣöö gɔr i̱ warɛgak ɛ kɛn mänkiɛn. Bi ŋa lɔr ruac, bi nɛy diaal bikɛ puɔ̱t. Bi nɛy diaal bikɛ kuath bikɛ wä ro̱o̱l buny. Kuany luath thön ŋa bi lɔr ruac thi̱n. Kɛ kɛ nɛy tin kɛl kɛɛl kɔn lɛ yien kɛ wa nööŋ bikɛ wä rɛɛ kiɛ mɛn wä yien kɛ moc kɛ ŋa̱t i̱. Wä yien kɛ moc kɛ bieyni. Nathɛr ɛ tɛ ci thuk duël yi kɔn diaal ci kɛ kuany kä Nathɛr. Kɛ ji̱ Nathɛr. Tekɛ ni kɛ nyin kiɛn yɛn kɛ nyin ba ŋi̱c ɛ jɛn ɛ laat kuany luath thön kɛ ti la pa̱t ci ŋaam. Nyin ku diaal ti lät i̱ dhɔran. Ɛn ɣöö ci gal wal lɛw yi kɛ pal raar kɛnɛ kua̱rkɛ. Kɛ kuäärä dɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ wä kiɛk piny ɛmɛ wee kui̱dɛ kuany kɛ kuenydɛ thɔ̱ŋ mi. Nɛy tin liɛŋä kɛn ni kueny kua̱rkɛ cieŋ kuek. Kɛn cieŋ bi nyääl. Mi luɔt ɛ rɔɔdɛ yɛn thuk duël da̱rɛ wä ti ci rɔ rut ti cuarɛ lɛ la mat kä kɔr problem ɛ. Cuarɛ lɛ wä rɛɛ kä Nathɛr a ba yɛlɛ wä kueny kuäär. Kɔn wuɔrɛ mɛ bɛ rɔɔdɛ ben nyɔk a tään bɛ rɔ luɔc kɔn dhori kɔn. Mi luɔt ɛ rɔɔdɛ please. Ɛn kä nɛy ti ci wä rɛɛk ɛ cieŋ kuɔth ɛ kɛ kuc te rɛɛk. Bi kɛn solution diɛn bi kɛn duundiɛn jiäk. Mi warɛ wä jiäk mi yiee duŋ gat inya lɛw ya jiök luny mi go̱ri wä bia kuäär ci bia kuäär kɛ wä bɛ bi wä lɔk raar. Mäni ɛn puɔ̱ny nɛn cieŋ kuɔth run mi wä na thuɔk ɛ jiɛn ba jiök ci bia commissioner. Mi ɛ guic mɛn wa naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɔk dɔ̱ŋ ba bä lar ɣöö a te ni ŋak thi̱n. Kɛn jɛn Wulaŋ kɛɛl. Yɛn duɔth naath ti ci rɔɔdiɛ rut ti thuk duël ti ken wä ti yiëë thuk duël cieŋ kuek ɛn ciɛ mi nyääl pilis cuarɛ lɛ wä kɔɔr. Kön ɛmɛ a go̱r rɔlä. Thilɛ mi thuɔ̱k mi wa jiäk. Kuäär kuec ɛmɔ ɛ kuäär mi ci wec ɛ da̱k min ba ben jiäk thi̱n kuec jɛ kɛ ɣöö kuäär la gɔaa mëëdan kɛ ɣöö tëëkɛ luɔ̱k ti luɔ̱kɛ. Ɛn tämɛ tëëkɛ ci ram mi kuɔ nyuur thaar jiaath ci ŋɔak thuɔ̱k ti ni nath. Ɛŋu ba luk? Dee jiɔni yɛ pilis. Puɔ̱nydu ji̱n cieŋ kuɔth. Mi ji̱n gat mi ŋäcɛ ɛ gat, ɛ ji̱n gat Nathɛr. Go̱o̱rɛ jɛ ji̱n lɛni li nyuur päl rɔɔdu piny kɛ ɣöö ji̱n pay ben. Ni ɛn ji̱n bä ci lɔcdu dee jiök kɛ ɣöö I think diɛ wä jɛ ɛn ŋuan ɛmɛn cɔal i̱ dɔlɔr la diɛ cɔal i̱ dɔmɛnɛth. Ɛn ŋuan i̱ dɔlɔr ca lor cieŋi ji̱n ca i̱ lor ŋa? Ci dee thiŋ. Gaat Gaa-jiök diaal mi nööŋ kɛ raan wi̱c la ja kap kɛ ni ŋuɔ̱k. Nathɛr ciɛ duany kɛ ciöödɛ baaŋ ni käny piny kä airport ba i̱ kap a i̱ bɛ nööŋ ni gua̱a̱ny nyuur thi̱n. Ji̱n cieŋ ji̱n ci lɔcdu dee jiäk ɛ jɛ di wemɛ tɛr ni ko̱ri cië ɣöö dhɔr ɛ wa cië tok ɛ cuɔ̱n ni kä dhuɔr ɛ di̱ŋ. Ɛ wän ɛ thaar waŋ cieŋ dök. Mëë wi̱i̱ kä Wulaŋ cieŋ i̱ kap ko̱r. Wä yɛn ko̱r kɛc ŋuɔ̱th ɛ cäŋ i̱. Yɛn ëë dee jurɛ kä Nathɛr. Ɛn tämɛ la tuuc ni ɣöö ci na kɔn jiäk cieŋ i̱ na moc kɛ 24 hour tä ci rɔɔd nyɔk ci na moc kɛ 40 hour. Yɛn pua̱nykun la raan ɛ nyuurnu a bi raan car ɛn ɣöö in ciɛ maar mi kuakä wä juɔc raar a bä te rɛ ja̱a̱n i̱ ŋuɔ la ŋa la nɛkɔ. La yɛn i̱ car. Ciɛ ji̱n cieŋ kuɔth. Dhɔran ciɛ jek. A cieŋ wä yara di wen ci wä thi̱n. Kɛn cɔw tin te thi̱n cikɛ cɔw ja̱a̱n kä rɔɔdiɛn. Ciɛn dee la lani jɛ ji̱ ko̱o̱ŋ ko̱ tɛɛr jɛ ɛ ŋuan ni ɣän a ram ɛ la ruac ni ɣän kɛ na kɛ puɔ̱n. Ji̱n ciɛ nɛn kɛ waŋdu. Ni ɛn ɛ ti ti kɛɛl kɛ kɛ ko̱o̱ŋ commissioner tëëkɛ power. Ɛ la naŋ la raan a naŋ raan naath ɔ. Ji̱n mi ci nyuur la ram mi gɔaa. Ci dee ni ku cikɛ kum cikɛ moc gua̱a̱rdiɛn mi nyuur kɛ thi̱n. Thilɛ mi rom kɛ kɛ ɣa̱li. Pa̱ny ɣa̱li dee kɛ wä rɛɛk. Kɛ kɔn la ya nhɔakɛ bi na wä gua̱a̱m mi te turuk thi̱n tëëkɛ mi ba wä go̱o̱r thi̱n. Dhɔran ɛn da̱a̱n dee kɛ ŋua̱a̱ŋ a bikɛ ben mä UN ɛn problem mi ci tuɔɔk dee kɛ ŋua̱a̱ŋ a bä rɔɔd icuth. But ciɛ go̱r dee yɛ la̱t. Ciɛ ɣän puɔ̱nydä mi ɣän wä rɛɛk kä Nathɛr. Ji̱ Nathɛr in kɔn dee kɛ thuk kä kuany lual thɔ̱ɔ̱n bikɛ thiɛk kɛɛl a ka̱n kɛ puɔth kɛ thok däni mɛ. Mi thilɛ mi jiääk mi lät kɛn kä ŋä dee jian ni kɛ ciokä a bä ben dho̱rikiɛn bä kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuurun. Ciɛŋä kɛ ciandun dho̱riɛn ɛ bä yɛ rɛɛk kɛ yɛ cia bä rɛɛk thilɛ mi bi yɛ ben guöör. Puɔ̱ny kumä kä dee jiök pek ni rɛɛk kä kuany lual thɔ̱ɔ̱n guamɛ. Ci ciöödu kuany bi wä raar. Ni ɛn dee jɛ nani ca wä la thuwath mi. Ciɛ ji̱n cɛ jɔɔc in wä nɛnɛ ji̱n ci cop cop i̱ go̱o̱ri tɛk. An tämɛ jɛn ya däk ɛ kööp ɛmɔ. La ba bur ŋa̱t i̱ boni tin bä wä kä Köpɛ kani. Köpɛ ɣän ciɛ liŋ ca däk. Ca däk in Köpɛ. Ɛn bi jal yɛn in tɔt kɔn tin cia wi̱c yɛn ciam tin wänä kä Makal kä wä kä Wulaŋ kä wä rɛɛ kä Nathɛr. Ɛn yɛ kɛn bi jal tɔ ɛ tɛk ɛn yɛn bi lät. Ɛn thil tɛk bi lät. Ko kɛn tämɛ ɛn ɣa̱a̱ ɣɔr ti ri ti la tuuc ti kɛn in te kä Mandɛɛŋ kɛn ɛ Kuɛrɛŋɛ. Bikɛ cu jiɛn kɛ tɔ̱ kɛɛc bikɛ wä ba ro̱diɛn kui̱th bikɛ wä ni kui̱ bunyä. Bi tɛk lɔ jiäkni. Ɛŋa bi lɔ ben ɔ kɛ ɣän kuan ni ba nööŋ thil ram bikɛ lɔ kɔk. Dɔ̱ŋ ba yɛn bo̱o̱r ram kɛl ɛ ciɛɛr ɛ liŋ ɛ jiɛn ɛ cuc cuc wä ni kä Köpɛ. Kɛn ɛ tin tɔt ɛmɛ ben wuɔc ji̱ yɛn ɛ dee dukä Nathɛr. Ɛ la tɔ̱rɔ̱ ci yɛn ka thiŋ ci yɛn ɛ cär kɛ kɛ. Pa̱nykiɛn kɛ ji̱ Wulaŋ bä. Mi wä kumɛ mɛn bä bi nɛy ti kui̱c mɛ wä däk ma kɛn bä bikɛ jiɛn. Kä ŋa̱ni bia lɔr wa yɛn ɛ nhial ba ti ɣa̱. Raan ti kɛ thɛy ji̱n wi̱cdu min ca i̱ kuany thi̱n. Cua raan luɔ̱kɔ ni kɔr ŋa̱t kä. Cua raan luɔ̱kɔ ni kɔr ja̱a̱ni ciɛ lär yɛn kɛ kɛ cär yɛn kɛ dee ja̱a̱ni. Mɛ la dɔ ya̱a̱ŋ a luk ni kɔr man gua̱a̱ŋ wëë läthin. A la läthin kɔn ni ya i̱ jiök i̱ wä läni kɛ wä näk na bi ben guɔ̱ɔ̱r ikɛ. Then ɣöö bi te mathin kɛ dhɔrun kɛ yɔ ba i̱ dam ba i̱ yuɔth ɔŋ mi. Gat wec jiɔak mi cɛ ben cɛ jäny kɛ pɛm mi bäär mi ni̱n. Ŋuɔ̱t ɛn te cɛ nyuur ala gat wec jiɔak. Tomorrow mi jɛn i̱ tiɛɛk kɛ kɔn nɔr i̱ wëë thi̱n i̱ wëë jiäkni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n thil ram bi ɛ guic ɛ ɣɔaa. The same thing ɛn tämɛ ci kä Kuthung tuɔɔk ala ɣöö ci cua̱th ni ɛn puɔ̱ny dhuɔ̱ɔ̱r i̱ di̱ŋ. Ɛ ruɔ̱n thil ram bi guic ɛ ɣɔaa rɛy dhuaaran. Ɛ raan cia bä kɛ credit mi jiääk kɛ run wa puɔth bi cuɔ̱ŋ ala puɔ̱nydu ba ilɔ kuany ala ɣöö ji̱n ɛ jɛn ji̱n puɔ̱nydu ji̱n cäŋ kuɔth. Guic yɛ gɔaa. Ji̱n go̱o̱r ɛ ɣöö ji̱n lɛni lɛ tekɛ ciɛny. Nyuur rɛɛ kä Nathɛr. Kum dee ni ɛ puɔ̱ny kumɛ kä dee yiɛ gɔny biɛ jiök ŋa̱t ni mi ɣaa jiɛn. Mɛ tekä gur biey dee jɛ tekä gur biey dee ma rɛɛ kä Nathɛr. Ji̱ dhuaaran dee ka pi̱ri̱ kui̱c mi. Pua̱nykiɛn dee kɛ ben rɛɛ kä Nathɛr. Kɛ business people ni tin bä ba bieynikiɛn nööŋ ba ŋunikiɛn nööŋ dee kɛ ben ɛ ki̱ni ki cɔl. A lɔŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱m di lɛp kui̱ wec kui̱ kɛl mi ci ja̱a̱ŋ dee wä thi̱n. Mi ci kä jiök kɛ ɣöö wiaa jɔk nɛnɛ bi ɣa̱l bikɛ ja̱l kɛ kui̱c ɛmɛ. Nɛy diaal dee kɛ thuk rɛɛ kä Nathɛr keni kɛ cɔl. Ni ɛ Wulaŋ cieŋ ɛ wee nyɔt kɛ ŋuth. Wulaŋ ji̱ ram ɛ jalɛ. Mëë ci nhial ba tuaŋ moc control cɛ dee ni jiök kɔn wuɔc nɔ rɔ rɛy wec wanɛ jɔk thɔŋ mi. Ca rɔ woc nan kɛ kɛ wec. Ciɛ läŋ ji̱ ram ɔ jal a wäk a buurɛ kä bikɛ luny jɔk kä kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kä ɣöö yɛn la ba känɛ ni ɣöö diŋä cuarɛ a guecɛ ni ɣöö nɛmɛ yɛn raan ɣa̱c ɣöö ra ŋäcɛ ni ɣöö gat ɛmɛ gat wec ɛ gat ŋa̱k ŋa̱k. Ɛ jɛn bi ŋäcɛ. Kɛ ɣöö ji̱ nööŋ ji̱ ala kuäär ɣa̱a̱li ca i̱ nööŋ i̱ bi bɛ ruac ni ŋa̱t i̱ ba i̱ bɛ lath between kumɛ kɛnɛ ɣa̱a̱li kɛ ɣöö mi ci ji̱ kumɛ wee lat kɛ mi jiääk. Te ni ji̱n wi̱i̱diɛn kɛn diaal bi kɛ jiɔn ɣöö cɛ bi lät nɔmɔ. Ɣa̱a̱li bä bikɛ dueny määth kɛ thok mi gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti ci da̱k kɛ kurethdini. Go̱o̱r kɛn ruac mi gɔaa ca go̱o̱r yɛn gɔ̱r gɔ̱r kut in kɔn ni ɛn ji̱n puɔ̱nydu. Ŋäcni ciɛ ji̱n thëëp cieŋ bi jiɛn kuäärä. A raan la ŋäc nɔmɔ pal ɛmɔ la jiɛn rɔɔdun wa leth ŋa̱t kut thäl pä mɔ. Tha̱a̱ŋdun kuany kɛ yɛ la ɣöö ci yɛn general i̱ decni. Ɛŋuan i̱ kɔaŋ col cɛ jiɛn yɛ wä rɛy decni ta̱a̱ yɛ rɔɔdɛ wä jiɛ kuäär. Tha̱a̱ŋdun kuany kɛ yɛ la puɔ̱ny ran. I̱ run ba i̱ wä yuɔr piny yɛ ŋɛt kat kä ba i̱ lɔ kuany i̱ gua̱a̱th ɛ raan mi wi̱i̱ ti jiäk la̱t. Ɛ jɛn ruac in dee kuëni nɔmɔ. Ɣän bä thuɔ̱k kä ŋa̱t i̱ dee mɛn ma latdä. Bi taamdä bɛ thuɔ̱k. But ani solution ɛn cia go̱ri ji̱ ɣa̱c ɣöö cɛ wä gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dɔ̱ŋ dee lar kɛ kui̱ dun yɛn ci ɛn gua̱a̱r ni bul. Ala thilɛ mi ba lɛl. Dhɔran kɔn nuɔri. Canɛ rɔ Dubai, canɛ rɔ thiɛm, canɛ rɔ thiɛm. Nhɔk kɔn rɔɔdan kɛ tɔk in kɛ thokdan guamɛ kɛ pua̱ny kɔn tin cual i̱ ɣöö dee kɔn kɛɛl mat a banɛ rɔ nhɔk kɛ jɛ thilɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ yɛn ɛ lɛ nɛn däk yith ji̱ känyɔ. Ɛ Dina, ja̱a̱ŋ ŋa̱t ja̱a̱ŋ ku rɔɔdɛ dɔl lo̱ni dɔ̱ŋ ri inɔ. Tämɛ bia rɔɔdun luäŋ ni kä rɔɔdun kɛ ɣöö Nuääri ci kɛn jiäk ɣöö mi ci ŋak ni tëë riɛk ɛ riɛkdiɛn. Ɛ jɛn däk dhɔra kä ɣi̱i̱thɔ. Mëë cɛ mi in puɔ̱nyda. Ɔ kɛn duɔ̱n mi cɛ Nyalul cɛ yi la ka̱n thilɛ. Kä Dina lɛ la ŋa̱t i̱ tëë kuɛ yi dɔl lot kuɛ jɛ mɔ la riɛk. Duɔ̱ɔ̱r ya kɔn gäk ni wän yɛrɛ kɔn jiɛ gua̱n ɛmɛ gäkä. Nyalul nyɔk ɛ jäk kä. Ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ma cɛ na nɔŋ a la kuɛ ji̱ dɔl lot Dina. Di ciɛ wi̱i̱ raar di rɔɔdu kul nyɔk luny rɛc. Nyalul nyɔk duundu kɛ jäk ni. Ɛ kuɛ nyɔk ɛ jäk ŋa, brother, young brother. Kuɛ nyɔk ɛ jäk ŋa. Nyalul inyɛ yiɛn dee i̱ duni nyɔk ɛ jäk ni cɛ rɛ mi ci duni jak ɛ nɛn. Kä cɛ ben ka̱n thil. Yeah. La phone ɛ phone mi ni wän kanɛ lɛl a gɔaa. Kuayɛ ta̱a̱ tɛ jɛ mɔ. Ɣän Facebook bä tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɣän i̱ ci ben. Cä ben nyari peri. Peri cia thiaŋ malä. Ci ben thiaŋ yɛn teri. Kɔn thin. Dina ci Nyalul ben dɔ̱ŋ bi ben. Jakɛ thiaŋ ka mal. So, ji̱n ya liŋ bɔ nin tuk de kɛɛliw. Ɣän mɛn lat Nyalul ku bɛ ruac ni ɣän kɛ kɛn tin diaal in tuɔɔk rɛy dhɔaaran ciɛ jɛn. Dina ɛn i̱ ci ben. Kiɛ cɛ yik gak raar. Ŋot ɛ thɔŋ mi. Ala ɣän kɛ nhiam bä bɛ ruac ni ba bɛ lar i̱ kuɔr Akobo. Ba ben kam ni jɛ puɔm ɛ cien. Kɛ ci pan ci nɛ ruac kɔn jɛ. Cɛŋ ɛ jiök i̱ go̱r ɛ ɣöö dee luäk dee nuɔ̱ɔ̱ri kɔn dee kɛ jiök kä nɛ kɔn ci wä. Ala ɣöö jɛn dee yɔt kä dee a puɔm ɛ cien ni tin ta̱a̱n te na dee rɛ jɛ kula wi̱i̱ la na. Mi te ran kɛ watdɛ. Kiɛ mi tëëkɛ ram mi te lɔc nuɔ̱ɔ̱rä bä mi go̱r ɣöö nɛnɛ. Dee jɛ ŋa̱c yiëë ŋu la riɛk. Ɛ jɛn ɛn ba bä la na jiök ɛn na ɣöö nɛnɛ ala kuäär Thaiman ɣöth go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Dee jɛn te kɔn nɛɛk cin kɛ jɛ dee yɛ kulɛ lat tin la thutu cin. Kä ni kɔn tin. Cikɛ wä tiɛɛr go̱o̱l. Tekɛ kä Akobo tiɛɛr go̱o̱l. Oh. Yeah. Ala ɣöö derɛ kulɛ wä ruac kɛ na cia kɛ dee ben kuɛn guamɛ kä media tin mɛnɛ tin mɛnɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö derɛ kulɛ ruac kɛ na derɛ na wä lat tiek in te na thin guamɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä lɛni lɛ jiöŋni jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn bia careful kɛ ɣöö bär in te ca opportunity ja jäk kɛn la ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn wäri dee kɛ riɛkdiɛn dee kɛn rɛp. Jiökni jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wi̱dun te cuŋä tiɛɛt rɔɔdun kɛ min te rɛy dhɔaaran thɔŋ mi. Mɛn dɔ̱diɛn cɛ lɛ wä kɛ jɛn kɛn nyin thɔth ɣöödan ti ku ruac ni ɣän kɛn jɛn duŋ dhɔaaran ɛmɔ ku ɛn tämɛ te kɛn ɛn ruac ni thin kɔn Elizabeth Nyaluak. Wä ci lɛ tekä dakä kiɛ wä ci lath kä dakä ɣän. Ɣän ɛn tämɛ guɛcä rɔɔdä. Okay, ɛn ba kui̱dä kui̱c mɛ koc tëëk mi cɛ tëë nɛn. Ɛn kui̱du ɛ dak. Okay. Ɛn in min bi kɛ guɛcä la i̱ ta̱a̱ ca dak. Dina nyɔk duundu jiäkni. A duɔr kuɛ jɛ. Cä gɔaa nya gura kua̱r yet bä gua̱a̱ tɔt mɛ cɛ gɔaa ɛ good show cä lɛ nanɛ ni tëë ti lan lɛ lat. Ɛ jɛn dɛn ni cien te kä tuk dɔ bä. Tɛkɛ ŋa̱t ɛ tɛkɛ ŋa̱t ɛ ani ci tɛ video bär mi cɛ play guamɛ. Cä gua̱a̱ tɔt dɛ liŋ kat bat ka liŋ ni da 1 minute cä liŋ ɔ. Ya, ani ci rɔ gua̱a̱ nanɛ. Tɛ guamɛ ci ruac baŋ. Okay, yeah. But kan bär ni wän tekɛn kä tekɛn they looking for that opportunity. I̱ kɛ ɣöö mi ca wec cuarɛ Akobo däk ɔ. Bɛ dɔ̱ŋ dee tekɛ can, but they don't know war kid, and then even mi ti go̱o̱r ɣöö bä dee la lɔcdiɛn kä nɛy ti̱ni. Lɛ kɛn wec kɛn wä war kid mi yɛ ben. I̱ ba lɛn bär i̱ kä Akobo ba bä luɔc bär. I̱ ci nɛ yɛ wä thiec kɛ wä nɛnɛ dee kɛ ka̱m lɛn ɛŋa kucɛ lɛ tok ɔ ɛ duŋ kä wä guic kɛn ɛ kä wä nuɔ̱ri ba kɛ wipe out. Kiɛ te ni ŋut di. Cä nɛ di ŋuan cikɛ nɛn bä. Mäni mɛ ya thuɔk ɔ tämɛ cɛ ja̱ŋ mɛ nɛn mɛ nan cɛ gär cɛ wä nɛnɛ. An tämɛ. Ala wä mi ci kɛn wä ŋa̱c kä wi̱i̱ kɔn kui̱ mɛ ci riwdiɛn ci kumɛ cɛ di̱i̱r kɛ kɔn. Rɛy ci kɛn wä you have to take care of that Unity State go̱r wä nɛnɛ. Ba kɛ nyɔk tic kɛ lɛ thɛn mi dɔŋ bikɛ nyuur mi bä rɔ kɛn pal piny ko Unity State ci duɔth ni jɛn tämɛ. Ala live ɛn an tekɛ ji̱ South Sudan nyarik ciɛ tek mi gɔaa mi guɛcä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ruackɛ. Na duundu kuec jɛ ɣän puundu kuec jɛ ma cɛ lo̱k ɔ. I don't know. Ala duŋ bärɛ mɛ, a duŋ bärɛ mɛ kac kɛnɛ bär. If you understand me, mi ji̱n Friday kiɛ ŋa ko̱n ɛnɛ, you guys are happy. Ti yɛn kɛ kua cio̱w dun ɣöth mi kɛn ja̱a̱ŋdä kɔn nyiɛɛr kɛ nueeri. I̱ ba yɛ ka̱m Akobo, Akobo ɛ a käm yɛ. Ciɛ yɛn a tɛɛr kiɛ ɛmɛ guic yɛn ɛmɛ wä tɛɛr kiɛ duni ɣän ɛnɛ na mi kɛ dam. Sometimes they think in a different way. I don't think so Kiir will come up with this nonsense tekɛ yɛ mɛ ca wudun. Ala ji̱ luɔc ɛmɛ tɔt ɛmɛ. Ala jɛn ca kam ɣap kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ŋa̱t i̱ ala ci kɛ rɔɔdiɛn moc ni kɛ commissioner already. Gar mi cɔal Lual jiɛn ni kä Juba kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca na juɔc raar kä Akobo jɛn bi wä ben ala commissioner. Mi la wut bär. Wut bär. Ala ni a wut ɛmɛ ci ala gan nyan lɛ a wee ci mɛ ci kulɛ duɔth wi̱c mɛ kula puɔm a commissioner ciɛ jɛn. Ma cɛ wee kɛ mɛ cɛ kɛ wä luɔr wi̱i̱ dɛɛŋ cɛ kɛ nööŋ. Ca jiökni jɛ mi kɛ yɛn mi ji̱n a mi ci rɔɔdɛ man nɛy ci bi tɛŋ guamɛ bi wä kɛ waat. Akobo ɛn ta̱a̱ bi ben bär thi̱n. Cɛn thok ca kuɔn kɛn. Ca latdä ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär Akobo ti ɛ guɔl ca latdä ci nɛy ruac kɔn jɛ. Ala wee jɛn ruac in ca kuɔn ni ci ɣal i̱ Lual ŋuɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r ca ciötdɛ la̱rä. Ala ɛn tɛ wec lätdɛ la wee ca tɛk wä bär bär. Jɛn a kuël ɛ nɛn tɛ celebration in di̱i̱t in dan a lät kɛn. Ni na ba ruac go̱rä kuecä ma lo̱k duundu ben kɛ jɛ mɔ kä go̱rä jɛ di ben bä. Ya. Ɛn ɛ banɛ ta̱a̱dɛ banɛ riɛl guic bä ca bi lɛl. Ɛ jɛn ɛmɔ kɛn ci kɛn da̱a̱ exciting ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ka̱nɛ yiec kɛɛliw. Ɛn tëkɛ tekɛ kä nathɛr ɛn dämɛ ciɛ tekɛ gɔaa ɛ jɛn tekɛ bi tekɛ bä rɛy lɔɔkä bä duŋ cakɛ bä pal kɛ. Bikɛ ti niɛŋ kɔn ikiɛn nyin tiɛn dɔ̱ŋ bär ka̱n ŋa̱c bi ben bikɛ Akobo ben biël bikɛ ben nyuth thi̱n kɛ bär no. That one ɛ ŋa̱t ɛ cuali ɛ ŋa̱t ɛ suicide mission ɛmɛ jäl kɛ mɔ. Kɛ wä kɛ wä thi̱n kɛ jɛn kumɛ diɛn ɛmɔ ala governor yɛn bi kɛn diël guic ala kɛn. Ɛ kɛn yi celebrate kɛn diaal ɛ ko̱k. Dina mɛ ti kɛ iPhone lɛ ni lɛ use ni iPhone nɛmɛ ɛ ŋa̱t ɛ dɔ̱ŋ ɛ Simpson dɔ̱ŋ lo̱k ɛ ben nɛmɛ ɛ iPhone mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mi ti kɛ iPhone lɛ ni lɛ use. Bä bä Samsung ti, but jɛn wä sometime la look duɔr wä dee bɛrɛ. Nyari gä. Kɔn nueri. Ca bi lar wä dee ti ŋudi, ti ŋudi, but wä bi na survive kiɛ bi na bikɛ rɔ kiɛ luäŋ. Ni ɛn nɛy ti cual i̱ Tigray mëë ca kɛ cieŋ jiäk mëëdan ɛn cikɛ ben tekɛ tam in den they take over. Ni ɛn tiɛk mi ci lo̱k bä kä brother Dɛŋ mëëdan, mëë cɛ wä kä live video ni kiɛ ŋuɛ a kɔ lar guamɔ. I̱ tekɛ dec Taban kɔn bi kɔn rɔ kɔn ɛ ŋa̱c jɛ ɛn dec ɛmɔ mi latdɛ ci thil mi naŋ Taban Dɛŋ thi̱n. But mi dee kɔn kula nyiir i̱ ŋuän mi tëëkɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi tek mi jiäk duɔ̱ɔ̱r. A dɔ̱ŋ dee tekɛ duɔ̱ɔ̱r dee tetdɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r ma cuɔ̱c kɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee ci ɣä thil tetkiɛn duɔ̱ɔ̱r. Lɔ kɔrɛ lo̱ŋ ni mi tɔt mi ja wä da wä lɛl ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi na bä nɛn bä kɛ kä social media. Ɛ ca nɛ bä lɛl ɛ dee ŋɛ̈ny ŋi̱eec ɛ ni kui̱ buluk na ɛ duŋ ɛ buay ro̱l nyaŋ mi tekɛ Taban Dɛŋ ga̱c. Ɛ wä naŋ kɔn thi̱n. Kä wi̱i̱ kɔn diaal ca kɛ naŋ because of tuɔɔk thilɛ kɔn mäc. Bä lɛ yɛn a go̱r wä bia dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri bia destroy dhɔl bur luay bä kɛ duŋdun. Kɛ ɣöö cieŋ ëëdan ëë ca wä la kuɛth kɛn i̱ Kiir ɛ tɛŋ inɛn ɛ ya kuɛth kä social media la kuɛth kɛn i̱ Kiir i̱ ca kuɛth ɛ tut kɛɛw. Sometime nuɔ̱ɔ̱n ɛ kä riɛkdiɛn ɛ nuŋ ɛ la kɛn nyarik bä tu. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni ɛ pan kä ni mɛ ku kɛn ɛ celebrate ci ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ dhɔl nɛn di cuali bul tɔ̱ nuŋ ni jɛ riɛk ɛ ti. Kɛ ɣöö tut kɛɛw mi kulɛ kuɔɔri kui̱r. Ca dee wä nɛnɛ ila kuɛth ɛ Kiir i̱ ca dhɔr mɔ dee mëë buk cuɛ nɛn cuɛ nɛ puɔt kä social media. Like ɣöö you just have to make Kiir upset. I̱ kɔ bɛ mi jiäk bɛ la̱t kɔn Nuäri sometime kɛ kɔn problem kä our problem. Ni ɛn dhɔr gan bul kiɛ dhɔr ji̱ ben tiɛ wa ɛ bok botu te kɔn kɛ thok kɔn celebration ɛ dan. Nyarik mi tap kɔɔru a ji̱n kuäärä. Dee ji̱ kuɛth. Dee ji̱ kuɛth kɔ ji̱n tekä power. You can do anything. Yeah, ciɛ dee kuɛth, yeah. Kɔ ram nan a guuri ni jɛ ram tekä power. Cua tut kɛ cua muc kɛ riɛk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö gɔr kɛ ɣöö ba dee cɔl bul ba kɛ bok. Cua rem kä social media ɛ mäni mɛ. Ɛ tut kɛ ɛ cɛ ni ɣöö dee lan kɛ lat ya lat dee wut nan wut yɛn nan dhol ji̱ käny nan ca thok dee biɛr gua̱n di̱t nan. Kɔn yɛ wee kuɔc jɛ advertise kɛ jɛ ram go̱r ɣöö nɛnɛ bi riɛk bɛ rɔɔdɛ rieth bä. Ciɛ la ɣöö ca ŋa̱t ca exciting, but ja̱ŋ ŋuan ŋäc kɛ thok Nuäärä. Puɔ̱nydɛ kiɛn ŋäc kɛ thok Nuäärä as well too. But our riɛk tu la kɔn a gɔɔth kɔn Nuäärä kä ɣöö ba ben ɣöö. Riɛk ɛ ji̱n ɛ duŋ kiɛɛr i̱ nya lul. A kiɛɛr ja̱ ŋuɔk kɔn i̱ ciök kɛ ni kä ŋa̱t kä South Africa. Ala ni tin ci lɔ duɔth wi̱c. Kɛ kɛ la problem tɔ. Riɛk ciɛ ŋa̱t ɛ duŋ ala nɛ mɛ a filan. Ɛn ɣöö nɛnɛ Nuääri ba kɛ displace gua̱n yi kiɛn diaal a filan. Ɛn tämɛ lɛl kɛnɛ la ɣöö nɛnɛ dhor tin kɔn tin bum ni kɛn dhɔr Nuäärä. Ɛ kɛn ba kɔn däk ni kɛ tɔ. Yɔ ca kɛ wi̱i̱ ki cikɛ thil luɔt. Bikɛn duundiɛn lät kɛn bikɛn i̱ cu lat. Ala ji̱ South Sudan cikɛ kɛɛr kɛ kɔn cikɛ kɔn la bär däk kɛ. La go̱o̱r kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ala riet la kɛn a lar banɛ ciɛ Turkana ni. Ca i̱ jiök i̱ di nɛ ma ruac di yɛ cɔl kä message ra, I don't know mi ti kɛ puɔn in dɔ̱diɛn. Okay. Din a wer kä ŋa̱t kä Rebecca. Okay. Bi cɔl kä Rebecca. Okay, yeah. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn guɛc ɛn ɣöö nɛ kɔn thil mi bikɛ luäk thi̱n kä bärɛ kɛn a dɔny bikɛ thɛ guɔ wä kɛn thi̱n. Nueeri kän kɛ thuɔ̱k kä kän kɛ riar. Ca guath rɔ guɛc ɛ kɔa duŋ ban kɛ ɛn ni yɛn ta̱a̱ kɛ nyɔn nyäl mi jiääk ka̱n rɔ jiŋni rɔ rɔ gua̱a̱th kɛn ɛ dee bikɛ li̱ek ni bä lo̱k muɔɔk bin bä as well. Kɛ ɣöö min duth kɛnɛ ɛmɛ yɛ ben ɛ kumɛ kä Nathɛr ŋucɛ lɛr. What did he make? What difference they make? Kä kɛn gua̱th yi kiɛn gua̱th yi rɔɔkiɛn cuɔt piny thi̱n. Tekɛn kɛ different. Ciɛ tämɛ tekɛn kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö tëëkɛ gaat kiɛn di ca yiɛn dɔ̱ŋ kɛn kap kɛn ko̱r ca kɛ ɣöö yiɛn ɛ dɔɔlɔr. Kɛ kɛn ni na ni pan mɛn mi yɛ tämɛ bel kɛn dɔɔlɔr ci na dee yiɛn. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ɣöö kɛn go̱r ɣöö bikɛ ciɛm ŋa̱t kiɛn dee ca wä te ya nak piny wä kɛn kɛ guil. Kɛn ŋa̱ni kɛn ja̱a̱ŋä. Kɛn ja̱a̱ŋ kiɛn dee gar da̱ŋ rɛw ri ya yiɛn ɛ dɔɔlɔr. But kɛ kɛn ŋɔɔk ni pan kɛ ɛmɛ ni mi yɛ walɛ mi cɛ lath. Kɔ ji̱n ni ɛmɛ dan ɛ ca ciɛ mar kɔ näk. Ci ben ji̱n ni ɛ yuri ni yɛ piny kɛ cɛn kɛl ni nɛ cɛn ruac ki̱n ruac. Nɛ ti bä kɛ la wä bikɛ ciɛ mar ni kiɛn mi ni wä thi wä ciɛk. Dɔ̱ŋ a nɛy di dɔ̱ŋ ca plan ni ɛnɛn bä kɛ wä nɛy di go̱r wä bikɛ wä ko̱r wä kap bä tu. Kä mi jɛ la kuɔt a wecɛ ci kɛn wä thi̱n kɛn diaal cia col tëë thi̱n ɛnɛn kä ca yan nɛn thi̱n kɛn diaal cikɛ bä raar. I̱ kɛ duŋ kä ɣöö ca i̱ tɛ wuni kiɛ naŋ rɛw ti ca wä yiɛn a dɔlɔr. Ɛ jɛn wɛy i̱ kɛ ɣöö bikɛ kum nyɔk ciöl rɛc go̱o̱r kɛn ɣöö ba dhɔran ba nyɔk ben destroy tu. Den dee kula happy dee kula equal. Dina duŋ kama ŋa spelling ciöt dee ben cɔl ni kɛ guam. Wɛy. Ɛ di ŋu. I don't know. Cɛ lɔ. I think DIN. Bani ŋa̱t ni te kɔŋ ca ben ca wɛ kua spelling gɔm. Ya, but cɛ dee ben kui̱ mɛ guam mi dee ji̱ wä yɔt kä bä kä messenger kä Rebecca. Ɛ Rebecca ni na wa Rebecca ma ta guam ɔ ciɛ jɛn ta kä pon ma. Oh, okay, okay. Jɛn kɔ ɛ lɛlɛ. Oh, okay. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ kɛ jɛ mɔta. Okay, kä go̱o̱rɛ kä, okay. Kä jɛ nyan cɛ ri kɛ guɔ̱r cɛ wä cɛ bi lɛ ben. Jɛn ɛmɔ ala wä nɛ mɛ ɛ bullying. Ɛn ɣöö nyɔk kɛ rɔ̱ kɛn a kap cä nyan dɔɔk nɛn ɛn jiök kä cä dɛŋ nɛn bɔ nɛn jiök kɛ. Ala ɣöö mi ca ko̱r kap kui̱c mɛ kuan a biɛn ɛ cuɛrɛ kɛ la wa nyɔk nɛ kieth kɛn ɛ ti ko̱r na thilɛ kɛ mäc. Ni ji̱ ben tiɛw. Tekɛ mäc. Thilɛ kɛ mäc jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy diaal. Ɛn bä nyɔk a lät yɛ yɛn gaat i̱ ci ji̱n dɛn tuɛŋ ka̱r ruacdi mi na nhɔk bat bä rɔɔdä go̱o̱r bi diet bä ben kä ji̱. Cuarɛ gaat Nuɛri a kiöth kä thim mi luäŋ yɛn a gua̱a̱m. Wacɛ tetkun kä ma tuɔɔkɔ kä kur kä cuali di kä kur mu kiɛ whatever what is the cuali Blue Nile. Ko̱ti diaal yɛ tuac ti kä social media cikɛ pel lɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ni tekɛ plan kiɛn kä lɛn wä plan kiɛn. Kä ma kä mecɛ Kiir Mayardit kä kam kɛ mec kɛ gaat Nuɛri. Ko taban kä dee lar mecɛ bä kap kur yɛ Nuɛri. Nɛy dee lɛl kɛ tɛk ni tɔ guic kɛn tɔ. Ciɛn kɛ guic kɛn tɔ. Lɛl a dee riek kam spelling ni din a bä ruac. Ɔ din a bä ruac a dɔŋ dee spelling jɛ la ɛn puɔ̱nydɛ ko. Cɛ bi ben guɔmɛ mi cɛ. Cɛ rɛ mi lɛl, cɛ rɛ mi ti ni ti wɛmɛ dɔŋ ja̱a̱ŋ ŋa̱t kä guɔmɛ. Okay. Ɛ ji̱ mɛ cuali ji̱ mɛ kɔc jɛn ci gɔr jɛn a lar ɛn in. Dina ɛn ɛ DINA M, Dina Maruac. M, la, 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 la. DIN. N, N, N. Jɛn ɛn, DIN. A. A, M. Ɔ, jɛn ɛn cɛ jɛl. Yeah. Okay. Ŋuni ku yɔr kä Messenger. Jɛn ɛn cɛ jɛ gua̱a̱m. Wer kɛ mɛ ruaci a gör ɛn. A kɛ dɔ̱tɔn ni ala wä ti kɔ̱kiɛn tini ciɛ kɛ nɛ kɔn ci rɛ mi ci kɛny ŋuth jiök nɛ ni ci cɛ kä ŋa̱t mɛ go̱r kɛn a kuec ɛn mɛ cuɛlɛ a yɔ pel ciɛ ma kuanɛ pal wä a ku pel. Ana rɔ ci lɛ nyɔk kɛ dɔ̱ŋ go̱r kuɔth ni wä bɛ clean thokdun bä. Ko käpɛ lɛ yɛn a käp a iwä ni ciaŋ a ci jɛn lät ciɛ maar. Dɔ̱ŋ nyɛn ria̱r kɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ mɛ. But bäkɛ yi luek yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kä dɔ̱ŋ bia te li̱k kä duŋ nyaari kua tɔk tɔk päl kɛ gaat nueeri. Ko ji̱n puɔ̱ni mi thil mi ci luäŋ ala ji̱n kɛ jɛn gua̱th diaal ti̱ni bini. Gaat nueeri mɛ jäl kɛ macdɛ mɛ gua̱a̱m yi dɔ̱ŋ bɛ rɔ tɛm bi bɛ luäŋ. Nɛy diaal ca dee go̱ri kɛ bi nɛy diaal nyuur baaŋ. I̱ bi nɛy diaal can baaŋ. Cia liŋ i̱ ci gan wä nɔmɔ go̱r ɛ ya wee i̱ wa ko̱r ki̱i̱r ka wa kanɛ käp kɔn ɛ ben guic banɛ bɛ mi diël ɛ kɛ. Nonsense ciɛ ma ciɛ thuɔ̱k din. Bä yɛ moc kɛ video run ko̱r nɛmɛ cä guic i̱ ko̱r nhɔk yɛn i̱ wä kui̱ yɛn dhɔl wä rɔ destroy. Ni dee yɛn a rɔ rɔ kap kä Bentiu. What is this? Bi kɔn rɔ kap ni rɔ kui̱c mi banɛ rɔ kap kui̱c mi. Cani cuc. Yɔ bi naan ruac yɛn ji̱ Bentiu ba yɛl a liak ciek kɛ liak tuur kɛ wä jɛn no̱o̱m buɔm kä gaat buli kä Mayɔm. Tuur kɛ lar i̱ ɣä ki nyɔk yɛ di päl yɛ di. Bi na tɛkɛ Facebook mi ci jakä ma thiec kɛ jɛ ci jakä friend request. Ni ria accept. Ɛn ta̱a̱ thil i̱ Messenger ɛn wä kä Messenger cɛ wä rɛc. Ɛ wä rɛ ɣän nyal. Duundɛ ɣän cɛ lɛl puɔlɔ. Okay. Ŋa ci rier. Ɛ yɛ jɛn duŋ di̱n ama tha̱a̱c ɛm. Ɛ wä jɛ. Ruacni. Okay, okay. Jɛn ɛmɔ ɣän guɛcni ɣöö kɔn cuarɛ nɛ kɔn nuɔ̱ri kɔ̱kiɛn kɔn go̱o̱r kɔn wɛm banɛ survive kɛ jɛ. Cuarɛ gui̱ni wa liɛk ɣän go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ cuarɛ wa liɛny yɛ ca nɛmɛ teni. Ɛ kä wä ɛn gaat nuɔ̱ri buɔy rɔ̱ɔ̱r nyaŋ ɛnɛ wäl ɣɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ ban bä kɛn kɛ wä nööŋ bä kɛ ɣöö mi lɛn kɛ lɔ dee bi lɛ teni kɛn kɛ ta̱ŋ a ciɛ man. Carɛ ria̱r. Ti go̱o̱r yɛn kɛ tɔ̱k ti ci cup kɔn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ succeed la rɔ kɛ bi cɔŋ bi lɛ nyuur bi rɔ dɔ moc kɛ ŋa̱t mi dɔ̱diɛn ci na jël kɛ ciök kɛn. You have to have a plan B as well. As a human being. Ran ku yɛn a go̱o̱r ɣöö bia kɛ bi lo̱ŋ kä social media kɛnɛ tɔ̱ bi kumɛ. Ina yɔn yɛ kɛ bɛ ŋa̱t mɛ ci jiök ay kɛ jɔmɔ ci jiök ay ntä. Facebook ci jiök ay. Yeah. A ku a wer. Nya lul wer. Nya anana mɛ cɛ lele la bowling mɛ guici ani di cieŋ ɛ dan ni mɛ ci ko̱r tuɔk rɛy lɔkä. Ni mɛ cuali club house. Ni kɛ ko̱r mɛ tuɔk ni kɛ ŋa̱t mɛ kan mɛ wä thin bä ruac thin because you know ŋa̱c jɛ ko̱r ni mɛ bɛ ben. Ɛ dee kɛ ni naŋ rɛw ti kakä celebration in di̱i̱t ci nyin in ɛn ban kɛ nyin in ŋɔɔk tini ɛ dee nyin a ti kɛ rɔl ɛ juaŋ kɛ jɔ wut mɛ cuali dollar irun bä dollar ɔr wa rɔ jek tam duk ni ri nyieth. Cakɛ yɛn ŋäthkɛ na kuany kɛ kɛ wä bikɛ a picture. If you exercise your work and then it's okay. Nonsense. I̱ dee yɛ nyɔk ɛ ben jak kɛ ɣöö bia dhɔr i̱ bia dhɔr nueer ben nyɔk ɛ ben tɔɔr kui̱c ɛmɛ bi lɔcdun kut ɛ tɛth kɛ ɣöö col yɛn gua̱t ɛ bɛr col yɛn gua̱t. Wala ya councillor. Dit a duayɛ ji̱ Dina duay ji̱ kä kɛ ŋa̱t. La kä ta ŋut ɛ mi kuɛ comment. Guamɛ. La jɛ kä ŋa ɛ kuɛ download bä nhial wä ni mi. Kä yɔt jɛ kä guamɛ. Ba la ɛ kan thil. Cäŋ ni riŋ cɛ riŋ. Okay, kä mɛ bɛ raar ɛ kɔ din a cɛ ni jɛ bɛ lɔk a den dɔŋ jɛ ni mɔ a ba raar dɔŋ bɛ kulɛ cɔl bɛ kulɛ nyɔ ciöt. Ɛ kɔn bɛ ni jɛ ni kɛ ji̱ ni mɛ nan. Okay. Yeah, kuacä mɛ la problem. An ta duay yɛ kä guamɛ ciɛ wä kä jɛ la kuɛ bɛ lɔk ni rɔɔdɛ. Mɛ ca yɔt kä. Okay, kä ji̱ tuay ɛ yɔt ji̱ kä dɔŋ bɛ lɛ lät. Din a min yɛ yɔt kä kɛ ŋa̱t mɛ cɛ kam ji̱ mɛ. The messenger, yeah. Jɛn ɛmɔ guɛcɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc kä kɔn ni ɛn tɛn cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ kä kɛ la ba kɛ celebrate ku kɛn ɛ lɛl kɛ duŋ Akobo ri ŋäcni ɣöö yɛ guut Nuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w. Nuɔ̱ɔ̱r dee kuut kɛ duŋ Akobo. Nuɔ̱ɔ̱r ci ɣä thil tetkiɛn ŋuak. Ni mɛ lat kɛ yɛ nɛy i̱ ca kɛ nyɔk juuc raar kä Akobo ŋa̱c jɛ bi kɛn a dhil ko̱ŋ gat tɛ cɛ nɛn la ɛn ɛn nyɛ yieen. Lɛ gat dhil i̱ jäl baŋ a tetkiɛn kɛ tuŋ bi gat kɛl jäl a kɛ lany bi cɛ dee. Tɛɛk a ram i̱ ci ben kä kɔn i̱ yɔ nyalul malɛ. Ŋɔl i̱ dɛ jɛn an nɔ. Ɔ jɛn ji̱n di̱n a. Ji̱ rɔ dɔ̱ŋ mɔ ciöt dɔ̱ŋ cɛ li̱w kɛ go̱r. Jɛn kɛ lɛɛk. Jɛn an gal kɔŋ an ku ben. Yɛn an tɛt in mal yɛn. A kɔn a thin. Nyalul an ku dun kuɛn bi yɔ bi din ala wä. Jɛ thuɔ̱k. Bä bi tim jɛ tim bä lɛ jɛ. Okay. An ber kɛ gal lɛɛk. Mɛ latdä mɛ tɔt ciɛ mi di lɔŋ kɛ ɣän mɛ ben a la video ti ti ruac kul wä thi̱n yi cuc thi̱n dɔŋ yɛn anɛ. Okay. In i̱ gak thi̱n gat yual i̱ yiŋ ŋa̱t ɛn i̱ gat guan gat yual i̱ kɛc ŋuth. Duŋ kɛc ŋuth mɔ jɛ nɔŋ. Kɔn dhɔl mɛ cik ben in ti mɛ bä ko̱r ba liet. Ciɛ ŋa̱c ɛ kɛc ŋuth ko̱r ya wä tɛɛr ni lo̱n kɛ tuk de jɛ ca ko̱r mi gɔaa cär mɛ yan win but ciɛ dhol nyɔk jiök wan bɛ rɛɛk dhol ciɛ yɔl jiök wan rɛɛk. Kɛ thaap bä däk run wa. Kä ca ba liet ca däk a thil mi te thi̱n ya kuak diaal ya naŋ. Kä jɛn bɛɛr ɛ jäl kɛ mëë ku dho̱r dan lo̱k ca lar ba bɛɛr ŋa̱c mi jäl kɛ jɛ ko̱ bɛɛr nan ɛ te bɛɛr a i̱ wum ku kɛn kuret. Mi go̱o̱r kɛ wä ban dhol wä thuk kɛ jɛ cu kuɛ nyɔk ɛ kap ɛ nyɔk wä ba wä nɛn kɛ cäŋ däär bi na rɔ thɔr thi̱n. Cu dhol wä ben kä ba liet kɛ cäŋ däär kɛ thaap ɛ däk ɛ nyɔk. Kä ca rɛɛ ka däk ni wän kä bä däbap ni kä ŋa̱t kä ma ka̱n ti ca ɔdɔr. So ko̱r mi kän dhol kɔn mi näk ni gat cieŋ yɔl kän ni ri ŋuan näk kän ni ri thär puɔt yɛ näk. Ɛ kɛc ŋuth puɔ̱ny dhol cieŋ liɛ ni ri thär puɔt yɛ liw. Ti kual juɔc kɛ cäŋ däär kä buk. Okay, Dina ma ruac, can you give me a minute? Wa te ram luɔc guam. Ma jiök, we cannot stay out because la nɛy ni duŋda. Thilɛ mi dɔ̱diɛn la nɛy ci lɔcdu tɛth mɛn ji̱n ci nɛn mɛn an ji̱ poth. I̱ ji̱n i̱ na bi di bi na diël kɛ ji̱ bän tiɛw. Ma jiök. Bi na diël kɛ ji̱ bän tiɛw tɛth lɔcdun nu yɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛ ɣöö nɛ nuɔ̱ri kɛ displace. Kɛ ji̱n nyin ka jiök is stay out of this. For what reason? Kä yɛn ci yɛn stay out mɛ yɛ tuɔɔk kä ŋɔk lual ya kä mɛ ti thi̱n ci ŋädan kä ji̱n ŋɔk mi te ni kɛ bän tiɛw. Ji̱ raan cuali di. Wecdiɛn cuali diɛn duɔ̱ɔ̱r kär ŋɔk ti ti te kä Bentiu ti. A biɛm nɔm. Mɛn dɔ̱diɛn naan la capital diɛn ca kam kɛ Pariaŋ. A jɛn guɔ̱ɔ̱rdiɛn. You involve yourself before. Kä mɛ cuali ŋa̱t mɛ kä duŋ ŋɔk lual yak is not because kä wä kɛ yɛn ŋɔk. But in a joke, you stay out because tell me chine in a la mi dit. But I'm coming after your girl tomorrow. Ko ci kɛ na dee ŋɔŋ ci dɔɔy lɔr na ri cɛ wuni kiɛn dee ca dee yɛn ca kɛ yɛn bikɛ ben kɛ ma ŋäc kɛn mɔ. Ɛn ca jɛn ci dee bi stay out jɛn ma lar ji̱ mɔ, thank you. Ni ku loc kä duŋ. A mɛ lar nya lul. Ji̱n guɛc kɛ nɛy te ŋa̱t nɛy te tɛk tɛk te gɔ̱ tɛk ni jɛn jiök ji̱ guic kɛ. Cɛn kɛ nɛn gua̱a̱mɛ nɛn ni ji̱ kärɔa. Nɛn jɛ nɛn ni tɛk ni gua̱a̱mɛ. Ɔ cɛn kɛ nɛn ni nya lul kärɔa dɛ gua̱a̱mɛ. Wɛrɛ wɛrɛ gua̱a̱mɛ jɛ kɛ ŋa̱t i̱ say ŋa̱t i̱ nyɛl ka jiök say out na jɛn lat gua̱a̱mɛ. So mɛ lat mɛ ba thin wu ji̱n bä ciɛ lar i̱ puɔ̱ny ni lɔ moc juɛy kɛ wu ji̱n la back up ni ciaŋ. Ɛn cɛ cuc in guɔ̱m kä la video yɛn a nɛn in guɔ̱m kɛ duŋ kɛny ŋuth. Kɔn dhɔl mɛ pay ben ko dhɔl kɔn ko̱r in dan ɛ tɛɛr mɛ naŋ mɛ wä dhɔl tuar thɔŋ mi. Dee lar puɔ̱ny ni thilɛ ji̱ a iwut thin mɛ bä kac buth mɛ naŋ kɔɔr yɛn mɛ. Kuacä luɔt ko Ko̱r naan wu bi dhɔl luɔn thɔŋ ba cieŋ gaŋ jäŋ ni kɛ pay wäl luak ni piu. Ci kɛc ŋuth ben wä kɛ a i̱ ɣöödɛ mi cɛ wä jiɛn ɛ gɔrgɔr mi kɔn lar cu wä Madɛŋ cɛ wä thɔŋ yɔrɔ gan kɔr dhɔl. A jɛn i̱ dhɔl moc kɛ tha̱a̱ dhɔl luny kɛ jɔk bieni kɛn i̱ da̱k kɛ tɔt kɛn thɔŋ. Kɛ i̱ wa̱a̱r kɛn cikɛ da̱k. Kɔk dee tɔt ya jek a jek nɔk ti 2000 ya cam ni kɛ nɛy ti 10,000. Kɔk in kia nɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɔn. So cäŋ a paŋ nɛ mi ben wanɛ mɛ ci dhɔl mi jiök gan ma gaŋ dɔr kir jiök kɔn a thilɛ ni kɔ duɔɔr mi te te dɛ da. Thilɛ mi cam. Ji̱n a kor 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 a tɛr. La nɛ bä kɛl jek ba mac yɔt. Cɛ ruac ci kulɛ lat Nathɛr kän kɔn dak mi la thuɔk lat. Ko tëë ni la wä te Nathɛr ɛ dak ɛ dak. Ti la wä la Nathɛr mɛ yieth kɔn kɛ ŋa̱t kɛ ja̱ŋ yieth na kɛ puɔ̱ny Nathɛr. Kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ Nathɛr can kɛ wä näk nɛy dee i̱ kään kɛ 59 nɛy rɛ wä li̱w ca ri̱w duɔ̱n naŋ riɛm mɔ car kɛ riɛn nhial kɛ kɛn ji̱ IO. Cikɛ puɔ̱ny mɛ ju̱n naŋ kɛn ji̱ IO. Yieth kɔn cɛ ruac ci lat ɣöö ci kɔn tɛɛr ɣöö IO. Ci kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ka̱ŋ ma kan ɔ wä. Cɛ wä thɔŋ mi wä thuɔ̱ŋ ni dey. Wä thuɔ̱ŋ ni dey thɔŋ mi. Cɛ ko̱r dan ku lat pic mi ci lɔ wä gam lɔw dee kɔn i̱ ben wi̱c yiër la ŋa̱t te guic nak ɛ bɛr wi̱c yiër ɛ tɔɔr kä nyaŋ. Ci ya thuk ci riɛk mi kɔn dee jɛ wäl. So mi ku kɔn ben kuɔ ben kä puɔ̱ny. Mi no̱o̱ŋ riɛk mɛ ne kɔn kɔn Nuäär kɛn kɔn riɛk mɛ ca läk ni wal ni mɛ pay Jubɛ mɛ pay na mɔ genocide kɛ Kuoth la nyuth ŋuak dhɔra ni ŋuak läk kä dhɔra amar. Kɛn a gual a duɔl läk la Kuoth a nyuth la ba thuɔk. Kɛn ni cɛ dhɔra ram ŋäc dhɔra. Dama nyɔk ɛ jɛk ni. So kɛ ŋuar gua̱a̱r wut cual kuaŋ yi̱ŋ ni ŋa̱ni diaal ŋa̱t tɔm dhol wal. Ŋa̱t nyɛ kɔr tap gua̱a̱r ɛ jɛ ram kun a kuru duel Kuɔth mɛ dan wal. Ko tuɔk duel Kuɔth ni wal la ŋuɔt ɛ gat bin tɔt. So ram kɛl liŋ li̱n ni wal. Lun o cɛ duel Kuɔth thok gua̱a̱r bä. So mi nɛ kɔn a iwu nɛ kɔn mi ci kɔn luɔt ɛ ŋäc ɛ gɔaa. Ɛ tɛ cɛ ruac ci lat. Mi bi dhɔran jakä däk tääm dhɔran känɛ da̱k ko̱r ɛ tɛr kɔn Nathɛr kän cieŋ da̱k. Kɔn ja̱ŋ cɛ ben cɛ wä rɛy kɔ̱ŋ. Ulaŋ känɛ da̱k ni ɣöö thil ko̱r ɛ a tɛr thi̱n. Da̱k pay da̱k jɛ däk wut ɣɔl kɛc ŋuth kä IO. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ programdiɛn gat cual wi̱c yɛt. Ciɛ raan Riɛk Macar. IO mi dɔ̱ŋ go̱lä. Go̱o̱ri jɛ ɣöö ba mac kulɛ yɔ̱t. A lun ɣöö ba guic kukun a disturb ba kulɛ cɔal ɣä ba pi̱i̱th tha̱a̱nyä kɛn bikɛ wä ba wä lɛ la ba̱a̱c. Program ɔ kuac kɛ Nuäär ŋuan lat ɛ nani cia. Ca liŋ ruac ci lat. IO te wi̱c yɛt IO mi dɔ̱ŋ. Mi lun ɣöö jɛn IO go̱o̱r ɣöö ba accept kä Jubɛ mi kuac kɛ jɛ jɛn kual go̱o̱r ba ben clarify kä ji̱. Ɣöö IO naan mi lun ɣöö Riɛk Macar ca yiɛn completely. Kual go̱o̱r IO Riɛk Macar ba destroy rɛy Nuäär kɛɛliw cɛ mɛ a destroy rɛy Lɔɔk mɔ. Ka IO te Mandɛɛŋ go̱o̱r ɣöö ba nɛy te Akobo ba nöŋ ba ben juɔc raar nɛy tɔt te thi̱n kɛ ɣöö thil nɛy te thi̱n. Mäni ɛ kɔn täm te kɔn ɣä raay. Ni ɛn kɛ lual ɛ wä dee kɔn jiök wec rɔ Mandɛɛŋ. A duɔth ni caap a thil IO mi no̱o̱ŋ riɛk ɣöö liɛŋɛ jɛ ti IO mi tekä na kä Mandɛɛŋ jɛn mi kui̱ yi̱i̱r naan tek. Dhɔran kän in da̱k ni wän. Da̱k rɛ bi kulɛ tuɔɔk tek ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ ja̱ŋ cɛ ruac i̱ lat kän ɛ kɔn da̱k in dhɔran. Kɛ ɣöö ɛ jɛn na thil ruaadɛ cut kɛnɛ wi̱i̱dɛ tɔɔdɛ kɔn cɛ tɔr puɔ̱t kɛ kɛt bɛɛŋ ni ti te thaar. Ɛn kui̱ yiëër ɛmɛ kɛ li̱w ti thi̱n ŋɛɛ li̱w. A wuɔ̱n ɛ ŋa̱n ɛ buk tääŋ. A wuɔ̱n ɛ kuɔt kɛɛn can thi̱n thil mi la problem. Wuɔ̱c ri ciɛ läŋ mi ri ciɛ läŋ kɛn ku cak dɔ̱k bi gɔaa. Wä raar thɔŋ mi. So mi dee lat dee go̱r ɣöö mi ci luny jɔk kä media dee gɔaa ni jɛn ɛn jɛ cuuc wanɛ mɛ. Cɛ cäŋ ni ɛn lat jɛ. Cɛ dhol ni gaak wä nɔŋ cia jɛ kä media. Ɣöö ca jiök cäŋ. Kɛ ruac ɛ ca lat ɛ ji̱ dhuaaran kä Nathir mɛ a lat ɛ ɣöö kɔn i̱ ci ni ruac wi̱i̱ yɛt inɛ lo̱k. Ruac wi̱i̱ yɛt ɣöö ya lo̱k jɛn la thuɔ̱k mɔ kɛ ɣöö jɛn jɛ go̱r ɣöö kuth mi ti kɛ ŋa̱t ɛ. Jɔw mɔ jɛn bä lat ɔ bä jiɛn kɛ dɔ̱ŋ bɛ nɛ kɔŋ ben mɛ la riɛk dan tɛm dhɔran däk a iwu. Ni ɛn tääm ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn ɛn puɔ̱ny mi go̱o̱r kɔn ɛ pic. Ay ɣöö ɛn tääm Mandɛɛŋ mi lot rɔɔdɛ dee rɔ kap kä yiër kui̱c gua̱a̱m mi tëë gua̱a̱r dee nyuuth thi̱n. So ay ɣöö thilɛ mi ti no̱o̱ŋä kä thilɛ dec ɛ kɛk baaŋ ɛ niɛm Riɛk Macar kɛ ɣɔaa kua dhɔran lɛ däk ɛ jɛ. So dee lan ɣöö mɛn däk dhɔn Nuäärɛ walɛ kɛk mi cuɔl ay ɣöö ca dismantle. Kɛ Riek Machar mɛ dan kä video ya thi̱n ba play cäŋ wa ben wäär yɔm Africa ba play puɔ̱ny. Video in thiec i̱ thi̱n mi lar jɛ ɣöö ɛn mi waŋ wä tuk bä nyuur cäŋ. Thilɛ election bä thi̱n bä nyuur thi̱n thilɛ bä lɛ ruacni kɛ nan kɛ wa̱a̱ gua̱a̱ kuany interview thi̱n. Kä cieŋ bä election. Ma Riek Machar cɛ fulfill thil thiec in te thi̱n jɛ ruac ɛ cɛ lat exactly. Te ni kä YouTube. So mi wä kɔn kɛ thuɔ̱k ruac inan lat jɛn kualɛ nyac kä ji̱. Mi moc kɔn Riɛk ɛn cɛ na jiö ceasefire. Kɛn dhɔl ikɛn lat ikɛc ŋuth la na jɛ guam mi duec ko̱r nan ci gaŋ dɔr ki̱i̱t thi̱n ji̱ la̱r kɛ. Kä ci White Army te thi̱n. A ko̱r wun mi cual iŋa̱t ɛ kɛc ŋuth. Tuac na dhɛr Facebook dɔmac. Ɛ kɛc ŋuth kɛn nɛ kɛ rɔ tɔt la lɛ jɛn no̱ŋ nuɛt nan kɛ jɛ. Ci nɛ läŋ ca läŋ ci gat yual bi dit ta̱ny yɛr läŋ. Ko̱m bi dit ta̱ny yɛr ŋäc ji̱ ɣöö ɛ lon ɣöö dhol ciɛ läŋ cɛ läŋ kɛ go̱r. So mi lät lät ni program mi go̱r ci ka̱ŋ ma kanɛ. Kɛn gat yual do̱ra ti ci tuac ci cik riɛkdiɛn nyɔk lät ni kui̱ ma ki̱i̱r kui̱ny. Ci kɛn a go̱r ɣöö kuth kɛn na a cikɛ bo̱o̱t tuac mac in a kään ca ŋu la̱t ti jiäk diaal kɛn a la̱t. A cɛ ŋua̱ŋ i̱ raan näk. Ti nɛn. So kɔn ti diaal lɔ lät kä wi̱c yɛt kɛn diaal. A jɛn ɛ kual ɛ lar ɛ kua̱r kɔn. A gaat ciɛ nyɛ liɛth diaal, gaat ciɛ yɔl, gaat ji̱ gual dhol diaal ɣöö kɔn wi̱c yɛt ti nɛy ruac bi liŋ. Kuäär ɛ cɛ bi lät. Ɛŋu la kuany nɛnɛ yɔ kä li̱w nɛ yieen nɛ na thɔŋ kä nɛ wä kɛn kuany. Ɛŋu cɛ wä na wä kuany dhɔr ɛn thɔŋ ni. So ruac ɛmɛ jɛn ta̱a̱ thi̱n kɛ tuumän ni mɛ tuɔɔk rɔm mɛn ɛ wal jan wä la video jɛ. Ko̱o̱k dee la̱ri riɛk ɛmɛ. Ŋäcɛ jɛ wut cuali ŋa̱t wut mɛ la kuäär mi cuali ŋa̱t mi cuali ŋa̱t dee rik ŋäcɛ jɛ. Riɛk i̱ tuɔɔk ɛ 92, 93, 94 kä Nathɛr te dee Riɛk Macar mɛ yɛn ɛ duɔl col ni nya lul mi ŋäcɛ jɛ. Ci wun buɔ̱m buɔ̱m cikɛ li̱w. Kɔn diaal te kɔn thi̱n ma ɣä. Wun tɔ cikɛ li̱w päl kɔn rɔ kɛ dhɔran kɛ dhɔran dɔ̱ kɔn cieny liɛth ci wun buɔ̱m buɔ̱m cikɛ li̱w. Lar ni jɛ ɣöö te kɔn canɛ tɛɛr riɛk kui̱c mɛ ci kɔn bi li nyieny ŋärɔ. Yien duɔl col ci wun ti buɔ̱m buɔ̱m cikɛ li̱w dhɔran ca rɔ dan päl kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ kual ɛ lat nin ti la example wa kanä. Bäkɛ jiö yɛn ji̱n dee ri kä ko̱o̱m mëëdan ruɔ̱cni nyɛ kɔŋ muɔ̱ɔ̱n kɛn ruac yi̱ ya̱t. Ɛ jɛn nɛy dee yieen a tetdiɛn kɛ lɔw kɛ ŋut ɛ kɛɛl mëëdan rik diaal tuɔɔk tetdiɛn. La ba ruac yiec. Yiec ɛ cɔal kɛ ɣöö tëë kɛɛl kiɛ kɛ ɣöö jɛn tëë experience cɛ ruec. Kä Nathɛr mɔ tuɔɔk ɛ yɛn ɛ yi̱i̱ti. Long time ago. Dɔ̱ŋ ka ruac yiec tuɔɔk ɛ kuäär ŋuɔ̱t ɛ kuɛ cɛ jäny ruäcä. Kä ciɛ nyi liɛ kɛ run diaal ni wal. Kä nɛy ben jäŋni thi̱n. So bɛ ya luäkä. Täämɛ min dee la̱a̱ri ɣöö kɔn banɛ te dan lath kä ɣöö ɛ picture ruac in ci lat ci la nɛ gua̱a̱r dhɔran min biɛ däk. Nathɛr kän kɔn da̱ŋ ni wal ɛ jɛn da̱k rɛ bi ku ben tääm. Kä min biɛ däk ɛ ni mɔ ayo. A jɛn a dee mat thi̱n bä jiɛɛn mi tëë mi ri̱i̱t ɛn min dee la̱t yɛ ɣöö mi guic kɔn ɛn tëë mi dee däk. Kɔn ruacnɛ kɛ ruac la ji̱ lat a jiök na ceasefire. Mi tëë ni tɛɛr ko̱r gaŋ dɔɔr ki̱i̱r mɛ jal kɛɛl 24/7 a ram kɛl mi lɛr kɛ 24/7. Mi lon ɣöö gua̱a̱th tek thi̱n ŋa̱c jɛ. Mi thil mi cam jɛn ŋa̱c yɛ kɛɛliw. Tetdä la da̱a̱kä ni kɔn nɛy kɔ̱kiɛn diaal yɛn ŋa̱c yɛ ti yɛn thi̱n. Ciɛ te jɔɔr ti yɛn thi̱n jek yɛn yom. Kɔn diaal ŋa̱c yɛ. Ɛn tämɛ nyɔk ni yɛ jiäk ni la nyɔk ni ji̱ kuɛth jɔk ɛn duɔ̱ɔ̱r ci ta̱a̱ ti ŋäth a. So ba cieŋ wä gaŋ a dhɔɔl mi tëë nɛy ti wä ben a kärkär bä na bi näk ciëëni cɛ ma gaŋ a ji̱ kɔ̱ŋ ni. Lɛr a jiɛn wä ji̱ raar dɔmac mɛni jiɛn bi kul wä luny rɛc. A jɛn wɛy ku kɔn dhɔran gaŋ a jɛ. Dhɔran mi guic yɛ ma däk dhɔn wä rän tämɛ rac na kum gua̱a̱r dual thi̱n min gua̱a̱r ya moc kɛ tha̱a̱r mi ti̱i̱ thi̱n. So ɛ Nathɛr kɛ Nathɛr puɔ̱nynɛ kum cɛ luny jɔk cɛ lon rɛy kɔaŋ. Kän wä raar kui̱c mɛnɛnɛ cɛ mëë la wee jiɛn wer ciɛ yɔl wee ɣɔk ka̱n ɛn ŋi̱i̱c yak ɣɔk näk ni rɛy ciɛ yɔl in thiɛk ni ɛn gua̱a̱m. Kä kɔp la kɛ rɛ wa näk kɛ dhɔr rɛy many tamni. Kä jɛn. So nɔmɔ decision cakɛ lɛl cɛn wut mɛ ŋa̱c jɛ ti diaal ɛ ti kä civil war yɛ gɔr ŋa̱c ɛ riɛk ɛn bi tuɔɔk. Mi cuali displacement go̱r ɣöö Nuäär ba displace bikɛ cɛ wä lo̱wni bikɛ ria̱r. A lon wä bikɛ thil power ɛ jɛn a latkɛ. Kä riɛk ɛmɛ mi wä kɔn wä duer ji̱th ciɛ min kul ɛ lat mi naan. Ɛ tekɛ wut cuali wi̱c yɛt, wi̱c yɛt duɔl ɛ wanɛ mɛ. Nɛ jɔw cieŋ ni wanɛ mɛ. Cɛ nan ɣä kä kan wä thi̱n. Kɛ ɣöö guɔ̱r ruac ca lat ɛ cie nyi liɛth kɛ ɣöö kɔn banɛ guɔ̱r ruac ɛ lat kɛ ji̱ cieŋ kɛ ɣöö ŋäc kɛn tëk riɛkdiɛn min dääk ɛ näk. Mi ca lɛ ɣöö nɛn wi̱c yɛt i̱ wa support. Kä jiök ji̱ dhɔaaran i̱ te ɣöö i̱ wi̱c yɛt ruac cia lat ɣöö i̱ gɔaa i̱ mi lo̱k yɛn ma cɛr mi ci yɛn lan lan i̱ thuɔ̱k. Ku yet wec ɛn duɔl thi̱n duɔl gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n cieŋdɛ wä thi̱n cieŋdɛ ji̱k yɛ. A jɛn bi jɔw rɔ thuɔ̱k nɔ ni rɔ kɔŋ a law jiök ni thank you. Ca jɛn gat kuɔŋ ca jɛn ci lɔc na tɛth an gaŋ a dhɔran ko yɛn kɛ yɛn ŋuɛni wec la ja rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Cu biɛ buap luaŋ ma luaŋ ilɛni ci jɛn. Gaŋ a dhɔran. But in term mɛn di lar i la ba rɔɔdun a pal ɛ kä ko̱r yɛ muc a di la lɔc nath a waŋ. Cä jek a yiëŋ cia gaak ma ni ɔn kɔn jɛ ba cin a ruac. Kɛn ɛ rɔ liŋ ba ciɛ thil liŋ ɛ kɛn yɛn a liŋ rɔɔdun. Ko ɛn lɛ bol ɛ cɛ wä thin. Cä lar a bɔ cä jiö ji̱n thil mi naŋ cu a la ɣöö ji̱n di ben a la ɣöö lueek ni nɛy. Pär ɛ ɣöö dee nɛy wä a la ɣöö lueek nɛy ni yɛ. Ci nɛy dee ben thurɛ dee nɛnɛ ɛ gat lual ɛ mi cia wä ji̱ banɛ jal gööli. Cä jiö ciɛ läŋ ni ci aŋ kɛɛc. A jɛ riɛk. Jal go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn go̱o̱r ciɛ waŋ kɛɛc go̱o̱r ciɛn ciɛ läŋ. Kä ciɛ läŋ go̱o̱r kɛ ciɛ waŋ kɛɛc. Ciɛ jiö tɔ̱rɔ ciɛ kɛn bi yɛn ka lat yɛn ŋuɛ̈ni tin kua ko̱l tɛr. Kɛ cieŋ ti yɛn gua̱n tin nanan bia ŋuɛ̈ni ti ri bia kä support. Bia rɔ̱dun support gua̱n ikun diaal thilɛ ram gak kɛn raan ba lap ba ka balä. Mi ci raan riet mi jiääk mi cɛ wä nööŋ cuanɛ go̱o̱r bi dhɔran dädak. Kɛ kɔn tëëkɛ mi ca lar kɔn wal. Ala jal an kɛɛl gɔ̱a̱n ni jɛn. Tëëkɛ dit ya lat ŋun deŋ ni cɛ wee waŋ kɛ ji̱ kɛ nɛ laŋ a pal kuɛl wee a ɣil gɔal thilɛ mal. Cɛ rɛ mëë ci kɔn a ɣel duŋ Nathir. Yan ɛ ɣel kɔ rɔɔdan thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ci kɔn luäk thi̱n. But ci kɔn dee ben go̱o̱r kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ riɛkdan kɛn ɔ thuɔ̱k. Dhɔrdan ci riɛkda kɛɛl kä kɔn canɛ riɛk kɛ lat bi puɔɔr mäni ɛ kɔn ɛ ti yit ɛ bä ruacni ɛn gua̱a̱mɛ yan ɛ wuur ɛ riɛkni keni. Te kɔn ithin. Kɔn wuur ɛ riɛkni jalap canɛ lɛ ben wuur kam nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn. Ŋuɔ̱t ɛn te canɛ lɛ ben pɛn kä duŋ ja̱a̱ni. Ala ɣöö mi tëëkɛ mi dee kam ila advice. Ji̱ raan mi go̱o̱ri ɣöö bia leader. Ala a pälikä a jɛn la kɔn a läth nhiamɔ. Komi ci raan ilar mi jiääk a jɛn ɣöö bia päl. Ji̱n mëëdan ci kɔn kɔn ruac mëëdan ɛ thuɔl kɛ yio̱w. Ko nhɔk yɛ dhɔran tëë kɛɛl yio̱w dhɔran ni yio̱w di nhiam dee kɔn pɛn yio̱w kan yio̱w jek ni gat cieŋ kuɔth. Yap yap a jɛn ni dee latdɔ yio̱w dee nhiam. Ala ɣöö mëëdan ɛ cɛ wä kä ci jiö din a yio̱w tɛ waya kami kan ci jiö cä kɛ jäk a gat cieŋ la. Ɛ kɛn wa tɛr kä buni mi ko̱r buni. Ci jiö wa kä ci ci kä da̱a̱k kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti ci ni bɛth. A jɛ ruac mɔ ci kɔn kuɛn kɔn ji̱ mëëdan. Jɛ lat ala. Jɛ lat ala ran a go̱o̱r in ɣöö dee ran dhɔriɛn dee rɛ lat kɛ jɛ kɔn ciɛ lɛŋ kɛn ciɛ waŋ kɛ a cɛl kɛ da̱a̱k. Ɛ kɛl. A jɛn gua̱a̱ lar thin kɛ nar, okay. Kɔn kɛl kɛ ɣöö tɛmɛ mi tëëkɛ mi ci ciɛ waŋ kɛ mi tëë mi ci kɛ woc in gua̱a̱ nan ci ciɛ lɛŋ dee tekɛ lɛn dan. A jɛn kualɛ mi ci ciɛ lɛŋ woc ci kɔn dee tekɛ lɛn dan. Jɛn ɣöö dee jiökni ji̱ mɛn dee ka̱m yi la luek. A ɣöö riet. La gua̱c kɛ kɛ riɛk mi cɛ te thi̱n la na rɔɔdiɛn moc kɛ riet ti di̱t. But ɛ kɛ la bal kɛ ɛ kɛ ci cup kä ɣöö ban däk piny. Cäŋ ɛn tɛmɛ tin kɔn ni lat kɛ rɔɔdiɛn dhɔran ciɛ kɛ jɛn ɣa̱c ɣöö wi̱c yɛt kɛnɛ ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar. Riɛk Macar. Ɛn ci rɔɔdiɛn ɛn ci dhɔran da̱a̱k ɛn tɛ ni ti ŋuan kɛn ca rɔɔdiɛn da̱a̱k ɛmɛ dee nyikiɛn. Kɛ ɣöö ti kɛ ɣa̱c ɣöö mi jäl kɛ wi̱c yɛt kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö mi jäl kɛ Riɛk Macar kɛɛl kɛ thuɔ̱k ɛ lar i̱ ɛ thuɔ̱k mi lar kɔn ɛ kɔn gaat ciɛ nyi liɛth ciɛ kua̱r wec tin kɔn ruac kɛn kɛ mä ji̱n mä ɣän. Dɔ̱ŋ dee la ŋära mɛ mi la kuäärɛ mi ciɛ wä dee wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ kuɔ̱ŋ ɣän kuäär wec kä cieŋ kuek. Kä mi ciɛ wä kä kɛ bɔ dɔ̱ŋ dee wä te pinydiɛn kɛ ɣöö jian ɛ ruac ɛn wec mi dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee wä cieŋ pinydiɛn kiɛ dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ala ɣöö ɛ yɔw wä kɔn wä ben kä Gat Lual Lɛw, Gat Lual Lɛw ruac ɛn kɔn diaal mäni ɛn cieŋ Kuɔth lueekä. Ɛn ɣöö ji̱n cieŋ Kuɔth päl rɔɔdu piny. Ala na mi go̱o̱ri ɣöö bi kä geeny a bi rɔɔdu liŋ kɛ na kɛ ɣöö na bä. Tëëkɛ min dee yɛn pi̱i̱th lat kamdun yɛn kä rɔɔdun a bia rɔɔdu liŋ. Ɣöö ala jɛn jiökɛ jɛ ji̱n päl rɔɔdu piny cu na gɔr kä warɛgakni tëëkɛ ŋa̱t i̱ 24 hour mi wä na puɔt bɛ ŋa̱ lɔ ruac. Thilɛ raan. Kɛ ɣöö jɛ riɛk cia yun nɛn a bä ɛn te duŋ lɔɔkä nɔmɔ cɛ cua puɔ̱n dham puɔl ɣöö ci kɛn män cia dee lilip ɛ kɛn. Bikɛ jiɛn ɣöö ŋäc kɛn ɛ la bɛ ben thuk wi̱i̱diɛn kɛ gaatkiɛn. Aŋa bɛ lɔ ruacä kɛ ɣöö gɔ̱rä na warɛgakni. Ɛn dee jiökni ji̱ ci lɔcdä tɛth Gatkuɔŋ kɛ te ci ti mathin ɛ Galɛɛk. Ala ɣöö jɛn ku pälikä kuɛ la nhiam kɛ ɣöö ji̱n ji̱ li̱tɛn mi tiɛɛk mi ci gua̱c kɛ yic yɛn ɛ gaan muɔl am ni a go̱o̱n ɔ problem bi ɛ thɔl. Jɛn ɛ dee la. Okay. A bä kɔ jiɛn ɛmɛ tɔn luɔcä cɛ ruacä ci ku lat ɛn mëëdan mɛ tuɔɔk ko̱r mëëdan kɛ ɛn mɛ la̱rä dhɔran cieŋ lɛt kɛ cieny liɛth. Ni tukdɛ ni tuk ko̱r ëëdan la̱rä kɛ gaat cieny lɛn gaat cieny liɛth. Kä cu mäni mɛ ci bi ni gaŋ dɔr ki̱i̱r, gaŋ dɔr ki̱i̱r ŋuic yɛn tɛm nɛy te diaal dhɔl diaal pay ben. Bi ci wä gaŋ dɔr ki̱i̱r nɛy te jal kɛ dɔr lɔŋ rut in dhɔl cieny lɛn. Kä ni tuɔɔk gaŋ dɔr kiɛ kɛ dhɔl gat. Buar kiɛ dee tuɔɔk rɔ ŋa̱c ɛ yɛn ta̱a̱ kɛ connection kɛ di̱n. Okay, ŋa̱c ɛ yɛ ko ci kɔn bi lar ŋä te kɔn connection kɛ. Yeah. Ɛmɛn mɛ cikɛ thil mi te puɔ̱nydiɛn ɛ te canɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r mɔ te mɛ la ci kɔn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r la wä bɛ cuɔ̱cdiɛn ci cuuc kɛ bɛ te gua̱a̱th. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ kualɛ mëëdan mi lun ɣöö la̱tdä kɛ mëë kual lo̱k ɛlɔ̱ŋ, mëë lo̱k ɛlɔ̱ŋ cu dho̱l ɣöö lar. Ɛ cäŋ ni ɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r mëë kuɔ jakä ɣöö bä bi nhial. Ɛ cäŋ ni ɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛmɔ ɛ cär mëë cɛ information ɣöö ka̱n kä nɛy ɣɔ̱kiɛn. Ɛ cäŋ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛmɔ ɛ bɛ rɔ da̱a̱k ɛ bi cieny ɛ liɛth ja̱l go̱lä. Kä bi gat ciɛ lɛm ja̱l go̱lä. Kuanɛ päl kamɛ ni jɛ ji̱ la luäk ɛ ni̱n cuanɛ lɛ wä jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ lo̱k ɛ jɛn bä nhial ɛ jɛn. La ɣöö kän la̱rä kɛ dhɔl diaal la̱rä kɛɛl kɛ kɛ. So ɛ jɛn ɣöö cä ruacdu ca liŋ. Kɔn ni ɛ tukuur ëëdan ni ɛ yio̱w dee kuan ka̱mɛ cieny ɛ liɛth wanɛ mɛ. Cä jäŋnɛ kä kɛ kɛ ko̱r ëëdan ko̱r ba buur mɛnɛ. Ay jɛ ca ruac kɔn ji̱. Yeah. Ay ci kɔn ruac ɛn cɛ gɔaa lɔcdä tɛth ben la video ŋa̱c la luäk na ma mi la nhɔakä ji̱. Ji̱n mi ci ben kä la video la duɔr kuɛn luɔt nhɔak la video ru nɛy ti ŋuan lɔŋ dhɔran guam mi ci ben la video yiec nath kɔc. Ko la ŋuak luŋ ɛ gua̱a̱r. So ɛn bi mi teni kɔŋ bi wu cɔl ca thuɔk. Ci lɔcdä tɛth Galɛk ɛn ku niɛn kä mal. Ɛn yɛn. Nya lulä ni bi dun ŋuɔk ɛ tämɛ gari ram cɔal dɔmac ɛ wee cia duec kä ɛ yal ɛ jiöt ɛ ilɛ wee Facebook dɔŋ ciɛk ɛ ci jiɛn nya lul. Okay. Cɛ gua ala ɣöö ci lɔcdan tɛth yɛn ciɛ mari ti cɛ nɛn kɛn thiaŋ ɛmɛ. Ɣän bä cɛ luny kä ŋa̱di. Ɣän la nɛy diaal tiam kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nyinkiɛn te juc junikiɛn. Ɣän cɛ tɛr juec ni kɛ pay rɛ juec pay ben gɔ̱a̱r ni kɛ last week ago. Tɛn ɣän kɛ kulɛ tɛn ɣän kɛ puɔ̱t. Cɛ ŋä moc kɛ flu mi di̱i̱t mi cɛ kɛ päl ma lat kɛ 2 week. Ta̱a̱ cäŋ. Ala ɣöö ɛn ta̱a̱ ɛn bä ci puɔ̱nydɛ cɛ pual ca Kuoth ca buɔy. Jɛn cia nɛn a cɛ ben nyuur gua̱a̱mɛ nyin dhɔaaran go̱o̱r jɛ ba kä lat. Bɛ tɛ ram mi nhɔk li̱eŋdiɛn kɛ ram mi ci li̱eŋdiɛn cɛ go̱o̱r. Ala dee lar ɣöö nɛnɛ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ciɛ mari diaal. Nya Lul ni nyi yieen ma Dina ba ruac. Ma Elizabeth Nyaluak. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ. Mi wä na kä thuɔ̱k. Dhɔran Nathir. Mi la kɔn a cɔl Nathir ji̱ ninda. Ci kɔn cɔl kɔn ɛ Nathir i̱ ji̱ nin, kä cɔl kɔn i̱ Juw. Cikɛ kɔn kä rɔɔdan a lac kɔn ciɛ kɔn ga Nathir. Mi ci wee guic yiëë, Nathir mi ci wee wi̱i̱ rɛɛk mëë te rɛɛk de thi̱n mëëdan. Nɛy tëë la cieŋ rɛy rɛɛk, cikɛ kɔn. La cieŋ ni gaat duël gɔ̱rä. Tin te gua̱nh te nanan kɛ la cieŋ rɛɛk kä Nathir tɔ. Ala kɔn, cieŋ ni a kɔaŋ den wala latkɛ. La ciek bä met lätdɛ kɛ kɔaŋ in bo̱r bee dun a kam ni raar ci waŋ raar ci yɔl. Bɛ bä rɛɛk ɛn thiaŋ ɛmɔ bee dun a wac bee dhim run bɛ loc jɔk. Nɛy ti la cieŋ rɛɛk kɛ ji̱ wi̱i̱ni ti gööl. Ti la cieŋ Nathir, ɛ jɛn kun nɛy la cɔl ɛ Nathir Juw. Kä jɛn te dit inan in ca cak a kɔaŋ duɔth. Nathir nɛy ti la ya cieŋ alɔŋ kɛ ji̱ dho̱r ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn, kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Cieŋ ni ma tëëkɛ nɛy ti la kɔn wa tɛn la nɛy ti jiäkä. Kɔn kɛ kɔn pireli. Kɛ kɔn ti la nhɔk ɣöö nɛnɛ dee kɔn a pireen kɛ na. Ɛ jɛn la cieŋ kɔn cieŋ ɛ kɛn ci närä dan ɛ tit ni lɔw. Mi ɣöö na kiɛɛr kɛ jiɔam kɛ tɔt inan ci wä ri cieŋ la kɔn ka tim. Bi kɔn wä nɛnɛ bi lɔw ben nɛy kɛ ɣöö lɔw mi ɣöö kɛ kiɛɛr kɛ jiɔam la kɛn ɣöö na nɛy ti gɔw. But mi cikɛ loc cieŋ kɛ ruel la kɛn a go̱o̱r ba ŋɔak ba kä tok la kɛn a rɛɛ ni rɛɛ kakɛ kɛ ɣɔk. Kä kɛn bɛl la kɔn kɛ ben cam kɔn diaal kɛ jiɔam. Mi a ka̱k jiäk yakɛ pith ba rɛɛ ni kɛ yɔm mi ci na wɛ kɛc na la ni ti di na dueny piny a pal kɛ kɛ wee. La ka pal kɛ wä. Ben diɛn ɛnan kɛ jiɔam thilɛ mi jiäk ba loc diɛn cieŋ a ruel lakin kɔn a dɛp. Ba la kɔn ka pal. Kɔn kä kɔn nɛy ti gɔw. Kɔn nɛy tin cɔal i̱ Gaa-jiök kɛ kɔn nɛy ti Pɛrɛn. Ni ɛn tɛ̈t ɛ ti dhɔran mëë cä wä kɛ 97 cä wä kä Nathir lɔcdɛ. Ɛ cua jɛ lɛth. Cä wee kä wec mɛ ca ka̱n a ŋa̱t ɛ mɛ ya ka̱n a tɛ̈t ɛ. Kɔn rɛy ti ni̱n kɛn kɛ ma̱cdiɛn. Ba riathkiɛn ba kɛ tok ɔ kiɛ thok yieen ɛ kɛ wath nyi car bɛ ben wath nöör. Ba kɛ kɛ thi̱n. La wa rɛy ba kɛ thuk ɛ tɛ̈t kä wec mɛ ya wec tɛ̈t ɛ. Dhɔran dhɔr mi la kɔn a la kɔn ka nhɔk thin. Kä jɛn a lo̱k kumɛ South Sudan jɛ la kɔn a nhɔk. Thilɛ kɔn ci kɔn a lo̱k. Jɛn a lät kumɛ South Sudan jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ dhɔran bɛ däk. Kä jɛn la gua̱ nyuuri Nuääri diaal. Kä kɔn ni din tekä Eastern Nuäär mani ɛ kɛn ji̱ Bentiu. Cäŋ ni a Akobo ɛ tiɛɛr guɔl mɛ cä ya̱th thi̱n pan tekɛ thi̱n ma ji̱ Pangak ma ji̱ Bentiu. Ɛ dhɔran kɔn diaal päri ɣöö nɛnɛ yɔm wä kɔn wä kui̱ bunyä. Kɔn gaat in cual gaat ji̱ käny. Ala ciɛ manä dan diaal thuk duël yɛ kɔn diaal ka̱n thi̱n. Cieŋ kɔn thi̱n kɛ ŋuk kɛ ciön mi cual Nuäär. Dee lar ɣöö nɛnɛ yɛn gaat ti la gaat Nathir. Ciɛ ji̱ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Mi liŋ mi la yɛn i̱ liŋ. Ala raan ci cian mi gɔaa ci ja̱ puɔ̱l liŋ. Kɔn muɔ̱ny ni i̱ credit ɛlɔ̱ŋ. Ni cieŋ ɛ pan ɛ wä na pal kä Nathir ɛ bi na döny duŋ mi ka̱n i̱ bol mi cɔal i̱ man jur ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ li̱w kä kuany luath thɔ̱. Duŋ mi ka̱n ɛ nööŋ wi̱c dhɔran cɛ dee da̱k. Kä jɛn ɛ bɛl nɛ yɛ kɔaŋ col ɛ ɣöö nɛnɛ ni kɛ ɣöö kɔaŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ci kɔaŋ ci cɔl mɛtdan biath ben cool down. Bi dhɔran bi rɔɔd nyɔk lo̱c nyuur. Kɔn dhɔran ɛ jɛn dhɔr i̱ ci lɔ duɔth ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kɔn ci kɔn ciaŋ mi yath yath ci kɔn a nhɔk. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti gɔw ti ŋäc ciaŋ a kɔn i̱ ciaŋ i̱ cieŋ ɛ nɛy ɛ gɔaa ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci ben kutda. Cieŋ ni kɛ jɛ mi ci raan ɛ lo̱k ci kɔn a nhɔk. Ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ kun a lɛ nöŋ ko̱r ɛ kä Nathir. Dee ji̱ jiök yïn gat ba tɔ̱a̱ŋ ni nhial. Ala ram mi cia kuany ala kuäär ti diaal a ka pälɛ. Diɛ ŋa̱c kɛn gaat kɔn ɛn ɣöö ciaŋ a bɛc bɛc inan cɛ wi̱diɛn cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Go̱o̱rɛ ni ɣöö kiɛn kɛ nikɛ mi lot rɔɔdɛ dee ju nyɔk ɛ cool down a nyuur kɛ nyuur ëë ci rial jiɛkä ɛ bɛ nyuur kɛ jɛ. Bi cieŋ bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ päl piny te ram nhɔk ɛn ɛnɛ i̱ cieŋ ɛ dee kɔn ɛ ba̱ny piny ɛ bi kɔn ɛ luth kɔn diaal. Dee ji̱ jiök i̱ nyɔk ɛ nyuur. The same thing puɔ̱nydu ji̱n cieŋ Kuɔth mëë ci la̱t cieŋ ɛ cɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jiɛn i̱ ji̱n i̱ joc ni wi̱i̱ yɛn ɛ diec ni kä Wulaŋ curi cuɔth thiec ni curi ɛ tuɔ̱ŋ ni dhɔrun. Ni dhɔran ni puɔ̱ny rɛɛk ni kä Nathir. Kɛ ti ti a päl ja̱a̱ŋ mëëdan curi kɛ cuath. Ku gɔɔydɛ la lɛ ŋu ɛŋu lɛ yɛn ɛ bä. Cieŋ bia ben go̱r bia cieŋ bia destroy. Kä cɔl ina dee na wä rɛɛk ɛ tëë ni nɛy ti kuany ti kuany la kua̱r. Kukɛ lɛ wä cieŋ rɛy ŋu kɔ. A dee ji̱ jiök ji̱n a la ciaŋdu ciɛnyä go̱rɛ bi cieŋ ciaŋ mi gɔaa mi bi ji̱ dhɔaran bi kɛn nhɔk kɛ jɛ. Päri ɣöö nɛnɛ ɛn gat luaal lɛw la wi̱i̱ gɔr yi̱ kä ci gɔr gat luaal lɛw kä gat luaal lɛw. Mi wee jiɛn bä bi ciaam ni put kɔɔrɛ. Ɛ kulɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ ɛ gat luaal lɛw nyuur kɛnɛ nɛɛkɛ. Ji̱n bä lɛni nyuur ɛ kä Nathir. Tomorrow mi ci ciaŋdu ciɛ gɔaa ci ja̱a̱ŋ ci kä luäŋ ɛ control kä Nathir bi na wä lɛm lɛm rɛɛk. Ɛ jɛn in dee la̱r i̱ ruac ɛmɔ dee ji̱ jiök nɛnɛ dhɔr cuɛlɛ go̱r bɛ da̱k. Cɛ gɔaa ala lany kɛ yiëë ɣa̱a̱l kɛ ciaŋ kɔn yɛn i̱ ti la wi̱i̱ kuac rɛɛk la kɛn luny guic kä thil ram gak kɛ. Ɛ ciakɛ ben jiök kɛ i̱ wuɔcɛ rɔɔdun i̱ wiakɛ. Ɛ jɛn in di guic i̱ ɣöö nɛnɛ mi cieŋ ɣa̱a̱l i̱ gɔaa mäni ji̱n di rɔɔd jakä ram mi gɔaa. Dɔ̱ŋ dee i̱ nhɔk bä kä nhɔk gat luaal lɛw. Kɔn gat luaal lɛw ɛn ta̱ŋ ci ɣa̱l diaal yiëk cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ɛn pal duŋ wut ɛn ɛmɛ mɛ cial ŋa̱t mɛ mɛ ci wä cuɔ̱ŋ jɛ wec kɛnɛ ka̱ŋ ma kan mɛ yi credit mɛ gɔaa ja ŋa̱r kɛ ŋa̱r. Kɔn ka̱ŋ ma kan mi ram mi la cär ɛn ta̱ŋ bɛ jek ɣöö ni credit mɛ ya kam ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal rɛy dhɔaran kä Nathir. Kɛ ben ja bä do̱r a tuɔc ben yar kɛ jɛ lɛth. Kɔ derɛ ŋäc ram mi däŋ ni duel Kuɔth yɛn dee rin kɔrɛ. Jɛn ni cɛy-tan puɔ̱nydɛ. Jɛn in diɛ lar in amɔ brother dhɔr please. Cu ko̱r cuɛ tuɔk rɛy dhɔr. Dhɔran a gaat kɛ lel nyuur. Päri wee kɔn dhɔl mi kɛn ba i̱ kap ko̱r ɛ ni kɔn dee ni kɛ luäk. Dee ni kɛ jiök lɛl li nyuur kɛ nyuurun ɛ wut ɛmɛ nyuur kɛn ɛ dee ni kɛ. Yɔ ca yɛ wä juɔc ɛ buɔth but kɛn dee ni ku luäk ɛ kɛ ci jäl ɛ kɛr kɛr. Kɔn wec ɛn ta̱a̱ Nathir ŋäc yɛ thilɛ tɔ̱ɔ̱ŋ la bɛ rɔɔdun ɛ nöŋ ɛ babu ga̱a̱n ni bia thalɛ kɛ. Ca tiec wec ca kɛ dee wä däk te dhɔl kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cäŋ ba kɛ wa raan wa jiäk ɛ ba wä lɛl kɛ wɛy ca lɛl i̱ jɛ ma ciɛ duundiɛn. Mani ɛ kɛn cin kɛ ci kɛn a päl. Please mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ji̱ ram ba nhɔk kä Nathir go̱o̱r ɛ dhɔr ba cool down bä gɔaa. Kä go̱o̱r yɛ bi lɔ duɔth rɛɛ kä kuany lual thɔn ɛ tiw yɔt ɛ mac. Bi lɔ duɔ̱ɔ̱r rɛydɛ ji̱n kä ruaadu. Ɛ jɛn in di la̱r i̱ ruac ɛmɔ. Bɛ cu thiath ɛn tɛ̈ɛ̈k ɛn tɛɛr yɛn ɛ cia bi lɔ jiäk. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ cia jiäk mi̱th i̱ yɛn kɛ pua̱ny nath na cia kä kɔak ɛ ci duɔth ni cɔwkiɛn. Thilɛ mi te cuŋä. Cia kä yɔ̱ŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛ ruac in dee lar i̱ ruac ɛ ji̱ lɛ cieŋ ɛn cieŋ raan kumɛ kädu. Ca lar i̱ Salva Kiir cieŋ ni mëë cä wä kä Africa. La ŋa̱c yɛ kɛ dee ri Juba ben nɛn kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ ɣöö mëëdan mi ɛ wec mi gɔaa dee nɛn kɛ ɣöö ɣän kuecä jɛ kua kui̱ ni ɛn puɔ̱ny Wulaŋdan go̱o̱rɛ jɛ dee kɛ nɛn ma Makal mëë cä wä piny. Ba tiɛ lar wec mi te ni Salva Kiir thi̱n tiɛ mi wa go̱o̱r thi̱n. Bä nyuur ro̱o̱l buny kɛ ɣöö ta̱a̱ a ɣän citizen kä kui̱ ta̱a̱ kɛ dual citizen kä Ethiopia. Ala Ethiopia bä ci te nään kɛ dual citizen kɛ ɣöö dhɔra ni wan di̱i̱ŋ ku la a köp bä tiɛɛr guɔl a dhɔra. Ɣän raan Ethiopia. Mi cɛ dhil jiäk in South Sudan mi nyuur kä Ethiopia. Yɛ min ta̱a̱ kɛ dhɔr kä Ethiopia bä nyuur thi̱n ci buɔ̱ny ci kumɛ Ethiopia bä ben jiö jiɛni. Thil gua̱p aŋä naŋ thi̱n. But ji̱ raan mi ji̱n kuäär ti diaal la ka rialikä. Kuäär ciɛ ca cɔl i̱ yɛ kuäär kɛ ɣöö bi wä cɛm ni thok duukä. A ɣöö bi ti diaal bi kɛ kuäär bi kɛ jakä ti kɔc kɔc ti gɔw. You guys ta̱a̱ yɛ kui̱ la ba ta̱a̱ yɛ kui̱ mandɛ. Yɛn dee yɛn rɔ̱dun yu lɛl ɛ they ɛ bia cu thil luɔt. Kia lɛ te rek rek. Ɛ jɛn in dee la̱r in nɔmɔ, please. Ala ji̱n go̱rɛ bi ciaŋ mi gɔaa bi ɛ nɔŋ rɛy dhɔran cu dhɔran cu nɔŋ problem. Otherwise nyuur kɛ nyuur ɛ nyuur kɛ kɛ gat wi̱c yɔam ɛ nyuur ɛ ni thil warɛgak ni la gɔrɛ i̱ gat lual ɛ wi̱c cien i̱ go̱o̱r bitdɛ biɛtdɛ lätdɛ kɛ nɛɛkɛ tëë lät kɛ jɛ ma mëë ci kuäär ɛ thuɔ̱k. Mi ciɛ jɛn inɔnɔ. A go̱o̱r yɛ bi lɔ duɔth thi̱n wec ji̱n kä ruaadu bi ɛ ku lɔ diɛl guec. Ala ji̱n. Ɛ jɛn in di la̱r i̱ bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ in gua̱a̱mɔ kɛ kui̱du. Min daan cɛ wee ruacɛ kɛ kui̱ nɛn ti̱ti̱ cɔal i̱ bulti. Ala ciɛŋ gua̱a̱ri dee yɛ jiök. Ala kɔn canɛ cɛnɛ kɛ duŋ in dɛɛŋ ɛ jɛn i̱ bɛc Kuoth mi ŋäc ram kɛɛl. Ala kɔn an tämɛ cɛ tuɔɔk kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ɣöö la ram mi riɛkdɛ la jaak ilɛ kä ruaadɛ. Bi rɔɔdu ta̱a̱ buɔ̱m ni kä ruaadu. Yɛn te yɛn kɛ middle. Thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ mi bia coth kɛ jɛ kɛ ɣöö te yɛn kam yiër. Bia rɔɔdun ka buɔ̱m ni yɛn. Kä mi luɔt rɔɔdɛ yɛn ji̱ bin tiɛw ni kɔ̱ŋ. Please dee yɛn bul dee yɛn kɛ luäk. Kɛ ɣöö nɛmɛ guäälä ni kɔn one by one. Mi a jiɛn kä ŋa̱ŋni bɛ wä kä ŋa̱ŋni, jiɛn kä ŋa̱ŋni bɛ wä kä ŋa̱ŋni. Go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn bul dee yɛn kɛ luäk. Cia dee pal kɛ. Kɛ ɣöö run mi wee bul wä tiam bɛ cuŋ kä yɛ bɛ yɛ kuɛn one by one ma mi cia thuɔ̱k yɛn diaal. Nɛmɛ plan kä ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kɛn te video nan in kua play guamɛ. Ɛ plan mi di̱i̱t kä ja̱a̱ŋ nɛmɛ bä thar. Mi cia rɔɔdun bi ka buɔ̱m yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia thuɔ̱k bia thiɛl ran. Jɛn in dee lar yɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kapɛ rɔɔdun bum. Bia rɔɔdun luäk yɛn kä rɔɔdun. Mi ciek ɛmɛ ci tuɔɔkä nɛ yɛ jɛn ci tuɔɔkä yɛ mɔ. Thilɛ ram bi ŋak luäk. But Kuoth ɛ jɛn bi te nhiam. La̱nhɛ Kuoth nhiam. But Kuoth mi ki̱n rɔɔdu jɔa bumi. Ciɛ bi ben ɛ bɛ ma yɔt. Ɛ ji̱n bi ma ju yɔt. Ɛ ji̱n bi rɔɔdu gaŋ. Ɛn i̱ dee yɛ jiök i̱ ta̱a̱ yɛ mal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal around the world. Ci lɔcdä tɛth kɛ nɛn i̱ cä bä nɛn yɛ mɔ. Ɛn nyi mandun i̱ buk rik. Ɛn i̱ jɛn you have a good night. Bye bye.